Silav kak Hêwa, çavê te maç dikim çawan î? Hello kak Samir serçava, Rizgar Husên bi xêr û silamet serçava. Hîn hemî bi xêr hatin. Hevalên hêja zor direng e bû me hemiya jî lê min bi fer dît ez saetekê li gel hewe bimînim. Ez hêvî dikem ji kerema xwe belav ken da piraniya xelk bête ser xet bi zîtirîn wext. Rêz û silav bo hewe hemiya çavê min. Em guhdariya vê stranê bikin heta piçeka hevala li me kom dibin. Û Kawîs axaya ser daxwaza hindek hevalê zêde ezîz. Serçava rêz û silav a hemiya ez hêvî dikem bi şên belav bikin kak Ferset tu jî bi xêr hatî çavê min. Cuma te ve ji ruxseta hewe taban em pîremîrîn ji ber hindê em goh xwe dane van stranê tosa. Kawîs axa ez xwe jî gelek gelek ji hejêkerê di Kawîs axayê me. Zor spas çavê min. Hîn hemî bi xêr hatin ser çava hevalên ezîz, hevalên zêde berêz. Evrûke dê layê vekê cêwaz bîtin çiku demek demê me yê kurt e. Dê layê vekê cêwaz vekeyn giştiye hemî babeta ve girêdaye. Mazin mazin bira Fliklor pîr nabît bes em pîr bûn ezîz heke fliklor çi cara pîr nabît. Silav û gulav bû cenabê te jî ezîzê min kak kawe çavê min bi xêr hatî. Şev baştir bi xêr û silamet. Belê Dilsoz piçekê zîtir min vekiribo rast e bes min jî gelek wext nîne ema min îhtîmale saetek saetek û pîçek min hebin. Gotin abn serçava bi xêr û silamet kovan. Muhim ev hevalet vê gavê li gel me hazir em şên gengeşeka basît li gelek bikin. Hevalan hîn hemî bi xêr hatin ser çava. Rêz û silav bo hewe hemiya. Bes kontrolê di guhê min jî de ez piçekî kêm kem da ez nexerbitim dengê xwe jî gelek bilind nekem. Çiku gelek direng e. Rêz û silav bo hewe hemiya çavê hewe êkê pêk maç dikem. Careka dî hîn hemî bi xêr hatin. Bi rastî min fer dît ez vê saetê li gel hewe bim. Ev e gelek gelek mawekî dirêj e wekî min berî çend rojeka jî amaje pê dayê em dîrî layvay ne lê herêkê eger egera xwe ya hey. Hevalên hêja Her kesek wekî min amaje pê dayî li destpêkê jî her kesekê pisyarek hebîtin li ser çi babetê hebit ayînî, zanistî, lojîkî em dê şên li gelek bîn heke ez neşêm bersivê bidem kontrol yê li gel me heyn her kesek bi warekî de şareza ye Lê min min ferd dît ez vê axiftinê bêjim li gel yanî bi nisbet vî layvî berî çend xulekek a layvê Mala Celîlî hate girtin an jî xilas kir Mala Celîlî. Hindek komênt hatine nivîsîn û hindek tiştê wisa min dîtin min fer dît ez gel hewe beşdar bim van komênta min hêla bane dilê xwe de ez ez ev şeve yanî rastî rastî ez de gelek gelek aciz nivim. Êk ji wan êk ji wan komênta ew in ew ê te Her ev zaroket nivîsin ev ê dibêjin gote Mala Celîlî yê bêrêziyê biketin ka bes bo min lînkê wî firêke û nizanim çawa û tiştê tosa yanî sehbetê tosa yê betal û yê bêmane yê bêrêziyê biketin ew dê bêrêziyê li xwe ketin yanî bêrêziyê li beramberî Allahî bikem bila Allah bêtin bergiriyê ji xwe biketin ne ne zehtotekê ji tîte ezîzê min em yê ji wê merhelê derketîn bes bo min jî geleka fere ez bêjme bêjme hewe jî û bêjme hevalê xwe yê dibêdîn û bêjme her kesekê van bêrêziya biketin Yanî bi rastî gelek gelek tiştekê kirêt e. Gelek bisilmanat wî layvî jî de dinivîsa ne'lel şeytan û ne'lel nizanim çi û ne'lel yanî ev tiştê tenê gelek zêde ne, gelek sexîf in. Bila pîçekê em em ji van merhela derbas bîn ezîz. Êkê êzdî an êkê bêdîn an êkê milhid bê dibêjît miho an yê bisilman bê dibêjîtin nizanim Şeytan an nizanim yê çi xesê tu bûş naxwe ev e tiştê tamsar in ev e tiştê ji van bor in ji van derbas bin werin gengeşê bikin werin rî nexarê de peyve baxvîn temam deng 100 belê spas bira xwezî ez daxil kiribam Ser serê xwe kak Fersed. Heke ez te daxil nekem ez ê kê daxil kem. Bes tu bo min kamîrê firê ke ez sozê deme birayê xwe ez te daxil kem. Kak Fersed ez hêvî dikem kamîra te nîne tu tu bi derkevî bê ev ve da ez bişim te êkemîn kes wergirim ezîz. Kak Fersed heke daş me hebîtin ez hêvî dikem tu bi derkevî bê tê da ve da kamîra te bête ber şaşê da ez bişim Yekemîn kes birayê xwe wergirim ezîzê min. Kemal Kemal Zaxo xwe bigire birayê ezîz ez te wergirim sozê deme birayê xwe. Bes ez hêvî dikem her kesekê bişêtin ji kerema xwe belav ketin layvî bila belav ketin. Sibehî cum'eya gelek itmîn ne hişyar. Boçî ezîzê min Hecî Sindî Zaxo boçî neçi layve çavê min te rexnek heye kerem ke te jî daxil kem ezîzê min. Ha bibore kak Fersed. Kak Kemal Zaxo ez ê birayê xwe wergirim. Rê kir kak Fersedî meqseda wî Mala Celîl bûne ez im. Kak Kemal Zaxo Em gote kamîra firê kir Ezîz heke tu şê wergirî kerem ke. Kemal Ka Kemal tu bi xêr hatî ezîzê min. Ser serê min ser çawa çawanî seyda tu baş î? Çavê te maç dikem ezîz bes ez hîvî ji birayê xwe dikem nebêjiya min seyda çiku ez ne seyda me em birayê têkîn ezîz kerem ke. Tu birayê rehmet lê bavê te. Wala min got hema ka çi halê te tu çawanî bes min viya ma gel te baxivim. Ez çavê te maç dikem ezîzê min. Çavê wî biçîkî jî maç dikem ew ê hatiye bi rex te ve. Rêz û silav bo te hene ezîzê min. Xwedê ji te razî be ser çavê min. Ser serê min, ser çavê min ka Kemal. Hevalan vehêl dakî kerem ke kayk vehêl me bute kamera fire kira ez hêvî dikem tu bişê wergirî ezîz. Em bişên saetekê li gelek bîn gelek baş bîn. Kayk vehêl tu bi xêr hatî ezîz. Gelek memnûn çawanî? Ser serê min tu bi xêr hatî ezîz çavê min î. Dikana çi halê we ya? Ew kê tu dibêjî hij be? Xwedê piçûk min got nekuşyar bû min got vî dergehî bigirin. Kerem ke gay be te çi pisyar heye, te çi rexnelme heye, te çi nêrîn hene, tu tu yê azadî ezîz. Xwedê min çû gazinde û ew nînin bas bernamecê û gelek bernamecekî xweş ew ez wekî şebêriyê bo min alê hatiye ma ser şolî têm rûdnêm û li bernamecê we dirênim ser hemû tiştî hûn taxivin gelek tiştekî baş e gelek gelek tiştekî baş e. Gelekî sax gelekî sax. Ku mirov istifadê gelek jê ez xwe gelek jê dikim nizanim bi alem jê dike jê nake min xwe Bawer bike vira Pakvel yani ew têgehiştina xelkî ye hindekê heyn istifadeyê jê dikin û hindekê heyn xebera dibêjine me û hindekê heyn istifadeyê jê nakin bilekis îmana wan quwettir lê têtin herêk ştê xwe têdigehîtin lê ya li ser milêt me û ya erkê diristê li ser milê me bo gencê xwe bêjîn ew e em rastiyekê diyar keyn û bê direw û bê belge hemî tiştê me belge wekî dî jî ew mîn biryar mîne te li dev bînerî û guhdarî kanê dî çawa tê gehîtin ew bi wî dimînin. Herê rast e belê bes mana el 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 Ewropa mana vem ev nêzîkî 15 sal Ewropa ku li kenîseya hey û li ber kenîsê dîsko şwa hey û meşrûb şwa hey û Herekî bi dilê xwe yanî herekê raya wî ye çi te kenîsê bila pişt ibadeta xwe biket. Ê vê pişt meşrûbê vexwet bila meşrûbê vexwet. Ê vê pişt haşa dîsko ewan herekî bi dilê xwe ye. Çê nabit kes bişte kesî tu el hê kebab nabêjte kurrî babo. Herekî bi dilê xwe ye. Wê. Wê. Vete welat welatê me ji vete yosa bi da em lê bisitirîn. Welatê me ez bawer nekem ez û tu bînîn kak vehê lê em hêvî dikin em hêvî dikin welatê me pêş bikevîtin û azadî dirist tê de bête belavkirin û azadîxwaz azad bin et welatê me jî de. Ez çavê te maç dikem kak vehêl. Baş e min şeveke xweş İnşallah gelek care de gelek axivî. Şeveke xweş ser serê min. Hindekî dîr gire ser çavê şeveke xweş ser xweş. Ke Arîvan Zaxo ez ez hez dikem te daxil kem ezîzê min ne ez hez nakem bes kamîre li ber ez hêvî dikem tu bişê derkevî û bê eve dê gelek gelek baştir bîtin da bişêm te wergirim heke kamîre neyêtin ez neşêm ezîzê min tu şê bo min jî firêkeyî birayê ezîz kak Arîvan. Kak Arîvan heke tu kamîrê jî firikê ez şim te wergirim. Arîvan te ne firikirî ezîz. Ez hêvî dikem kontrolê ezîz kanê kî li ser kontrolê her êkê bêrêziyeka basît jî live me de biketin ez hêvî dikem bête bilo kirin hema kî bit. Dildar Silêvaney. Dildar Silêvaney em bû te Emke. Dildar Silêvanî tu bi xêr hatî ezîz. Kerem ke birayê ezîz. Çawanî baş bira. Kak Dildar. Belê gelem çawanî baş bira. Çavê te maç dikem bira ezîz. Kerem ke dengê xwe piçekî bilind ke dengê te gelek gelekê keme kak Dildar heke te rexnek li me hebîtin, te pisyarek hebît, pişniyarek hebît, te çi heye bêje kerem ke. Şebeke piçek zeyîf e def min yaş min bay ha. Tu li Kurdistanê yê ezîz. Belê wala ne wala ez ne li Kurdistan. Nav nav Xwedê. Belê kerem ke nêrîna xwe bigehîne ka te çi heye birayê min. Belê dengê te qet bira ezîz. Deng, dengê te gelekî qed'et bîtin şebeka te geleka nexweş e kak Dildar. Ez sahibê simkarta gidî belkî ez Facebookê gidî daxil bûm. Ez ê gidî daxil kem heke tu hazir bûyî kamera bo birayê xwe fireke te daxil kem eve çavê min. Bila birayekî ezîzî bilanê. Bila ser çava Çavê te bira. maç kem xêr. Kak Arîvan kerem ke kak Arîvan ew te kamera fireke bira. Arîvan ez hêvî dikem tu bi şêwer girî min bi te firê kirî belê Gulcan tu jî bi xêr hatî ez im belê kerem ke. Ke te vê te te jî daxil kem Gulcan. Kak Arîvanî red kir kamîra me. Can hişyar bû. Gulcan ma tu nivist bûyî tu hişyar bû ev e. Gulcanê jî axifneka gelek can got berî vê gavê layvekê cimaetê da. Got milheda layvê te zengîn kir seyda. Kak Muzar hekê. Kak Hacî te ez ez şim te daxil kem heke te vêtin kanê te çi rexne heye te çi nêrîn hene tu bêjî tu şey bêjî ezîz. Heke heke bêrêzek hebîtin divêt tu bêhe blokirin. Ezîzê min ew nezanîn û cehla te ye ku cemaetê dibêjîtin. Kak Sam ez ê birayê xwe daxil kem. Mixabin kamera te nîne kak Sam ezîz ez hêvî dikem tu derkevî bê ev e. Xeyrî ev e Vegel xeyrî. Kak Arîvan me bû te firê kir bi Ezîz ne ez nizanim te boş newergirt nehat. Ez pişt ha ew kak Xeyrî Bîban jî decline kir. Ez ê careka dî bo kak Arîvanî firê kem. Arîvan zaxwe ez hêvî dikem tu bi şêwer girî. Arîvanê biraya bi te têtin a ez hêvî dikem bi şêwer girî. Xeyrî bîbanî min bi te firê kir te decline kir bira te yanî refz kir ezîzê min. Kak Arîvan ev min careka dî bû te firê kir ezîz. Min bo xeyrî jî firê kir kontrol bin sizan bo çi newergirt. Muhim ev e Samyan Kerem ke kak Samyan e bo te jî firê kem kak Riza. Em hemî bi kurtî çeke bila ser serê xwe dê birayê xwe wergirim bila ser çava. Kak Semyan ez hêvî dikem tu wergirî te newergirtiye yanî te minasirê kirî tu nawergirî nizanim sedem çi ye. Bila kak kontrol nehewce pînkê min dît bes dê wergirim. Kak Rizgar ez ê dîf ew ew red kir. Kak Rizgar ez ê dîf kak bazê de. Şev baştir ezîzê min Koçer Maltayî. Tu jî bi xêr hatî pismamê delal. Dem baş kak Hewar. Dem baş, dem baş ezîzê min tu bi xêr hatî çawa bû? Spas qurban te şaşe û te Facebook ron kir ev şeve bi rastî bes dire te direng vekir kak Hewar. Tu zanî vî demî Kak bas ez gelek bêtaqet bibûm hema hema bo min bo min xweş ez dengê du hevalê xwe gulê bibim gengeşe gelek bisirman bin kafir bin bêdîn bin hema kî bin em du gengeşe biçîk jî bikin bes e dê xewa min ev şeve lawê. Dirist e. Spas Koçer Maltayê. Kak Hewar babetê te vekiriye mane? Babetê min vekiriye hemî layena. Gelek baş e. Kak Hewar eger vê gavê tu bisilmanî. Be berî nûke ez çûme tlayfa Mela Celîlî de. Belê. Me hindek pisyar jî kirin, bi rastî cavêd me nedan û nehêla em baxivîn jî. Mixabin vê eslûbê wan yê axiftinê yanî minaqişê gengeşê divê tenê ew baxivin. Yanî dê pisyara xwe bike û derkeve an jî dê axivît û nahêlî tu tu caba wî bidey. Vija ez te danim wek mala, vê gavê tu malayek yanî şînawî. Bes bes rastî bêje yanî bes be mala ha ji dil be mala. Vê gavê tu nebê dînî tu li def min malayî. Eger hekimê Kurdist li Kurdistanê gotî ez hez dikim şerîeta Îslamê bihête cêbecêkirin. Eger tu Bes bes kak bas kak bas bila ez biraya xwe verê pîçekê qet ekem. Yani tu tu yê dibêjî ez ê te danim mala ez te nadanim hewar hemî pîroziya ev em pê çênabîtin çi ku ez neşim çi cara nîfaqê bikî. Vica wekî mala baxive, wekî dînî baxive. Yani wek şerîet İslamê tu ew ew cibra kerem ke bira kerem ke. Eger vê gavê wek Mala Celîlî gotî ez hez dikim şerîetê Kurdistan şerîetê İslamê li Kurdistanê bête cibecêkirin. Ez çi pisyara ji te nakim ser destbirîna dan recma zinakerî yan kuştina murtedî ez vana hemiya bes pisyareka dî ji te kem. Taban ez da bikeme pisyar bi Mala Celîlî bes nehêlam baxivîn. Tu dê çil Mesîhî, Kakeyî û Êzidiyê di Kurdistanê key. Tu wek mala û hukmê Îslamê destê hewe de. Hîn dê çi hekim danine ser van mirovan? Mesîhî yanî heke şer'ê şer'ê Îslamê bête tetbîqkirin li Kurdistanê wekî tu vê pisyarê dikey. Pisyare ev pisyare bo min heke tu bêjî taban Êzdî Êzdî çi şikla çi şikla ne têne efîkirin ne têne cizakirin û ne têne ser çi rêka ew heqê wana kuştine çi ku kafirin ayeta ayeta min were ayeta 29 ye suret tewbe قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر أو أو يا واضحة كس نهو جي چه هەکو کوردیا me dibêjin qombadanê ye ya ya Yehudiya û Mesîhiya ew ehlil kitab in. Ehlil kitab an dê bisurman bin û heger bisurman nebûn dê cizyê den û heger cizî jî neda heqê wan kuştine. Gelek baş e. Ya yani ya kak bas kak bas tiştekê gelekê giringê hey tiştekê gelekê giringê hey em hemî vê bizanîn hedîsa hedîsa Buxariya sahih ya hey لا يحل دم امرئ مسلم eva طبعا ya واضحة و بسرمان gelek dizanin û mala Celîl rêzdar e jî min rêz bûyî heye ew bi xwe jî amaje pindê daye mala Celîlî gaz baz çaweşakariyek kir hego soranî bijin ez nizam طبعا معنا çaweşakarî jî dirist çi ye lê lê şaş şaştiyek kir et layvê xwe da heko Ez dibêjim tu bûyî te pisyara murtedî jê kir heqê murtedî çi ye? Heqê murtedî ezîz Gotê te gotê te kujîn dirist e got got heqê te kuştin e. Vîca mala celî min layvê hey kayk bas kayk bas min layvê hey û ez tişta ji dev xwe neşêm bêjim. Mala Celîlî gotî dê te bene dev hakimî hakim dê tewbê dan te ber te rojekê duwa sêya heger hat û te tewbe nekir şnîka dê te kujin. Lê li vêrê eve eve helxelatandina millet ye û civak ye û guhdara ye. Ya dirist çi ye? La yehillu dem imri'in muslimin illa bi thelath ya واضح e. الثيب الزاني النفس بالنفس والثيب الزاني والتارك لدينه المفارق للجماعة. طبعا برايت بصمان قالك باش في حديث تدجان علماء دل سر نخاري علماء ترينش نخاري كاك باز ببور هكم درجي علماء سر ترين نخاري سر في بابت هنيه مرتدي ايكشتيتا وك بصرمان و درکتش دینی حقیوی چیه؟ حقیقت کاک باز کشتنه او نقطه اساسی تو توبه بکی تو نکی. بس دی داخوازش تکن بعد الاستتابه سه جارا. بعد الاستتابه. دی استتابه جی کی و دی هر تکشن عندي هر مكوجن دی هر تکشن هذا حقيقة. قد بجيت يستتاب ثلاثة أيام ثم يقتل. نقول يا ثم ثم يقتل. ثم يقتل. نقول يا ثم يرون في أمره. قلت يا ثم دست خوش دست خوش. یستتابو دی, دی توبه جی خازن دی توبه کتن پشتی سه روژا ثم يقتل. و دي هيك مثلا وإيك مثلا شكاتك بو هاد جنكي كان ظلمك زنا كري دي هما دي برزه بن محكمة هما دي حك دي محكمة كان يونجيك هما دي بن وكاسي كي دي وي چب چي وكوجن نرنا اسلامي الثيب الزاني او جی هر حسانین هوار اوه انتحاره. کاک میوان از هیوید که همش وان مکیاجا و بن عزیز من. کاک میوان مریزه که تایبت بوده های رحا من. کاک میوان وان مکیاجا و بن جاوه من. افتشتت هنه نجدف ما امش بریگا خود نایی نداره تو ما باش نیاسی. بلگه نبیتن ام ناآغوین. مهم. بازه برا. الثيب الزاني الثيب الزاني بو جنكي جيتت بو ظلامي جيتت ابا الظن صداصات تو تيد يعني بس بو بو اف هفالت عربية باش نزانن. الثيب الزاني أو ظلامة الهند الروايات تيتن الشيخ الزاني. طبعا أو جي هر دو بو ظلام و ظلام و جنكا هر دو كاتت كاك باز هكا تو بشي بيچه كي ما يداخو كيمتر اللي بكدا دنجين بو من ازغرت. السيب الزاني ظلام يبجم بيت چي زنا يبكتن قتلوي حلاله ودرسته اسلامي دا شرع اسلامي صحيح بخاري است تحديا اكبر بصرماني جكم و جنكا جنكا مير زنا يبكتن أو جي براجمي تيتا كشتن از تحديا اكبر بصرماني كم في في نقطه. بله. بله. کاک میوان از خلکی بخشیم نمی‌دونم. کاک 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 مثلا کاک میوان از دي تظني شوية أو بله کاک کاک باستا چو؟ سحكم بس دقيقة كاك هوار. كشتنا مرتدي طبعا إسلامي ده واضحة. من بدل دينه فاقتلوه. طبعا أو بنا دف حاكمي. طبعا جلك شوية هين. بس هندك جهات هندك جهندي ده هاي بيشتتا يقتل دون الرجوع إلى الحاكم. يعني بيكو مثلا دي مرتد بو دي كوجي بيكو تبقى هدف حاكمي. الجلك جهة وصا هيجي. حكم مرتد إذا ارتد مسلم طبعا هذا كسا كريا بسيار بو موقع اسلام ويب طبعا السلفيه السعوديه جلا جلا مشهوره. اذا ارتد مسلم وكان مستوفيا لشروط الردة بحيث كان عاقلا بالغا مختارا. وتا اجر أو بسلمان كي شروط السر تطبيق بن يعاقل بيت ويبالغ بيت أهدر دمه ويقتله الإمام حاكم المسلمين أو نائبه كالقاضي. بشتتا دي حاكم بسلمان ويكوجيت يانجي نائبه طبعا مش دي كوجيت كالقاضي يعني قاضيك بسلمانة يعني نقل حاكم بيت يعني قاضيك مثلا الكردستان يعني بيجين حاكمك السر كردستان دي هدا دانان بس في أمراء هين قاضي مثلا الزاخو الدهوكي الجندال العردكي دي الويري أبد بنا قضاة الويري دي هدا كشتن. ولا يغسل. ولا يصلي عليه ولا يدفن مع المسلمين. ودليل قتل المرتد هو قول النبي صلى الله عليه وسلم من بدل دينه فاقتلوه رواه البخاري. Evel vêrê ya wadihe ne hewce. Kak bas eva bu te psiyor eva bu te psiyor ewa vê gavê taban tu jê derketî yani eva eva te psiyora mala Celîlî kirî careka dî pirêz ve te ew psiyor jê kir nêrîna te wekî ez ez jî vê gavê xudanim wekî te bilekis lê kem ez dê xudanim murted û tu bisirman tu malayek tu dê çi bêjî yanî mala Celîlî gotî dê te emrê te bene def hakimê wekî wekî şer'ê îslamê emrê te dibene def hakimî û şnîka hakim dê îstîdabêj te taleb ketin طبعا me me berî vê gavê amaje pê da îadekê neve bû hevala dê îstîdabêj te xazîtin sê roja heger te îstîdabe nekir şnîka qetlî te helal e eve eve çend çend rastî vê vê gotina henê de hene. حديث تين صحيح بخاري هو صايا يعني واتفاق علماء سرند دي بنا دف حاكمي ويانجي قاضي بيت يعني امير بيت دي هو صاكوشن كاي هوار بس الازهري الازهري ذي قافتي تخاندن طبعا كتابة من هو بير كري براستي بس بصفا بولاسية متوسطة تخاندن طبعا قوانين مرتد دایت ویری داهن که چهاتی تکشتن بیشتر يقتل المرتد دون الرجوع الى الحاكم. يعني واتا د مرتدي كوجن بيكو يعني تو خلصي كي جيب مني مرتبزاني مرتد ايش اسلام بدر كدي ديكو جي بيكو تو بهدف حاكمه كي بهدف قاضي كي كاك لهيب لهيب سلام. اليزيدون هم أهل الكتاب قبل الإسلام. حبيبي هوار. عزيزة من أبناء راستي راستي تو خلطت في صاحب هذا جاشتي تشوفوا ازديا فلسفة بجني سروشتي كتاب نينا كتابة رسمي أو يا جيا ومسيحية وبشتي هنجي يا يا بصرمانة أو كتابة أو خرافات أو بيتطافن بس يا یا ته و یا زردشتیا آن یا بوذیا آن یا اوه همی فلسفه نچاوه من. مریض بوده هیا بس لی لی چیه؟ جارش ویری و بله. دابابت گلک درش نبی چونکی بودره بسیار ویری اوه. وەک بسلمان بێژن کو مروف یه مخیره خودت ویدای مخیر. تدوید بسلمان بس اسلامتی پهل بجیره. تدوید كفري لا لا اصلا مخير نين مخير نين انا سحكي سحكي هند عند عرض عند آيات هين افتكره الناس آياته صاهي بس من مش برنا كري عشان بكاب داريخم بس يا طبعا الفيري على اساس اله محمدي رخنه ليت جريت بشتي تودي خلكي بتاع بسلمان اگر وان فيت كافر بن يان بسلمان بن. وطبعا تناقض الزورة بس الفيري بنيريناوان اگر. او بهزرت كان كو الهي كي اميت داين ام هميت داين. باشه ما یاف باشتر نینه که ادم اش اسلام در کردم یان تو یان هر کسی. و بدلی وینینه. ما و او هزرت كان خالقه كي هاي وتشيت مهمية بگیری تو دي مهمية مريني تو دي مهمية كوجيت يعني او بخو حكمي بدات سر ما پشتی مرنه يعني عذابك او مازن و دجوار. دي بوش من سر دنياي كوجيت يعني يعني بوش مناهل مخير بلكي پشتی مثلا اف ساله اس مرتد بوم. عندك سر دابرم. و عقلي من بيدامي من قلت قناعات باسلام ما من اسلام هلا. بيت بلكي پشتی چهار سال دی از زفر مد نوا اسلام داب قناعت خوده. بوش من كوجيت يعني. اوه اوه نه هانه بو اله وان کو تحمل عقل مروفي ناكد كو كو هيكر اوه جدل آخفنت اله كينه اف اله چند ضعیفه به زي بتحمله نشي تحمل عقل جحيله كيد كد بونو من عمري 18 سالش اسلام دركت طبعا 18 سال مراهقه جيك نشي تحمل عقلي بكت كو او تقبل وان گوت ناكد دي بيشتي بكوجن يعني اوه نه هانه بوي کاش با سال سر سر ویر بابتی راستی از از سیاست کم تو داخل بوی. بو من بو من گلک گلک خوش بو تو داخل بوی. کو گنگشا من خود گلک جانتر بیتن ام وان دانستاندنا بکن. و بو خلک کیشی گلک واضح کن. عزیز وگاوه الله النيرينا اسلامي. Hemî tişt yê dest helata wî de. Ya dî ewa vê gavê taban ez dê vî tiştî bêjim paş dê çime ser babetê giring. Ya ya ez vê gavê dê bêjim Allah ew Allahê Qur'anê de amaje pê hatiye dan nivistin û ev tişte û ev sehbete hemî nîne û hemî hemî tişta dibîne to de hemî desthilata wî de bila kerem ket bergiriyê ji xwe biketin ew êk. Ya duwê ev ev rexne ye û kes bêrêzî jî nedanîtin ku ez hîn hemî jî dizanin bêrêzî ji def me naderkevîtin. Kak bas Mala Celîlê min axivtinek gulê bû rêzgirtin ve Mala Celîl min navê te jî got yanî hemî gava ji navê te dîv da rêzgirtina heye çunku em rêzê li hemî beşerî digirîn. Got evêt henê cahil in di îslamê de û Xaliqî an Allahî wek sifeta ku danin wek sifetê beşerî. Ev e min û te danayne kak bas me sifetê beşerî danayne ser Allahî. Min û te an jî Qur'anê bi xwe Yarallah pê wî, destê wî, çavê wî, guhê wî, yesme, nizanim çi. Ev e hemî sifatê beşerî nînin. Belê ekîd. Başa Hemî kir hewar hewar yani sehkê ke sifat û ew tişte. Em dê hîn sehkê ne gotina çunkî me ewan jî îlahê xwe nedîtiye û me jî îlahê wan nedîtiye ke em bêjî ka sifatê wî çi ne lê binêrîna wan sifatê wan ev ne. Em do bêjî tiştekî ji hemiya giringtir. Ew tenaqudê di Qur'anê de. Baş e meqûl e îlahek, xaliqek hindek gotina bi firê ket û tenaqudê li gel xwe biket. Meselen bo nimûne تحديت كات مثلا الجهكي القرآن إذا بيجيت قل لئن اجتمعت اجتمعت الإنس اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لن يأتوا بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. معناه بله صحيح الجهة كدي الجهة كدي تشيروك سورة النجم ده طبعا تشيروك تشيروك هاي الغرانيق. يعني تشيروك هاي بجني تشيروك غرانيقة جلا جلا كما مشهورة نوفا إسلام ده طبعا أو سورة النجم ده الفيري بيجيت كو شيطاني على أساس وحي زارده و جبريلي إنه سرده و محمدي ومحمدي أو آية تاجو طبعا سورة النجم ده أزبارم آية تاوي نزاد چنده بس تأكيد بس المهم أو أو سو أو آية هني أو آية هني بيجيت اللات والمنات العزى طبعا يا كريا طبعا يا نسخ كري أو بس زبط بداري خمطة بدرستاهي ده واضح بيت أو بابتا چونكي اسمنا اسمنا جبرة بالضبط تاريخم منات الثالثة الأخرى كالغرانيق العلا بس دقيقة بس تحملهم بكدو دقة. تقول دقيقة كيش نيكاب كما دو دقيقة ما خونه چه تشته؟ آه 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 هات. آه هات ها آه آه هات برا هات. أفرأيتم طبعا أكيد موتو الثالثة الأخرى؟ طبعا هذا ونسخ بجيت. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة ألكم الذكر له والأنثى تلك إذا قسمة ضيزة. بس أبخو زاني شوية. جلكو طبعا يا خادي الويري أفت سورة الحج داية سورة النجم دا ببورة آيات بيستا بجيت. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ كالغرانيق العلا وإن شفاعتهن لا ترتجى. الفيري طبعا أفا تشيروكي جلا جلا يا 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 مازنة. الفيري هندك تين بجنا محمدي وبتايبات عمر بيشتي تشوف كوت نقول أمي دعوة إلهي كي موحدة كين وإلهي كي بتني وتشينيكا ومنا توي لا تعزت إن يجه إلهي وتبجي دي أوجي دعاية واجي قبيل من. الفيري أجر بجيت إنس وجن هردو مجتمع بيك يعني الجالي كدو هاريكار بالنشن آيات أكي بينن ومحمدي أف آياتش ده الشيطان يقول أبو فشو الشيطان الشي آيات أكي بينن؟ الشيطان في قاوي هكا تو تو بيچه هزرا خود که كاك باز شيطان يتحدي الله يكد بس الله تو نشي شيطان الكوجي. Madem ev desthilata hemî te heye, tu neşiye şeytanekî. Vêca mişkîle ew ew ya ew ew sehbeteka diye. Ew sehbeteka diye gotî ne manê hema çêbrîfte bikevîtin dê dê niza çi dike. Muhim kak bas ev e komentek min taban min bi dest xwe pîn kir. Weyne baz ka delîlê ha ha bes hîn bû hindê zîrekin. Ka delîlê te? Ka delîlê te? Ka delîlê te? Mala Celîlî taban Ama bila delîl ez bû der. Ku ne bijît ka delîl te Umarî we gotiye. Ku bijît ka delîl te ku Umarî we gotiye. Qissatul Xeranîq bila bixwînît. Taban Qissatul Xeranîq ya meşhûr e. Hemî îslam ya pê ve mijîl e û nizanî dê çi hêcet bo derêxin. Xwe vê gavê hendî tên yanî ku ku ew çîroka henê bihên muhawelat ken yê înno diben û ku ev e şeytanî taban ayeta Quranê wadihe jî piştî hingê dibêjî tê eger şeytanî ayetek ser zardevî min bo te îna em dê bo te êka baştir êka baştir şiwênîn. طبعا بجيت عن ابن عباس رضي الله عنه بلا بجيت هر ما او موقع ويدا وقالك حاجه كذي سلفيه بجيت عن ابن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم سجد بالنجم وسجد معه المسلمون والمشركون والجن والانس رواه البخاري طبعا وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال أول سورة أنزلت فيها سجدة والنجم قال فسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسجد من خلفه إلا رجلا رأيته أخذ كفا من تراب فسجد, فسجد عليه فرأيته بعد ذلك قتل كافرا وهو أمية بن خلف رواه البخاري طبعا. بلا بشي تشروكا تلك الغرانيق العلا طبعا هذا هي سحكي الفيرد بيجي جاء بعض الروايات تفسر سبب سجود المشركين مع النبي صلى الله عليه وسلم وسبب استجابتهم لأمر الله تعالى. طبعا بيجي مشرك وجي سجدابر الفيرد سجد شو سجدابر بيجي حاصلها إن الشيطان ألقى في أثناء قراءته كلمات على لسان النبي. بيجيت الفيري هندك شيطاني هندك آخفتن السر زمان پیغمبری جوتن وسلم فيها الثناء على آلهته. هسه بيجيت بيجيت الثناء على آلهتهم وإثبات الشفاعة لها عند الله. وهذه الكلمات هي تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لا ترتجى وإن المشركين لما سمعوا ذلك فرحوا واطمأنوا وسجدوا مع النبي صلى الله عليه وسلم. والغرانيق جمع غرنوق وهو الطير أبيض طويل العنق. قال ابن الأنباري الغرانيق الذكور من الطير. وأحدها غرنوق دي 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 حتى دماهي که و دي بتشنيكا تفسير غرنيقي كت كاوش طيرة كي بلند على أساس خدایت واجيك بلند كرن وكي طيرة. بازی گو خوب ده برای خو. ده آيات دي بزاين چت بجيت كاي كاي كورد چونكي تأكيدت بيت اف قصة هني بجيت طبعا بشتي پشیمان بيت بجيت اف الشيطاني اف آيات اش زار ده مگود بجيت وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. وتلفيري طبعا هذا الحاج آياته بيجي بيجي اگر دنیای و ما ارسلنا بيجيت ما چه پیغمبر نه هنارتينا الا شيطاني هندك يذكرنا الدليوي دو هندك آيات وان هندك آخفتنو تمنى اذا تمنى القى الشيطان في امنيته يعني وقتها هندك آيات دي سر زماني بيجيت فينسخ الله ما يلقي الشيطان. بشتي هنگي خود تعالى دي چكت ديوان آياتا نسخ كت انكو دي حكم ورا كت دي او هندك دي فرقت شيطان چه شد السر زمان پیغمبر آباخوید اگه کای باس یا ایکی از از برای خودش بجم. او سر لایوی از بجم. ما خلط یکا گلک موضوع هی. اش دل از بجم ها. هم گلک گلک خود وصلینی رو گلک زحمتت بین گلک گلک زحمتت بین ها. سروان بابتا و ام عاجزیاجی سرد خوین. لی احتمال کومنت ایک بیتن. وصا یا نخوش بیتن وصا احباط بو مروی چه کتن؟ یعنی ذوق مروی بکت از سفر. یا دوی بری وگا حکم گوتی کاک باس از سیویت کم ام همی سر به نقطه پراسین که ام زحمت کت بین بلاش. بلاش نظره هندک ها کس خلطی نگیدن. یا یا دوی اف کومنت هنه اوام پین منا پین کریب دستت خو. بیشتر هوار و بازی و هوال و الحاد بو زان الحاد و زانینا خو. Firokêt F-35 çêkirin. Yê çêkirin. An yê Kak bas bila bila ez bila ez caba caba evî hevalî bidem doskî doskî dihokî. Doskî dihokî em nehatîne van meyva vekeyn em firoka dahênan keyn û firoka çêkeyn û em ê hatîn Ew xurafa tu bi dîv ve em bo te wazih keyn û dîvmeneyê û ne ne were be milhid, ne were be bêdîn. Here li dîv wê Quranê têbigehe, bixwîne, wan hedîsêt henê tu têbigehe, bixwîne, kes bila bo te çi mikyac û çi direwan neketin û şnîka were li vêrê bêje Başî bila mala Celîl bo te firokêt F-16 çêket û F-700 çêket neyêt F-35. An jî bila Mihemedê te çêketin. Ew pêxemberê ev ayete înayn û ev Qur'ane çêkirî û ev hemî tiştêt henê çêkirîn taban hemî xurafat in. Çi tiştê hosa ne Mihemedî bi tinê. Hemî ayîn, hemî ayîn direwin. Taban ayînê ayînê navê wa çi ye? Yê Mesîhiya yê yê Yehûdiya ewilî yê Yehûdiya xirabtir boş yê Mesîhiya yê Mesîhiya heft desta xirabtir boş yê Îslamê hemiya xwe guhart bes Îslamiya maye di vê tundiyê de bes Îslamiya maye di vê îrhabê de boçî boçî dê min kujî ez ji Îslamê derketim boç dê min kujî heqê min boçî kuştine te çi heq li ser min heye tu min bikujî ke tu wek bisurmanek şerîetê Îslamê tetbîq key ew ê Allahî emr bi te kirî û ne Allahî taban Allahî jî cerîmeye em Allahî jî bikeyne te de ev e hemî Muhemmedekî yê bi xwe kiriye di van kitêba de û Muhemmedekî ev tiştê henê bi xwe bi hewe hemiya xwe liyaqet kirîn taban Allah ne xaliq e Allahî çi xulyaq yani çi xulyaqet neçêkiriye Muhemmedî Ev Allaheyê çêkirî. Muhemmedî, Muhemmed xaliqê vî Allahî ye. Ev Allahê di Qur'anê de ha. Ev e ne bêrêzî ye, ev e rexne ye û ez rexneka tund jî li vêrê digirim çiku ev ayînê henê ne ayînekê xurafat bi tinê ye. Ayînekê xurafat e û ayînekê tundûtîjiyê ye, ayînekê ne neyê pêkve jiyanê ye, ayînekê bes bo bisurmana ye. Sehkê Mala Celîlî laybê xwe de li berî vê gavê gotî çi kes naçine di beheştê de ji xeyrî bisurmana zêdetir. Û hedîse dibêjîtin 72 ne 73 an 72 bîran bi zabit nayêtin Firqe ne, firqekî ji wan tinê ew bisurman bi xwe jî ha. An 72 an 73 ne ez bi zabit nizam da ez xelet nebim. Ji wan hemî 72 an 73 firqa firqekî tinê çîde beheştê. Yê dî xir jî çine di gilêşî de, çine navê çiye cehnemê de. Muhim hevalên hêja kak bas ez hez dikem ez lajê dûmhek bînim çiko min min got bo jî cemaetê ez saetekê bi tenê dişim digel hewe mînim. Ez spasiya te dikem ku tu beşdar bûyî kak bas em bişên gengeşeka wisa bikeyn û ez spasiya her hevalekî dikem yê komênteka paqij nivêsa bîtin û ya ne paqij ya bêrewişt ew her kesek jî ew temsîla şexsiyeta xwe diketin em nabêjîn Daeş temsîla Îslamê naketin û Qaîde temsîla Îslamê naket û Cebhet Nusra temsîla Îslamê naket. Ev hemî musulman in û ev hemî jî firqe ne ew hekû Muhemmedî ew hedîs gotî ha dumahîkê jî êk êk ji wan firqa tenê dê ji te behneştê. Dirist e bira. Kak mêvan hemî pîroziya Kak mêvan hemî pîroziya min wext nema heke min hez kir te daxil kem û rastî bi rastî ez gelekî aciz im. Tu daxil bî û tu mikyacî jî bikey îhtîmale ez tu dê gelek gelek li gelek nexweş bîn. Bija ez hîvî dikem tu daxwaza yanî ez daxwaza lêborînê ji te dikem ez hîvî dikem tu ji min aciz nebî. Careka dî ez sozê deme te ez layvî vekem te wergirim hemî pîroziya. Daxwaza lêborînê ji birayê xwe jî dikem, daxwaza lêborînê ji her kesekî dikem axneka nexweş hat bîtin. Merema me jî ne ev ye ku em em xelkî bikeyne bêdîn û xelkî bikeyne milhid. Merema me ew e em pêk ve bijîn, em pêk ve jiyaneka paqij beyne ser bisurmaniyet ya te bi xwe bihêle di mala xwe de û bêdîniya min jî bihêle bo min. Herê kurê bavê xwe heger xwedêyek hebît û Allahek hebîtin di mahîkê ew bila hesaba me biketin. Kewel ez nizanim mêvan çi dike te kenî. Yani nizanim sebebê keniya wî çi ye. Nizanim keniya te kuştina Mirteda têt, keniya te bi rejmê têt, keniya te bi xezewata têt, keniya te bi cariya têt, keniya te bi sebaya têt, keyfa te bi xenîma têt. Ez nizanim keyfa te bi çi têt. Yani tu bi çi ferh yani fexra te û keniya te nizanim çi ye. Ez nizanim tu bi çi ferh yani iftîxara te çi ye bi îslamê yani çi tiştê baş e, çi tiştê baş dînê te daye heta tu pê fexr yani fexra te çi ye. Ez nizanim. We teknolojiya çêkir, we we ilmek heye, we zanînek heye, we pêşkeftinek heye, hîn îslam hemî bûyne êk, hîn îstîfadekî dene beşeriyetê. Ez nizanim fexra te û keniya we ya çi tiştî ye. Yani ez ez sebebê keniya van nizanim. Nizanim Muhim çi tê. bazê bira Yan jî yan jî yan jî bi xurafat yan jî bi xurafata. Me hez kir ez kuştina van bikim bes lê Demê te xweş wergirî jî kişkal nîne ez hez kem tu werbigirî rêz û silav bo te mînê te xweşiya. Ezîzî bira min te baş dikem rêz û silav bo te jî çavê min. Rast e Kayk Mihemed siroşt aynekê baş e. Ayîn tiştekî ruhanî ye bes mirov bi xwe bihêlîtin mirov tund û tîj Serda nebetin. Kayk mêvan ez ev te kamera firikir ez te Bes ez hîvî dikem kayk mêvan kurtî bit çiku min wext nemaye û ez gelek gelekî westiyay me. Kayk mêvan bo te kamera firikir ez hîvî dikem tu wergirî. Ez hîvî dikem kayk mêvan kurtî bit. Mêvan Cemal tu bi xêr hatî. Dengim dide te hewar çawa niye? Ser çava kayk mêvan tu bi xêr hatî Ezîz. Hewar ew nizan bazê hindek dimakî axtin gotinekî her cara tenaquvê ewî rastî ecêb e yanî tiştekî ecêb e însanê xwe bi rexnegir danîtin û tena rexne dîna dîna bigirîten û hindek pirsiyarê bi sanahî wextê mirov wextê mirov şeşê ptîdayê me pirsiyare me ji xwe dikirin. Kayk mêvan Yani kayk nizan baz mêvan ka go go xwe de kayk mêvan go xwe de bire xwe ez ê bo te tiştekî bêjim ev ê ev ê ji min wergire û ez hîvî dikem tu bigehîniye tu jî wek biraderekê nêzîkê Mala Celîlî ez hêvî dikem tu van tişta bêjî çiko kêmasiye bo êkeştî Mala Celîlî van tişta biketin. Ya êkê ev e rexne ye ha ez hêvî dikem tu bigehîniyê da dirist bitin heke careka dî layvekî dî vekir da baştir veke da pitir pêş bikevin. Ya êkê Kerem ke hewar ka çi rexne û pêşîne hene da bigehînîn. Navê navê şampanzî ne şambazî ye. Şambazî tiştek e û şempanzî tiştekê diye. Muhim ew ew ya êkê. Heke min mêvanê bira heke min şarazayî babetekî da nebîtin ez xwe tê hilnakim. Heke min vêga vê ser ser ayînî bi xwe jî heke min şarazayî wî biwarî da nebîtin ez neşêm xwe tê hilkem ez ê xwe seheb kem. Ew babetê ez pêşkêş dikem vê ez yê ser şaraza bim. Ya duwê Kayk mêvan tu şarazatirîş tu şarazatirîş mala Celîlî van sehbeta tu cumleka îngilîzî bînî bike di Googleî de tercema fewrî heku mala Celîlî gotiya ya Googleî tu mêvan tu vê gavê pîroziyet xwe ke tu pîroziyet xwe ke Google xebasat ya durist e Hewar bes deqek hewar ji vî mîkyacî ve ve te gote mîkyacî. Mêvan min pirsiyarek ji te kir evî edetî betal ke bêje bes deqekê bes deqekê min pirsiyarek ji te kir mêvanê Ben çar tu ji vî edetî ve be bes deqek bes deqek tu ji vî zirar layî vê wî ew caba hemî pirsiyara dayî çunkî şempanzî kirî şempaz yanî caba çi da caba çi da caba çi da bazî hat bibore bazî hat cab neda Mozart hat ewa Googleî got. E baş e ev ev kabrayê dî hat navî çi ye? Neqîb Neqîb Se'don caba çi da? Ka bijem Neqîb Se'don taban mirovekî bisurman e gel gel me jî gengeşeyek kirîn bes Neqîb Se'donî xwe diyar kir wek Qur'aniyek. Elmuhim ez ez naçime ser wan babeta bes mêvan mêvan min pirsiyarek ji te kir bêje min caba min belvêrê. Mêvan ez hîvî ji birayê xwe dikem Ez hêvî ji birayê Hewa rica hewa deqekî hewa penço bila em êk em nizîka kurt kurt em bi du kelîma tu bixwe bi du kelîma ez. Zanî hewa der te şey bijim. Tu tu baş e nebîje min nebîje min bes deqekî. Vê gavê vê gavê Google tercuma Google ya dirist e an ne? Tercuma Googleî? Ne sed sedê bes not sedê durist e. Xilas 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 rehmel dey babê te ne sedê sedê min jî ev diya xilas. Kerem ke. Saykî Kerem hewa min ev tune diya. Bila bila hewa bes mecarî pêle baxivim. Ey kerem ke baxivim. Evî ne Google'î bi tenê terceme kiriye bi sê tercemê diya terceme kirî û ne axivneke wisa mezin e Kaw cam tu ve mo ne tişteke yani mistehîl e ku em hemî piçek îngilîzî zanîn. Sakiye. Bez bi te şey bijim. Bez bi te şey bijim. Mêvan şeref şeref û namîs şeref û namîs hîn ecêb in ecêb. Yani min çiş min keştî hewe nedîtiye min keştî hewe nedîtiye hîn lef û dewerana wisa lê bidin. Ê bira dê hema bi serahet baxivin ezîz. Ne neyêt layva mêvan neyêt layva. Baxivîn Sancho. Te nehêle em baxivîn heta em serahetê baxivîn. Te deh pirsiyar kir tu nehêle tu deqe baxivin. Babo babo baxve wekî mala Celîlî gotî hê eve eve saet çend e? Eve saet ê xwe 18 deqe ye. Dê heta 25 deme te ez naxivim. Zanî ew sekî ez nehatîme ez nehatîme minaqişata digel te bikim. Ez habûm xêr mewzû bes te mewzû dîrê xist hema esî mewzû her navekem. Mala Celîlî wextekî me hede herîkî 5 deqe 10 deqe bazî Mozart kî bîtin neşêtin meftuh ket bo hemiyê. Û ez admîn bûm ez admîn bûm bes min mulhid daxil kirin. Ez bi xêr mewzû daxil bûm bes te we bedil kir. Mişkîla min li vêrê ev e. Hîn hindek soyinço hindek tenaquza dikin hewar ji min aciz nebe ev e ne bi min ez vê axivînê bêjim. Bawer bike hewar yanî tiştekî ecêbî ye însanek li vî emrê hewe xwe bi rexnegir bizanîtin hosta rexnê li dîno bigirî ne behsê îslamê bi tenê behsê êzdiyatiyê bit yehûdiyetê bit ev pirsiyarê tîn kin gelek sanayî ne. Yanî sekê hindek çêteyên besît in ne hewce êk zaydenêk do xilas ev e dinya xir vê dizanîtin. Bozî dê êten sayîn bozî min nevêtin bawer bike bila bila ev hevalêt me layvî de bila biçin bixwînin bila ker bê toş îslamê vebin bila neyên îmanê pîsanê bes bila axivnê te kî bozî bawer nekin dê heval dê tel topekî deden sayîn çawa yanî axivnê te xir Bazî bazî dê wal topekê ded. Ha bozî sayîn çawa boziyê wal topekê ded xwedê wekîle axivnê besît ev e ev pisyarê bozî ev Bes deqekî hewer ev ev feqîrî dilêm gelek min te bozî ve bozî sanî ev pisyarê şeşê tî dayê meşxût kirinê yê nûkeş alemê diket. Dê delîlê tî xist ser hedîsê. Tamam heta tu tamam ke ez teqet anakem. Sanî ço delîlê wî pisyarê wî xist ser hedîsê neyê durist. Yani wî rojê layvek ev ev Kurde dinya xir dijminê Kurdiye. Tu jî şinî ku dijminê Kurda bî û çawa şekariyê bikê û ser de bey. Mewzuê xwe layvek xir ser boranê ka her melayketî çipkê ka her çipkê ku boranê melayketeki digel. Ev ev hedîset İslamê de asl û esas bû nîne. Yani guneh xelkê me bi xweş hemî nahya ve yê paş ve ma. Şinî ka tu jî bêjî va tu rohata bû bêjî yanî cerîme bar ke dilê mirov dimîte bi xelkî ve. Ev dî ev dî hindek hindek pisyara hînke nizanim xwedê wekî li hewarê yanî tiştekî ecêb e. Bêje wekî çi bêje. Wekî çi ew tu bûyan hewa bazî ba ez mişkile da kîram ez zîka tişta ji bîr kem. Yê dibêjîtin yê dibêjtin hema ya gotî ya gotî ema her mil her murtedekê li erdekî hewa dît bikujin. Eva hosa bî eva hosa bî dibîte fawdal nav İslamê de eva tiştekî gelek Ne ne ka ga xwe deme rastê be. Bo bo me bo me ha wê hedîsê şerh ke ewa mala Celîlî gotî La yehillu dem imri'in muslimin taban me gotî jî bes ba xelkê hemiya xeber digot me me direw ew nizam çi tiştê hosa zanî xelkê gotî direw ew nizam çi heta mala Celîlî ew hedîs gotî cemaetê xwe mat kir. Ê baş e hewe boç xwe mat kir. Me digot hewe hemiya xeber digotin me taban ne te hewa ew ê ew ê xeber digotin. Piştî mala Celîlî gotî xelk hemî bêdeng bû. La yehillu dem imri'in muslimin illa bi thalath النفس بالنفس والثيب الزاني والتارك لدينه نه اه والتارك لدينه المفارق لجماعه او چه معناه كاك بو من بو من بس ياسيه بجا كاك ميوان Ez ê bû te ez ê bû te yek deqe da bijim bes sîh saniye komenteka dî bidem ser êxê tişt. Zanî كاك hewa ميوان sekî. جابا جابا te te پرسیار kir û eve cab min da. Bo min bes ya siyê şerh kir û bike Kurdî. Tu jî zaniyê çi dibêjî, ez jî zaniyê çi dibêjî. Belê belê belê. Kurt û kirmanc, kurt û kirmanc her bi sirmanekê ji İslamê derkevît û piştî piştî derketina xwe robî teşwîşê biketin û alemê alemê ji dînê İslamê veket û wekî avêka wekî hîn dikin. İslamê de gel hate girtin. Dê bene def hakimê şer'î. Hakimê şer'î sê roje dê mecel de tê, dê dê iqame el-hucce li ser ke, dê taleba istîtabê jî ket. Sê roje wextê wextê tobe nekir, hakim dê Kak mêvan bibore ez kak bas dixwastin beşdar bîdim. Bez te beşdar kem bila kak mêvan bila kak mêvan tamam ketin. Go xub dem kak mêvan. Ez eva vê gavê Eva vê ga xwe bide min kak mêvan, eva vê gavê mala Celîlî gotî îade neke. Teb'en hosanî ne. Yanî evê erebiyê baş zanîtin, me'na et-tariku li dînîhî el-mufariqu li cemae. Ne ew e, ewa dibêjî yê dibêjte te ka rast e, dê rast be kak mêvan. Kak mêvan tu dibêjî hîn çawaşakariya û hîn xelkî serdar bin. Ezîzê min, Hedîs ya wazih e û çi ulema û zanayê zimanî pê nevên. Bêşte te ez ê ez ê hema resen çime ser ya siyê. Ez şim yê dî jî bijim ez ez çime ser ya siyê û tu jî baş zanî ez ê keme Kurdî bo hemî hevalan. Et-tariku li dînihî ew ê dînê xwe bihêlî taban behsî bisurman e çiko zivrî te ewilî heko dibêj la yehillu dem imri'in muslimîn ew bo wî kesê muslim zivrî te. Rast. Dibêjî te wenî neka kê mêvan? Belê belê rast e belê. Aha. Dibêjî te ew ê dînê xwe bihêlî et-tariku li dînihî El-mufariqu li cemae. Ew êş cemaeta xwe derdkevî. Cemaeta wî kî ye? Ew cema taban hemî jî zivrîte selefî ye. Ew ê cemaeta bisurmana. Bisurmana û bizabit bo selefiyat zivrîtin. Weya an wenî ne kak mêvan? Hewar ez bijme te rast e bes çek kurt. Kak mêvan min min kak mêvan min min direve kir min xeletiye kir li vêrê. Na heta nika tu duristê oxivî. Dê baş e. Li wêrê eva hal eva ev nuqta siyê heke tu bi zivrînî çiye çar kelîmet ewwilî hedîsê la yehilu dem imre'in muslimîn. Xîno çi bisurmana li ser hewe helal nabîtin ille sê nuqta ille sê nuqta النفس بالنفس evê evê êkî kujîtin bê sîç û sebeb bo bisurmana bê sîç û sebeb ew heqê wî kuştine kak mêvan ez ricayê ji te dikem eve hakim û mahakim pê nevên riha biray eve hedîsa wazih e hedîsa pêxemberî ye û sehîh Buxarî ye çavê min. Hewar çavê min xutbekî bo min nexwîne xutbekî tsayin çok bez bi te şey bijim. Mesela te ew e. Zanî mesela te çiye hewar? Heş ku tu biçî menhecê tib kuliya tib bîne mala xwe hinde kitêba û hema li dîv xwe şerekê çikî tu îngilîzî zanî. Heker hosa bît hewar, heker hosa bît. Hema her biçikîkê erebê dibe bi te şêxek û muhadara bide te. Tu zanî tu yê çi Aha dê baş e baş e kak mêvan eva vê gavê min gotî min direwek kir min xeletiyek têda kir ka bes bêje. Te sekit te durist terceme kir bes tu xeletê tê dibî zanî çi îcma ulema li ser hey. Durist terceme kir bes tu xeletê geştî. Kak mêvan ez dê kak mêvan kak mêvan ez rica ji te dikem. Taban mîzildan ka min dê peqîtin bila kak baz bêtin û tu kak baz bikevne berêk ewa te gotî ew Rast jî rast bes here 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 WC bizanê dilê xwe. Ne ne bêje. Ne ne here bi dilê xwe here bi du deqa here bi xwe mirta ke here bes ku tu bînî bazî bînî. Ewa te gel min hey bêje çi ku ez ê ez ê bazî daxil kem vê gavê. Ewa te gel min hey bêje. Ha yanî ku dê min girî dê bazî daxil kî. Ne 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 ez ê bazî li gel ew diyê messengerî daxil kem. Kak doskî ez hêvî ez hêvî ji birayê xwe dikem. Mêvan Vê gavê bisurmane e rast e bes mêvan wekî birayê min e di layvî de bitin an di layvî de nebîtin. Yanî em nehatîne di heleba milakemê musareyê de. Em gengeşê tosa bi saeta dikeyn. Ji bilî layva jî. Vêca piştrast be her bijît kak mêvan an bimrît kak hewar ew de ew faydê te nager ezîzê min. Kak mêvan kerem ke ew te li gel min hey bêje çiko ez dê bazî daxil kem bi messengerî û tu bazî paşî bikevne gengeşê. Tu zanî hewar mexseda min çi ye? Bes mexseda min ew e hîn zanî çi hîn kemîse tu erebî dizanî tu bê hemû Quranê û tefsîrê wisa keyfa xwe dikî xelet e. Zanî çi vê got îslamê de bi melahîna kitêbê te heyîn îcma ulemaya hey ne hema her keyfa xwe. Yanî îslamê de tişteke wekî çawa çavê rojê roja nîvroyê diyar e. Lîsanun mubîn çi ye? Kayk mêvanî ha li vêrê tu dibêjî em manê tu mirovî qet'a dikey. Lîsanun mubîn çi tişt e? Bira lîsanun mubîn ye lîsanun mubîn ye ye erebo em vê digeyn azmanekî wazih e. Bes ne her kesê erebî bizan dê bite alim manawi. Kayk mêvan, kayk mêvan, kayk mêvan ez ricayê ji te dikem bes bo min vê komentê bide. Ez tiştekî ji îslamê dizanim an ez nizanim? Ez wek hewar, tu bêje min e an ne? Ez ez ne ez ne e an ne ez neşim cewaba te bidem. Tu yê li dîv çî? Bes tu gelek tu tu Yani qazdê min, qazdê min ez tiştekî ji îslamê dizanim an ne? Her tu yê tiştekî jê zanî bes tu yê gelek xeletiyê wadih jî dikî. Rehme li dey babet e. Spasiya te dikem. Ev e ev e bo bo kak doskî tu çiş ayînê îslamê nizanî. Ayînê îslamê bo te pîroz bîtin doskî ezîz. Here bi dîfan xurafata bikeve ew ê tu li dîf kevî. Wekî wekî mêvanî wekî mêvanî were bi xwe bixwîne û here here di nav de û were gengeşê bike. Ma tu dê bo çî van komêntê sexîf nivêsî. Ez ez komênteka diya kar bînim navê te çi ye doskî doskî dihokî ez ê te blok kem û devê min jî veneke çiko gel gava pîçekê ehsabêt min bilind bûn û herareta min zêde bû dê dê herî derkevît. Kak mêvan ez bila kak bazî daxil Bes deqî bes deqî hewar hewar bes deqî. Tu ji komênta kî an hevala vebe. Vêca sekê ne çimbilkê xwe goyê xwe li me germ kê û bê sera dûskî ji me Çavê te maçî dike mêvan ev e geleka can bû. Ev e noqteka geleka can bû. Te ez girtim. Sanî hewar da Hewar bes kelîmekê bi te bijim. Bawer ke ez ez admînê mala Celîlî me. Bawer bike hewar. Yani hindek heval hindekê tên Kurdê me Kurdê me yê Êzdî ez dibêjim. Yani sayın çawa? Dibêjî me me ev karî sayîne serî. Yani nabê me de sadê not û pênc kî min xwend de heval Êzdî tên yani ez ji qisma me dixwim ter hecê kir wextekî ev wextê em li edadî gelê. Bes yani bes xeber bes xeber bes îhane dê were minaqişê bike dê were daxil be tu yê dibînî mala Celî rêzê li hewe digirit. Em ez û tu gavê ez minaqişê dike em net em net misarê dayne. Yani dê ên çi îhane li erdê. Mêvan bira ev e ev e ez çûm ruxsatê bide min ez dê bazî daxil kem û ew ew rexna te li bazî hey bi xwe li bazî bigire Hewa bazî bila bila hewa dib te bijim bes şertekî hewa sekî bi şertekî berî bazî bêt bazî wextî nedite min ke mesela ew deqekî baxvît ez deqekî ew du deqa ez du deqa ez dê derkevim Paşî ne bikete xepsa û bibe. Ne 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 derkeve, ne derkeve û hîn her du jî tu Wekî sançe wekî ew ew morê jinka kuştî lê bêtin. Be bes deqeke ev e kak kak baz dengê te dengê te live vê gavê û ez hîvî dikem hîn her du jî hîn her du jî piçekê li ser esabê xwe bin ez bes heta ez çim û têm Ez ê ser esabê xwe ez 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 ê ser esabê ez ê ser esabê xwe min çi muşkîle nîne li gel mêvanî. Ez Bes mêvan muhawile dike teşwîha el esas teşwîha min bike teşwîha min bike. Ez bi ser tiştekî daxilî nedibûm mêvanî gotî çi hedîs nîne ku melaîket li gel baranê têt. Kak mêvan ez ê bila ez ê hemî bo te hêlim. û tu bersiva xwe bide ez ê bes pisyarek ji te kem û paşê ez ê bersiva te dem. Bes bes berî him çine babetî de kak bas kak bas berî him çine babetî de bila ez çimo bêm. Hewar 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 Bila ez çimo hewar bes hewar hewar Alo hewar Mêvan ez ê çimo dê em tu tu bazê bikevne minaqeşê bira. Hewar ez serê hera were tehkîmê navbeyna me de bike em neşin minaqişê bikê. Em ma xwe ma xwe ne dî beyt ez Ne ne meqseda min Ez icaba te dem. Çi me çi mina ez çi minaqişê gel te nakim. Dikî ne deme minaqişê. Hey tu nêrîna hewe ke bisilman baran çawa dibarî tu ez bibêjim. Boran nêrîna me de yekî Quran bijît Xwedê Teala behre bîte helim bîte ewir dikete rikan tê bîte her erdekê Xwedê Teala did li wêrê boranê dibarîn. Çawa çawa ka bêje be? Boran İslamê de helme bîte ewir ew ewre dikevne serê Xwedê Teala her cihekê vê dibete wêrê di li wêrê boranê borîn. Ka delîlê te? Delîlê min Quran e. Dê ka bêje wan ka çawa ye? Û min tefsîr ke wê ka çi gotiye? Belkî Quranê bêje. Sekê bes deqekê. Te te negotiye min tu dibêje min İslam çi dibêjtin? Ema delîleke dê deh deqa de min Bo min wê ayetê bêje wê tefsîrê ka çawa ka we gotiye? Dê ka kerem. Sehkê de bi te şey bijim. Tu yê dizanî min Quran ne ji ber e. Ez heke dê pênc deqa de min ez li delîla xwe bigerim bila. Bes ema tu bê. Tu zanî min Quran ne ji ber e. Çünkü sehkê mêvan mêvan goy xwe bide min. Ez tehediya te û di vî lifî de. Ka çend qayfî dane? Eger Quran û bi tefsîr ve bêjît wekî te nike gotî ku baran hilme û çîte ezmanî û dibîte bixar û Xwedê Teala dibe te wî erdê wî divêt û bayê. Heger wisa bît ez te çi divêt ez hema dê bide kem. Dê yala dê ka kerem ke. Ka kîş ayet e kîş tefsîr e ka min bîne der. Guh xwe bide min, guh xwe bide min. Ez dê bo te înim, ez dê bo te înim. Quran çawa behsê sîlsîla boranê diket wextê çawa bîte boran tê te xwarê ez ê bi te xirînim. Bes ko tu bo min Xudanê te layvek vekirî li ser hedîseka zeîf. Ko bo min wê hedîsê bîne. Dê bo te înim, dê bo te înim, dê bo te înim. Bes tu divêt ez zanim ji devê te ji ber devî te paşê ez ê bersiva te dim. Carê bo min bîne der û wek nêr wek bisilman. Bo min wan ayet û wan hedîsê dînê te de tu yê tînî tu yê dîfahê ji dînê xwe dikî. Bo min bêje min ev ayet e û ev ev hedîs e. Wisa nêrîna dînê min de wisa baran dibare. Dê ka kere. Sayın Çewesekî, ev e piçek wext pê divêtin. Piçek wext pê divêt heta ez heta ez dengê xwe bigerim. Ne tu hatî layfî de mehna wê tu yê hazirî. Çunkî tu hatî te rexne bi min girt. Madem te rexne bi min girt divê piçekî ka kerem bike. Ê divê ca heke dê mecil dem ez dengê xwe bînim dê nike du deqa biçim bo te înim. Dê ka kerem bike bîne. Baş, dilê xwe. Kak bas heta kak mêvan taban ez zivrî me ve silav bû care careka bû cemaetê hemiya heta mêvan bi xwe lê digerîtin ez dê vê firsê îstixlal kem bo mêvanî jî xweş e hosa ez baxvim an jî gengeşek bête kirin heta ew bi dilê xwe lê digerîtin. Taban min gulê bû çiko kontrolê di guhê min jî de heta ez çûyme deynê cemaetê jî min dayê û ez hatî me ve li wêrê jî min gulê bû ku mêvan li dibêjtin delîlê min Qur'an e ku bite av bite bixor û bixor bite ewr û ewr şnîka kanê Rebbil Alemînî Bazî te haş min heye hewar. Belê belê belê. Ayeta Sureta Nur ayeta 43 Elem tera inna Allaha yuzci sahaben thumma yu'lafu beynehu thumma yec'alehu rukamen fetera el-wadqa yahracu min xilali ve yunezzilu min es-semai min cibalin fiha min berdin feyusibu biha men yeşa ve yasrifuhu an men yeşa yekadu sene ez boş çek nabînim. Ew min got ayeta Sureta Nur ayeta 43. Bêşte te bixware kay kê mêvan. Yani dê çawa sekî bes deqî sehab çawa çêd bîtin ma nevît bibite bixwar. Ê sehab elmiya çawa me ya guzan çêbûyî. Dînê te de çi behsê sehab kiriye? Dînê min de bêşte te bêşte te Xwedê Teala eydê çêdiketin sehab yanî Kurdî em çi bijne ewir piştî hingî dikevte bite rikom dikevte serêk Piştî hingê boran jê tê te xwarê li wî cihê Xwedê Teala bêt. Ema ku tu bêjî Xwedê Teala bo te navê helmê di Quran de bîntin û tefasîla tu zanî Quran gelek tefasîlê bêmane nabêjîtin. Te ku dînê min de Xwedê Teala gotî bixware û teyne ezmanê teyne ewr ji nîga dîne xware. Min çi gote te? Min gote te te gote min Îslamê de çawa boran çêbin? Min gote te bixware bî te ewr bî te dikevte serek rukam. Piştî hingê Xwedê Teala dibe te xêr cî bes çêbit ev lafda helim min got bîtin zêde ji dev xwe. Bes ew jî heke tu goh xwe bide af min ewr Kak mêvan tu kak mêvan kak mêvan min nevêtin ez tedexulê vê sehbetê de bikim. Tu mirovekî akademî. Îslamê bide rexekî. Ka bo min bo min şerh ke ewa te xandî ewa te xandî çil mutewastê bit an edadiyê bit an kuliyê bit. Baran nêrîna ilmî de û belge çawa çêdibin? Nêrîna ilmî de her ev e nêrîna ilmî de vê germ hebîtin. Ne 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 nebêj ne nebêjî ev e. Ilmî ya behsî avê kirî heke behr nebin heke behr li dinyayê nebin dê çawa ewir çêbin? Vîca ma vîca ma bîşte te sehaba çêdike ma divê sehabiş axê naçêket hewar yani ev pisyareka gelek sanahî ye. Ma nivê te sehabeş behrî çêbin. Pisyara pa pa başa pisyareka sanahî bû pa bo çî Rebbil Alemînî طبعا ne Rebbil Alemînî ev ev Muhemmedê Îslamê an jî pêxemberê Îslamê ye ku dibêjin ev axfna henê kiriye di Qur'anê de bo çî behsî avê nedikir û piştî hingê got ba bixar û şnîga got ba sehab. Hewar, hewar sayın çonî aj berhin desinde cora hewar. Tu bi xwe dizanî kes Ne hegu tu wel bêjiya min hegu hegu tu wel bêjiya min mêvan Baş ez ez rastî nabêjim. Ez ez ê xwe te zeîf kem ha min min ez ê qelew bim ez ê xwe te zeîf kem hewar ka bes deqekê hewar kuro tu mirovekê akademî van van babeta pîçekê eqlê xwe bidene şolî pîçekê lojîkî bidene şolî. Hewar zanî hewar eqlê min yê şolket bes tu de tiştê dizanî çawa ne hewce yanî eva pisyara hemî kes zanin. Wextê ku te te sehabê çêdike xwe sehabê ji biyabanê çênake dê ji behrê çêket. Ma îlle bo te bêjtin nuqta êkê helme, nuqta duyê sehabe, nuqta sê hos hosa. Eve Quran eve ne kitêba coğrafiyê ye. Yani Êdî baş e ezîzê min. Ba baş e baş e Rebbil Alem yani ne hewceye bêjte te. Baş e ez mirovekê sade me. Ez mirovekê sade me ez çi nizanim. Sehabiş çi çêbû? Elm elmî gote min. Kurê baboy qorî bidane ser agirî û sênîkekê bidane ser û bi xwe qoriyê xwe hilke heta kelîtin dê buxar li wê sênîkê det ew sênîk dê çipkê li baranê bûte jê ên. Baş e ev tiştê henê ma Ellahî nedizanî dê gehme vê merhelê. Ellahî nedizanî ê mirovekê sade dê ji tî min derkevîtin dê bêjtin pa sehab çawa çêbû ma ji bera çêbû eve tu yê bi xwe dibêjî çiko te xwandî mêvan. Na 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 hewar hewar sanî ez te bijim Allah sanî çawa ew Bira me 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 xwe bese me xwe bese ez naxim baz baz ew gote. Ew sekî bes deqek bazî min bazî min delîlê xwe îna tu dê bû min delîlê mî nî ku îslam bêjtin her melayketî çipkeka baranê digel tê te xwar. Gelek gelek cana gelek cana sehkê. Ez ê bi te hedîsekê înim. Rawahu Ibn Cerir te hedîsê xwandî Min hedîsê dixwandî bes tu dê bo min wê nî ew her her melekete gelçikê ku baranê te xwar heta digihîn te bi erdî de. Baş ez bi te îne manê tu tu îne şehrezay dînê xwe de bira tu dînê xwe de ney şehrezay ez bi te îne. Ku tu înkarê dikey nîne ku ev tişt nîne. Mana ev tu şehrezay ser yo bedî yan te gulê bûye yan jî te nexwandiye ser. Sehkî. Bê Allah. Eve rewahu Ibn Cerir haddethena Ibn Hemîd haddethena Mehran عن ابن عن أبي سنان سعيد بن سنان عن عن واحد عن علي عن أب عن علي أبي عن علي بن أبي طالب قال لم لم تنزل لم تنزل قطرة من ماء إلا بكيل على يد ملك وأما كل قطرة من من المطر ينزل معها ملك فإننا لم نقف على صحيح أبد بجيد فإننا لم نقف على هذا الحديث ولكن ذكره بعض كتب التفسير عن ابن عباس رضي الله عنه من قوله فالله أعلم بذلك طبعا هذا يمكن بسيار موقعيته أو جيبوات أو موقعي يبشت فلم نقف هي يبشت فلم نقف عليه. إيه بيجي أبا علماء قلت فلم نقف عليه. أما أبا حديثة تقول نينا أبا حديثة ابن جريرية وزداردافي علي ابن أبي طالب. بيجي علماء كاب خوينة بس دقي بس دقي بس دقي. كاب خوينة كاب خوينة حديث بس زحمة نبي باش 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 بود بتاع تشتكي دي تشتكي شامية وباشتر. لا تو بس بمني حديث بخوينة جارك دي حديث بخوينة بازي زحمة نبت. حديث راجر بس از اینو که بوده تشتكي شامية ابي حديث يجي قوي در بجا. ما تو دی بمنی حدیثی بازی بازی بس دقی بازی سکی. اوه نه مثلا از تو نه خزالی خود سر تشارب بویجین وی حدیثی بوم بخوینه و زحمت نبود. خودی تو حیاتی خودی تو حیاتی کای که میوان. زانی بو چی زانی بو چی هوار سکی؟ هوار. هوار بس دقیقه. زانی از بو چی بجمع بازی بخوینه؟ سکه جواب حدیثاوی بس دقیقه. هوار سکه جواب حدیث. هوار بس گو خوب ده. حدثنا عن ابن سنان سعيد حتى ضمايك عن علي. هوار هوار دنگی لاپتاپ امتی تا هوار. نه نه لاپتاپی بگم من بازی بودت بیشتر و بازی بودت بیشتر و حدیث بودت بیشتر عزیز. قبل باز بیشتر. استتاب عن ابن جرير عن علي بن ابي طالب قال لم تنزل قارة من ماء الا بكيل على يد ملك. نه تا اوه نگویی لایوی خدا دینو که ویجی بتا دری خموسا بس تا اوه نگویی که بومی بینه و تا لایوی دیدا گویی بله بله بطلای في خدا. بله لایوی دا گل برا. کاج میوان لایوی هی. از بتا سيدي بجم. از بتا اول لايف بيجدا عن ابن عباس عن سنن الترمذي صححه الألباني من حديث ابن عباس. أقبلت يهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا أبا القاسم أخبرنا عن الرعد ما هو؟ قال ملك من الملائكة موكل بالسحاب معه. مخاريق من نار يسوق بها السحاب حيث شاء الله. فقالوا فما هذا الصوت الذي نسمع؟ قال زجرة بالسحاب إذا زجره حتى ينتهي إلى حيث أمره. قال صدقت. قال ابن عبد البر في الاستذكار جمهور أهل, جمهور أهل العلم يقولون الرعد ملك يزجر السحاب ويجوز أن يكون زجرة لها تسبيحا لقوله تعالى ويسبح الرعد بحمده. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية وقد روى عن بعض السلف أقوال لا تخالف ذلك كقول من من يقول هوار هوار سيكا من هوار. هوار. نه هوار او بازی از زانم از زانم از زان بازی تا بس هوار از بوچی بمت تو بحکم. او ساعت ما بازی بو منو بینه و هر چپکه که باران ملائکت گلت تخور. بازی بو من تغییر صحبت و غیره. میوان بودا گوت برا حدثنا ابن حميد. انا ظن ابي هوزنين دياره بله بار که هاجه. ابي طالب قال لم تنزل قطرة من ماء الا بكيل على يد ملك. بيجو بدا چه زیادر چه بدا چه بيجو هاجه بو کاک میوان. بس الفير بوست بس دقيقة. طبعا طبعا إمام البغوي جد بجد وقال الإمام البغوي في تفسيره ويقال لا تنزل من السماء قطرة إلا ومعها ملك يسوقها حيث يريد. أما مركز فتوى يجي طبعا. کاک میوان تو الگلمه بله بله از گلا بس این چه اصلا هم ده چه دنگ لپتاپ من سگه. بس بس وادی دنگی تا و آن سگه. نه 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 گو خوب گو خوب دامن گو خوب دامن. کاک میوان کاک میوان. از نه نه دی دقت می‌کنم. نه کاک میوان از هیویت کم تو گو خوب. من السماء معها ملك لا أعرف هذا. شو هوار؟ کاک کاک میوان از هیویت کم تو بس گو خوب ده برای خول ویره بله. بازی اف اف آخنت گوتین اف حدیثت گوتین. جبریکا خو اینا نداره. یعنی تو بیجی جبر کر بنو همه حوصاش دف خود چه کر بنو گوت بن. خو نه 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 ثاني از چه بجم هوار از بمتا او حدیثت بازی بیش چه اصل و اساس اسلام دابوین ند درستن. ثاني اکادمیان اکادمیان. هکر تو چه رخنه لیکی بگیری و تو بوی دلیل صحیح. بلا مهوان نبيجي دليلنا أزب دليل دينم. مسند أحمد وسنن الترمذي وصححه الألباني من حديث ابن عباس قال أقبلت يهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم. دي كارا بيجي كات يا دوي كارا صحيحة ابن جريري كات يا سي نه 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 تيكل نكا تيكل نكا تيكل نكا ساكت. يقال احكي احكي وتفسير البغوي ويقال لا تنزل من السماء قطرة إلا ومعها ملك يسوق حيث يريد الله. گو خوب دمن گو خوب دمن. دو تشتا تیکل نکه. چون دف یهودی او صحبت جدا. اما او کتب از تحدیات کم 100 سال دی. کتب هر او حدیثا. هر گل چپی که باران ملکت تخور. هکر او حدیثات اسلامی دا زعی یا درست بیت. از وعده دمت از گلتا ملی خوب دمت بوتا لایو وکم بمملحت کرتو کرماج دا نبت تفسير وتفسير بغوي يدوي هذا حديث ابن جرير خو مش بريقو خنينا بجد عالم تبيقو في السعوديه بجد وصانينا او مشكلات براكم نه نه عالم نه همي ساكت همي كتابه دا چه اصل و اساس بوینن و تب خوشی خوانتا گوتی لم نقف عليه بس تزيكو خود سر راه بید. ابن جرير كت ابن جرير كت كي؟ ابن جرير ابن جرير تقول زاردار علي بن ابي طالب دراوت كت نه نه ابن جرير دروانا كت حاشوي بس ابن جرير خود بشتت من يتكم كريم بهوا هند بخول ديف چن. من بس حديث كم كرين هند ديف سنة دا چن هند جيك دیگه. كريم فهوا هند التيف چن. بجد إنكاري جاي يدي بجد ويا يدي بجد أصل ظالم يدي بجد بشولا بنينا وصا يا ترى. نه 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 حدیث هکی گفت دمن. کرتو کرمانج کرتو کرمانج. حدیث اسلامی دو دیارن. هر حدیث که صحیح بیت یا دیاره صحیح یا ضعیف و دیاره. عالما بری بری چند قرن اف اف اشکالش اسلامی وکری. هر همه حدیث کتاب صحیح درستن کتاب ضعیف درستن. کس كيش عالم اشكال جبهيريه كيش عالم كيش عالم از بوتافيكو في بيجم كمثال. الباني الباني حديث يعني يعني چنده نوم مثلا نقطتين صد دیار کری. الباني كي هاديه بری چنده؟ الباني سال 99 2000 مر. نقطه نه نقطه نه. برا. Vêca senî ka Elbanî hedîsê berî 500, 600 sal û 700 sal û 800 sal li bêrî înkar biket. Vêca xwe ez nizanim. Hev sanê bazî sekî ha muşkilat ha muşkila karî satel vêrê dest pê diket. Sanî bazî. Elbanî bêjît ev hedîse we nîne an ev dirist e an xelet e. Şinî ku Elbanî hat dît eqlê xwe her tiştekî viya got direw e her tiştekî viya got dirist e. Sanî bazî ha karî satel vêrê dest pê diket. Bes dib te diyar kem çawa tu karî sê dikey. Min ev karî sewe ye rastî rastî hîn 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 yariya bi eqlê xwe dike. Hedîse Na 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 na. Mesela êkê wekî min lehzekê ma ne nûke me gelek hedîsê digotî vê gavê xwe Sehîh Buxarî de piştî sed salê dî hindek tên sed hedîsê Buxarî dî ji îne der alimekî dî dihêt dê hindek minaqişa ke dê mêvanekî wekî te hêt û bazekî wekî min dibêjin ne emanê filan alimê me ew hedîsê we refz kirî. Sekê hevo sekê bozî mişkîlata al vêrê dest pê dike tayîn bû çî wextê vgoy ke mîsal min divê te ne serexnê el hedîsê bigirim ez naçim ji dev xwe baxim an Googleî dê ewilî ku çim evî ilmî xwînim ji destpêkê paşî vê gavê sekê iş iş zamanê şafî were ji zamanê şaf dê bes bêle ez du deqa baxivim ji zamanê şafî were heta nûke ji zamanê şafî were heta nûke alim her sal menhecê wan yê diyar e ilmil hedîs mustalahil hedîs kîş hedîsa zayîf e kîş ka mewdû e kîş ka direw e kîş ey ev tişte xirt îslamê de ev ji berî qurana diyar in ema vê êk xwe êk xwe têne gihînit em neşêm teedil tê bigihînîn hedîsê zayîf û sehîh ev e Elbanî kir bavo baş e te bo min îstîdlal bi Elbanî kir û te destpêka layfê de got te got û tu taban ketû bawerî bi Elbanî te got ku dînê min de bixware û dibîte ewir û tê te xwarê dikare bo min evê hedîsê bêje eva her Elbaniyê te ev hedîse sehîh kirî وصحح طبعا هذا حديث مسند احمد او سنن الترمذي وصححه الالباني من حديث ابن عباس تبو خلكي طبعا تبوريو في هي وصححه ابن ابن عباس طبعا باش حديث ابن عباس وصححه الالباني وما في حديث بك كردي بخلكي اقبلت يهود الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا ابا القاسم اخبرنا عن الرعد ما هو؟ قال ملك من الملائكه موكل بالسحاب معه مخاريق من النار يسوقها بها السحاب حيث شاء الله فقالوا فما هذا الصوت الذي نسمع قال زجرة بالسحاب إذا زجره حتى ينتهي إلى حيث أمره قالوا صدق دكابك يا كردي بخلكي بس بس بي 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 كاك ميفان بله. طبعا اج زافنم بي بي هيفي ذا از هيفيت كم هما دايركت ككردي و دا ام لایو خو از موزار دیجی ورگیرم دیفته دا و ام دی لایو خو دمایی که اینین چکو از گلک واسیام کاک میوان بس که کردی و بی بیجی بس دقیقه که بس باز بس نظام چه سیوید کم و کاک میوان تشتکی جی منه هی از هیوید کم تو صباحی پیوندی بمبکی من شوره کی فرشه بلا که بس بلا بازی بومت اقبل الرسول الى اقبل اليهود الى رسول الله بس بلا دو كلمه دي بوم بجداس حديث بالمدر هاري أقبل اليهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا أبا القاسم أخبرنا عن الرعد ما هو؟ هما بس هما بس اخبرنا عن الرعد هذا ألبانية ده تبوري به طبعا ألبانية ده الشيخ هجا ويا صحيح كريجي وفي خلقي أبي حديث الزردري پیغمبری ده خلقی بیا کردی ساكي ثاني مسألة هواتشيا ثاني أسمع جوابك کاک میوان کاک میوان تلویری همه بیش تلویری تلویری ساکی کاک میوان ساکی گو خوب ده برای خود آلوی نقطه تزانی مسئله هوا چیه و سر و چاویته هات پیش چاویت من تو ابتسامه باید بیجی یعنی ابتسامه که استهزاء یعنی از از نامشم توی استهزاء بمکی بس ماني ثاني شو ود اللي من الشق كريا أنا هلا صوت بجم کاک میوان بس هو از بود حدیث دینه بخیر بیا کردی از بجمه ده تو بابدی من سر حدیث کاک باز کاک باز از زانم تو دی بیشی دره راست بازی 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 بس دقیق بازی شير شير بديف ما فانينا بس دقيقي بس يعني هيش تو من اوفتي ان شو اني تو دلي متزانن اس اس اوفين من معجب كرتي از نه، بيش نه، از مانه كما من مگوتا کاک میوان مگوتا او تو تو من باش نیاسی تا تا شوازه که وصا گوت تا شوازه که استهزاء گوت یعنی مثلا هوا چیه نه. اما اوا اوا بازی گوتی. Ew bi erebî gotî bike kurdî û bes. Bila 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 bes da da tu ne ne sayın çi eve bu şexsiyeta min xirabe tu vê axaftinê bêjî. Ez da sayın çi bijime bazî da bijime wextê wextê şêxek dilê hewe bît wextê hedîsek hîn dê wî şêxî firînin. Wekî sayın çi wekî biraderê hewe Mozartî wextê bîte mesela haw regazbaza dê îmana bi xaliqî hey. Bes wextê wextê bîte xêr sohbet mulhide. Ez do vê axaftinê bijim ez. Bêvan, Kay bêvan, ez cevap bêvan, ez cevap dedim. Me got te hedîsa hedîsa Ibn Cerîr ye, te got bira Ibn Cerîr ye gotî me ev hedîsê yê bûwe înoy, î jî bijayîn keyfa xwe ne. Bavo me ew ew lê em keyfa xwe ye, te bi keyfa xwe ew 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 red kir, ne mişkîl e. Te bo min îstîdlal bi Elvanî kir. Me got te hedîsekî ji Ya eve sahîhê min tu hedîs sînader dî pêla da baxivim seke eve min hedîs sînaderê da ez bixwînim û ez neşim ji Paşî hedîsê bêje û paşî baxive. Hedîsê bêje bike Ê Kurdî. tamam. Tamam. أقبلت يهود إلى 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 النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا أبا القاسم أخبرنا عن الرعد عن الرعد يهودي هاد ندف پیغمبری صلی الله علیه و سلم گفتی باب قاسمی بوما بجه رعد چیه؟ گفتی ملائکتکش ملائکتا یه هات تکلیف کرم صحابه معهم مخارق چوا؟ رعد رعد چیه رعد چه تشته؟ ای بابا او او حدیثات بشه ملک من ملائکه مالاتا میوان میوان ام زانین ام زانین رعد چیه بس بیجه بو هوالت ما بو بو وان بینرت گهداریا مت کن رعد چه تشته اقبل اليهود يهودي هات ندف گوته باب قاسمی بو ما شرح که رعد چیه هاوی رعده جیب که کردی ئێساکی هەیە بشە رعد ما هو دیف دەبووتە تعریف کرد ملک من ملائکە ملائکتەکەش ملائکەتە خودی تعالی تکلیف کردی کردی رعد چه معنی بکردی رعد چه معنی بکردی ئەی هاوار ناوێ ملائکەتەکیە ناوێ ملائکەتەکیە نه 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 توی خلطی کاک میوان توی خلطی رعد ناوی ملائکتی نه اوش بلیوه بس اخبرنا عن الرعد هاوار سەکیە هاوار بشت بیشتر رعد چه تشتێ بشت رعد ملائکەتەکەش ملائکەتە ملائکەتە نیاوە گەل ئەبە پێش چاوت منوتە کرم که یا تکلیف کردن بصحابه معه مخارق من النار. وکی ام چاد بجینه وکی شفتانت آگیری دستی دا وان صحابه دفع داد هر جایی که خود امری پی بکر دی به توری دی باران وری ایتا خوری. اول تشتکه بس وکی وکی شوان شوانکی پازکی پاجوتا جهه معین. راسته فعلا في جوابت چه مشكلة في ده ايه ايه کرم که بردوام به بردوام به. چه تقول خود تعالى وان عورات شيت كات ما نويا بله. اه وتقول بخارة ما نويا بله. او بخارة شي تعموني وبيتا باران وتهد خاري الفي راسته. وكي اخفنا ده يا بعكسه في حديث ده. وکی چه وافنا من بعكسه يعني تقول اولی کال دست بگی تقول دین من باران بخوره چی عسمانی بیتا عور و بیتا باران تده خاره. في حديث ده. نفس أبا من بوتا أبا أبا من بوتا بحثي ويكي من بوتا بحثي مسبب وانا كده كچو أو عورت چیتن متبع أبزيرش منا كده متا گوتم چو باران تید. قانين برا مسبب مسبب اسلام مسبب يدرس ما طين سبب طين شو بس دقيقة هو بازي بازي بازي. اول كنت رعد يا رعد ويخب دبرك خو پیغمبری دا كنت رعد ناو پیغمبرکیه اخو رعد بعربي الرعد معناه بریسی دراک من. یا گوتی بریسی چیه؟ گوتی بریسی پیغم یعنی ملائکتکه رامان و تأوى اف بریسی ودن اف دنگ بریسیا. اتنرینا دین تدا اف بریسیا هنه دنگ ملائکته که آنج ملائکته. بس وری دا گوتی ملائکته. کاک باس کاک باس از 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 سیویت کم از سیویت يعني علميا بس دقيقة هوا علميا اف بریسی هنه چه چید بی؟ کاک باس کاک باس بریسی بریسی رعد و برق جيك فرقن. رعد او او دنگ گرگرا عورا و برق بريسيا او تيروشكا هكو شفتان خوليدا او جي دسته بلو بلو اكيد دبي او گرگرا عورا. زانی بازی زانی بازی بازی بس دقیق بازی بازی. او گرگرا عورا. بازی بس دقیق. تا تا مت تهمة كمازن هلا في الإسلام بتا قلت سبب أو الحاد ده سبب نينا كمثال أف قانون شو كان بسبب. أو الحاد ده فعل هاي بس فاعل نينا. أفون شلون هلا في الإسلام ذا رجاء. علميا علميا. اف افرع ده گرگرا عورا. شو تشتا علميا؟ علميا علميا دي بيش تتا سالب وموجب وهو صاروا جرما في شد مش شو لبينا. Tu yê behsê xeybê û ilmî pêk ve girê dê. Xeyb cida ye ew ew ilme ew ilme Xwedê Xwedê Teala sebebekî kirî. Kehrebayî ne û hevdengeh jî ne. Belê dînê te de melaîketek. Ma ne weye? Ê de temam çi mişkîle ye durist e xeyb e em nizanin ka melaiket çawa diketin ev şola Xwedê û melaiket e. Ê û ev ewrê tenê jî ki dînê te de ewî ewî me melekî anku evî re'dî evî girgira ewra wekî ev girgire têt ew melaîketek e bişte te feyukelu bis-sihab me'ahu mexarîqun min nar ev e mexarîqun min nar tu şê bo min şerh kî çawa ye? Ev ev e xeyb e xeyb. Go xwe bide min. Ez ne mukellifim bi xeybê ka çawa ye ez sekê te wê gavê te wê gavê ez we întîhareke xwîna bîra min. Te întîhareke xwîna bîra bes. Te şerh kiriye çawa xeyb e yanî? Bes deqek bes deqek bes deqek te tiştekî gelek muhîm îna bîra min. Wê gavê tu bû yan hewar bû hew hewa du tiştê gelek mezin têkel kirin. Hîn xeybê neşê min dene tefsîr kirin. Xeyb tişteke ew şola Xwedê ye ew dizanîn çawa ye. Ke mîsal hewar tu bû Kak Mîvan, tu zanî ji ber çi ez daxil bûm? Şola xeyba te nîne ka tu te borî çawa bi xeyb heye an ne. Ya muhîm ew e Min pêşkêş kirî te hate çawaşkarî ji pêş min vekir. Te got bazê ev axifne got bûn we nînin û ev te bi xwe jî bi devê xwe got û min babet wisa yê pêşkêş kirî teb'en. Ne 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 ne. Sekê bes deqey bes deqey. Hebê ne. Hedîta Ibn Cerîrî bû min got te xwend an Elî ibn Ebî Talib wîşte te lem qale lem tenzilu qatratan min ma'in illa bi keylin ala yedî melek. Afiye afiye sekê. Gox de min. Ha ji hedîsê. Ha ji Avênîne bête xwarê illa meleketek li gel û tîv da we hê sehkî her du merkezî da merkezê buhûsat îslamî îslamî bîşte te we qed qale el îmam el Bexewî el fêrê tekîd diket fî tefsîrîhî we yuqalu la tenzilu mine sema qetretun illa we me'aha melekun yesuquha heythu yuridullah nîne qetrek Vica xilas hema Bexewî got xilas. Sekê bes deqê bes deqekê. Ez ê têm bi heweş axiftinê bexewî dikim yê ibn Cerîr yê Elbanî yê evan hîn pêşin yan yê tu dibêjî wenî ne û piştengê dê înkar ke ez nizanim Ne ne ev tanî bazî sekê. Bazî bes deqê bazî bes deqê. Fala bînim yê boriya bînim ev kî ne va diyara bexewî kî ye Kake Tu zanî kay ha baz bes û kak mêvan em kay baz kak baz û kak mêvan ez hêvî dikem bişên kurtir lê bikin ha baz çû. Hewar kurtir hewar bes deqek hewar san çawa bozî san vêt çi biketin Mêvan vêt xelk vêt mêvan bes deqek hewar. Kak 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 Mozart ez te dîf mêvanî da wergirim ezîz xwe bigire. Bes kak mêvan goh xwe bide birayê xwe. Heku heku tu nivêsî hinde cara komenta an jî heku tu dibêjî hîn yê çawaşakariyê dikin û hîn yê xelkî ser de diben û hîn yê nizam çi dikin. Mêvan ev tiştê tenê em ji dev xwe dibêjîn a nêrîna te yanî me meslehetekî di vî tiştî de heye em van tişta ji dev xwe bêjîn em van tişta bê delîl dibêjîn em van tişta direwa tê de dikeyn yanî bo min tiştekê gelekê xerîb e heku tu van tişta nivêsî bo me van komêntat nivêsî an jî van van tişta tu tu li ser layvî dibêjî tu vê gavê daxil bûyî û tu van tişta dibêjî bêjî manê hîn hîn niza çaweşekariyê dikene hîn niza delîl hewe nînin ê baş e pa yanî meremek meldî vî tiştî de heye. Ah merem ez ê bute diyar kem oxna te geleka canesekê. Wextê bo min hedîsa me xarê qînayê min gotê tu çawa şekarî dikê min gotê hedîsa te wenî ne an ne evî sekê. Ew hedîsa çipkêt boranê ez ê dibêjim îslamê de ew hedîse çi esl û esas bonînin. Ewî hêr beyna bi ho be bir bira. Yanî bexewî bexewî ji xwe dibêjî. Yanî tu bi Xwedê ke ye, welew te îman bi Xwedê nîne. Li defte wekî tu xwe dibînî rexnegirekî di Îslamê û li defte her tiştekê di kitêbê tefasîra de her mufesirekî got xilas. Kak kak Mêvan ez ne rexnegirê Îslamê me, ez rexnegirê hemî ayîna me. Bes Bila bila bo min bila tu yê hemî ayîna bî tu bo min sanî çawa ew ne mişkîle e hewar. Tu yê rexnê li Îslamê digirî ez ê nikê behsê Îslam kirim behsê Yehûdiyetê nekire. Li defte ke mîsal tu wek rexnegirek tu wek rexnegirek her tiştekê et kitêbê tefsîrê de hatî yanî xilas vê bi serman xirb qebîl ken. Êdî baş e ez ez ê bo bira xwe tiştekî bibêjim. Berî berî çend şeveka min hevalek hevalekê neşte çêtir min wergirt. Ew jî biraderekê rêzdar e û rêzbûyî jî vê gavê heke hewş me jî hebîtin. Min tef ez dibêjim. Ayetek min got min tefsîra ayetê got dibêjtin hemî hemî mirov tûşî xeletiyê dibin yê xelet e. Û ew ê got yê xelet e dibêjne wî Şeyxul Mufesirîn. Taberî tu jî dizanî Şeyxul Mufesirîn e mane? Rast afiya cana. Dê baş e. Şeyxul Mufesirîn xeletî kir wek mirovek. Heta vê gavê boçî min û te hêlaye em wek bisurman, ez jî dê bêjim ez jî dê xwe danim bisurman. Ez û tu bisurmanî. Boçî em dê wê tefsîrê hêlîne di Quranê de. Boçî em la nadeyn wek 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 kak mêvan kak mêvan got xwe de min berî vê gavê axifneka geleka can got. Ez nizanim te gulê bû jî an ne. Taban ji bilî Yehûdiyetê û navê çi ye Mesîhiyetê û Îslamê ev ayînê diyê çêbûyîn hemî ew ayîn bi fikreka felsefiyê hatine wicûdê hatine kewnî an jê hatine ser erdî dibêjin. Evê dî Mêvan bes ez axna xwe temam kem ezîzim. Ne xanî min min zakîreka mehdûd e ez neçim axnê te xira ji ber kem. Vê tu kurd kê hewar. Ne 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 tu zanî heku heku digeh te dumahî kê xulasa bû te ya baş e. Xulasa min kîrê ye xulasa min xulasa min ew e Yehûdiyet ji Mesîhiyetê û Îslamê xirabtir bû. Mesîhî ji Îslamê xirabtir bû. Mesîhiya Mesîhiya berî 600 salan li Ewropa Şerqî Katolîk û Ortodoks êkudu nehêlan. Yani êkudu xilas kirin. Guçî da bîne ser mezhebê xwe. Sehkê heman tişt vê gavê Îslamî yê şîa dikene rafidî. Şîayê hewe dikene navê çi ye? Sina dikene wehabî û selefî û nizanim çi. Selefiyê selefiya dikene tekfîrî. Tekfîriyê selefiya dikene murted. Yani Hewar te gelek mewzu te mewzu berfireh kir. Hewar te gelek mewzu berfireh kir. Sayın çawa ez û tu sehbeta me li ser tefsîrê neçe tarîxa İslamê û ediyana. Tu zanî bes te sehbeteka can ser tefsîrê bikir da te tiştekî Mêvan mêvan da bes da bira xwe bêje. Maqsadê min vêrê maqsadê min vêrê hemiyê çi ye? Maqsadê min vêrê hemiyê ayîna hemî li dîf hedaseta vê gavê hatîn İslama may. Hem taban li def min li def min çi ayîn nînin li def min hemî ayîn xurafatin. Bes ayînê İslamê yê ma heroya ez zanim. Ser tund û tîjiyê Ezîzê biray çavê min mêvan ev tiştê henê heko em bêjîn ez ne ewe dê te şikênim ke tu bisurman bes bisurmaniyetiya xwe nav mala xwe da bihêle çavê min. Hewar afiye hewar bes deqekê mewduî berfireh nekeş qesta zanî tu yê dibêjî li min direng e tu neyê bo min carê şinîka tarîxa îslamê bije tarîxa ediyana bije te mewduekê canê vekirî pêla ez dîfa ez axna te durist kem. Tu yê dijî bo çî? Madem xelatî xwestî. Eve ez ez viş te qebîl nakem. Mêvan mêvan evê evî tiştî nebêje. Nebêje şnîka ez bêm axna te dest kem. Bêje ez dêm rexnê li axna te girim ew tiştekî cuda ye. Tu bê axna min dest rexnê li axna te girim. A rexne belê belê seke eker eker tu pêlî ez boxivim dê nû kes zanî dê axna te durist kem. Eker tu pêlî ez boxivim. Ne ne tu axna min durist nakey bes tu dê rexnê li axna min girî ew tiştekî cuda ye. Kerem. Înat ne înat ve newergir. Ez dê axna te durist kem û dê te diyar kem dê Mêvan tu tu baş mitniyasî mêvan tu baş mitniyasî me gelek gelek al gelek axiftiye em gelek gelek gengeşa jî Hewar bes da wext sarf nebît hewar. Hewar bes bes da wext sarf nebît hewar sekê. Ez bu çi dibijme te wextê te vê tu rexne li tefsîrê digirî tefsîrê bigirî vê tu kitabê tefsîrê bixwînî ke misal fusul fi usul tefsîr me muqeddîma ibn Teymiye hey me ilmê heye ve ilmê tefsîrê sekê. Te oxfte oxfnegîne te ser xwe kire delîl. Ez ê dibijme te ne her oxfne ku kitabê tefsîrê dihat yanî xilas vê bi sirman xirayê girin. Heker hosa bû hema kitêba tefsîra Ibn Cerîrî bes bû ne hewciya Bin Kesîrî bû Bexewî bû Qurtubî bû ê kitêb bes bû. Sekê heker tu heker tu bes durist hizra xwe tê de bikî Şêx el Mufesirîn dibişte te dibû te qewlê 20 sahabiyên te der. Dimoyekê dibişte te ez sewabu indî aha ev ve ye. Sehkê ew bi xwe bû te qewlê 20 mirova dibişte te ev e. Dimoyekê jî bijin wallahu a'lem. Ne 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 bes deqek tu tênagî ev e bijneva qewaide tercîh. Mişkîle çikî bozî naxwînite min kitêb jî bo firê kirin. Min carekê ji mêje min gotê bozî ev e kitêbê tefsîrê bixwîne tu ên de xeletiyet mezin dikey. Du kitêba bixwîne dê zanî ka bisirman çawa tefsîrê dikin, bo çî qewlekî danin durist êkî nadan durist. Ewî nexwendin vîca ew ne guneha min e. Sekê. Mêvan ev em bila em bila vê bi dumayîk bînîn ez hêvî dikim ew komentek ya hatiye pînkirin ya bazî ye ez hêvî dikim ez bo te bixînim wan tu dê xînî. Komenta çi dê bo min xînî? Ew ew hedîsa ewilî jî gotiye en Ibn Cerîr yanî gote gote xan jî du sê careka feqîrî gote xan bes te her la da heke te ez bixîne. Sekê min ka bes dexde ez bixwînim ka tu bes bûm bixwîne. Sayın sekê Ibn Cerîr inne inne ma kul qatra min qatra al-matar malakan. Sek ez vî govê ez vî govê vê oxfinê li Googleê bidem ez zan sadê sadê hezar ev ev hedîse ne durist e. Bes heke tu mecbûr dem dênûkê bû te derê xim. Ev hedîsa ev min kurt gote te min min dihî dîv çûna li ser kirî. Ev mesela tu bijî her gel çipkê ku boranê meleket evet îslamê de ne ji dîr û ne ji nêzîk nîne. Ibn Cerîr xwe dişte te min bû te hindek tarîxa kom kirî. Min bû te hedîsê kom kirîn Wekî bijin durist û ne durist. Ev dî xema hewe ye. Tu neşîb çî bo serêkî wekî min re borînî. Hê ev Ibn Cerîrê we gotî, hê ev Bexewiyê we gotî. Îslam xwe dibişte te, Îsraîliyat me yê te heyîn, me gelet tiştê te heyîn. Ev tişte ser me re naborin. Ne mexseda Ibn Cerîrî got xilas. Vê gavê sekî gelek kitêbê te heyîn. Em dibêjin Kak Mêvan, Kak Mêvan. Kak Mêvan bila bila em dumahîk bînin ez têvî dikem ez dê Kak Mozartî jî wergirim bila dumahîk peywendî bit bes go xwe bide birayê xwe. Kak Mêvan tu ez te danim ji mirovê têgehiştî û ez te danim ji mirovê akademî bes gelek cara gengeşit me wisa dengê mel ê ku du bilind bîtin û ev sehbet tene çiku ev ev tabiî ye ya ji min ve ez tabiî wergirim çiku ez Ne ne def min jî tabiî ke def min Saniye ke def min tabiî neba ez herû nehatim min naqş ez nehatîme bazî bişkênim an bazî ez bijme bazî tu li vêrê xeletî ke tu li vêrê hot ke. Go xwe bide bire xwe. Ew ew hedîsa Dirist et İslamê da yani ne qaz ne dirist qazê min ya dilê hewe ew diya sahih bit û ya ya mewsûq bitin li def hemî hevala. Sakit te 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 sehbetek te elmekî gelek mezin vekir ha. Digo xwe de birayê xwe. Ewa ewa nav hewe da ne dirist ewa bi dilê hewe ne dê bijî İsraîliyatin û nizanim çi ne. Kak kak Hewar. Hewar ez qurbanî çavê te. Bes min dane li gel mêvanî û tu naaxive ez xulamî çavê te. Ez naaxivim babu wede bid a tu. Wek mêvan dubare silav bo te. Bes bes bozî bozî bes deqîq bozî bozî heke dike mesela înatê û mesela çi dike tu bi xwe çi dibêjî bêje bo min îşkal nîne. Ez ê pisyarekî ji te kem û dê tiştekî bo te dan me ser û diçim. Û Şêx Fewzanî çawa dibînî? Şêx Fewzan alime bes ne masum e. Alime bes ne masum e. Tu ji wî çêtir zanî? Ne ne haşa. Dê paka goyê xwe bide eve diyarî bide. Goyê xwe bide. لا شك أن الله جل وعلا ينزل الماء من السماء المطر من السماء بقدر وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض الله جل وعلا قدر الأمطار وقدر مقاديرها وكمياتها والأرض التي تنزل عليها يصرف سبحانه وتعالى تصريف تصريف الرياح والسحاب المسخر يسوقه ويأمره فيمطر ويأمره فيمسك ومعه ملائكة ومعه چه چه گوت ومعه چه ملائكة ملائكة ايه خلاص اول فيري گوت gel baranê taban behsê Mikaîlî jî kir ku melaik Mikaîl e van ewra tîn tu dibet û li gel wî melaîketek û melaîketin û heku baranê tîn te xwar li gel baranê melaîketê te Ne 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 ha we negot ne we negot we negot we negot bes deqek we negot xelet tercüme neke ev em hemî Ka bes deqekî bes يسوقه ويأمره فيمطر ويأمره فيمسك ومعه ملائكة. إما إما وملائكة القطر والنبات. الملائكة يقومون بأعمال وكلها الله إليهم ومن ذلك القطر. يسوقون السحاب ويقولون امطر أو لا تمطر أو امطر على حديقة فلان كما في الحديث. فمعه ملائكة بلا شك. معه ملائكة بلا شك. تمطر على حديقة فلان ومعه ملائكة. بحث شكر. عافية إذا جا إذا جا ما تشنا قلت يا زبير متى افد قال صحابية. بس كاتبهم بينا افد قال كل قطرة تتخارب وما بينا. حديثنا ابن جرير تقول ابن جرير إيه معصومة. بغوي تقول هور هور كبس بعضی تو بعضی بابا نک بزرگ فوزانت آخوی با توش فوزانی چه درست کنی؟ هی وقت ریت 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 زاروکا. نه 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 بس دقیق بس دقیق. از فوزانی او حوشی من از تحدي بكم بس تو چش عربية نظاني اوید بشتا مع ملائكة تتقل صحابي نگوید تتقل چپ كباراني بابو تو دي شاخال ما اینی. با بس دقیق که دوباره گلی گلی بی هوالان از دوباره کم بس لختا دمایی که. يب خو حمد أنا استلم بس عربي نظام أو ميفون عربي نظامي وكرم كان قوي خب أنا وقدر مقاديرها وكمياتها والأرض التي تنزل عليها يصرفه سبحانه وتعالى. تصريف الرياح والسحاب المسخر. يسوقه ويأمره فيمطر ويأمره فيمسك ومعه ملائكة. إيه. معه ملائكة الكبيرة بحث شد كد از باش دینو که بوده بیشم تراس معه ملائكة بابا اول صد مروفت لایوی دا ساکی اسید بیش اد بیش ما بازی. اول به شرح و حدیث وقتی ملائکت عورات توزیع کرد و تین تو بعد هر جایی که خود تعالی دوید ویری باران دینید بازی بیشتر من اول معنای اول. أو ملائكتك. بحث بحث ميكائيلية أو سروكي بس بحثي قطراء اوفيت كات بيشتتا ومعها ومع القطر ملائكة. حتى كنت انتخار ويخب دي باش براكي من هجرت عربي باش تنجي يا نصاد يا دنك باش نايدا ويخب دي لأنه موكل بالقطر والنبات. الملائكة يقومون بأعمال وكل الله إليه. يا واضحة واضحة بازبرا بازبرا يا واضحة. بيشتن موكل بالقطر والنبات. أنا باش العميد هور هور. هذا واضحة واخف هور. هور بس دقيق هور. أو بغوير هور. جرير رد هور. حديث الترمذي خرد. بازی بازی بس بازی چو شکاری نکه. بازی بازی چو شکاری نکه بس دقیق. آه بس دقیق بس دقیق. موکل بس دقیق. از بوده دیار کن توی چو از بوده إذا بس دقيق مجال ده من موكل بالقطر شو معنى موكل بالقطر؟ دوی دراوش بیش خوبت که. عیب عیب. بچه شرمش خوب کم. خب خود را دست نشم رخشید که جالگی هور ساكي بو ساكي تو كلمة تو كلمة شخصية خو كان كي من. بس بو من بيجا كرتو خدون عربي زي موكل بالقطر شو معنى؟ هور بيجا برا. موكل بالقطر شو معنى؟ يعني وكيل وكيل النقطية. هو ها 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 الفيري دست بيت ها الفيري دست بيت القطر بورانه بوران نه نه القطر بلا قد قطرات المطر ما دبو چی بیش قطر. عافية. هكر قد قطرات المطر أسنش يوم كلمة كي بخفم بس القطر عربي دو يعني بوران. موكل بالقطر صحابة بشدة دفع دات تنتبات موكل بالقطر يعني موكل بالمطر. او یت یت آفنات بشتم من هاش اینا بوجی خودی که چه گوتم بازی. اما چون که عادتی از خونای ما مستوی الموكل بالقطر يعني الموكل میوان میوان اوان آفنانه بشه از خونای ما مستوی يعني مستوی گلگی کمه. بس بشتم توی دروت که گل آفتن گود منو چو يعني من نزاین چی گوتم. ازام نه نه يعني آفتن نگو. آفتن نگو دروا پیش دینه. خوبت که تو تشتکیش دینی نزانی و تشنیکا دفاع که مع العلم میوان. ابا ابا آفنه که از بيجم هور هور. هور دروا پیش دینه خوب انا که يعني چه معنا گو خوب دمن. داز بوده تشتکی هور دروا پیش هور بس دقیق. هور دروا پیش الحاد بنا که چه معنی؟ هور معنای تو مروه که دروینی. دروا پیش اسلام بنا که معنای از دروا پیش الحادش بنا کم. Û ez nabêjime te jî tu direwa pêş dînê xwe jî vedikey. Bes mêvan tu ev Allahê hindê mezin yê dîfaê jê dikey. Ne ew bê dîfaê ji te biketin. A karîse, eve karîse ye, eve karîse ye. Zanî çawa tu bêjî bila Allah bê tu pêle eve karîse ye. Zanî bo çî? Çimkî eve ez û tu dinya de tu kofirî. Mêvan, mêvan karîse ye ez bêjime te Allah bê dîfaê ji xwe biketin. Ne êkê ji te bidan te erdî ji nîka dîfaê ji Allah yekî bike. Eve eve edyana de eve karîse ye zanî bo çî? Çimkî Xwedê Teala em ê dayîn min Edyana bira min bawerî peyîne edyana, min bawerî peyîne edyan li dev min tinînin. Ew ne mişkîla min e te te îman pê hebî dan pê nebît. Beza bi te bêjim ku Allah neêtin naêtin dîfaê ji biket bişte min mêvan tu rast e de ez dîfaê pêş te veş hewarî bikem. Evet mefhûmê edyana de ez bisirman im tu mil tu milhidî filan kes êzdî ye filan kes yehûdî ye. Ev e sîraat nav beyna me de em ê dibêjin werine ser dîn me ew ê bêjin Mêvan da ez bo biraya xwe bijim. Yani tu tu min baş go xwe de biraya xwe go xwe de biraya xwe. Tu min baş niyasî. û tu zanî jî ez çend rêzê ne li te bitinê li hemî hevala digirim ke şexs ha ke şexs ne ke fikir. Ez ez bînim ez bînim taban min rexneka mezin jî şivêdî ne şeva dî ez bêjim min li bazî girt. Yanî ew rêzeka mastir ew ez digirim ew rêza ez digirim mastir ji min digirîtin beramberî xelkî. Ez hosa dibînim. Ez hosa tê digehim. Îhtîmal ez ê xelet bim di nêrîna te de. Bes ez hosa tê digehim ya xelet e em ê ku du bişkênîn Ez nehatime vêrê tu jî nehatiye tu jî nehatiye vêrê min bişkênî. Heke tu hatiye vêrê min bişkênî dê hindek cavê dî hebin. Bes mêvan em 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 ez hez kem em dumahîk bînîn da ez bişêm mozar dî jî çend deqeka wergirim. Bila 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 hewar sekê tu min boş niyasî ez nehatîme sîrayê û ez nehatîme şikandinê bes ez ê bijme te extê tu xeletî dikê vêt ez bijme te ev xelet wextê ez dikem vê tu bije min vêrê tu yê xeletî ez bes ya tine vê mêvan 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 tu yê em yanî heger hato heger hato nêrîna te da nezara te da em tiştekî bêjîn ne a dilê te tu dê ê bêjî hîn xeletiyê dikin bes heku tu tê em bêjîne te xeletiye tu dê 158 000 lefa lê dey û dibêjî ne xeletiye. Sakê zanî hewar sakê. Mêvan bira mêvan go xwe de go xwe de min ezîzê min. Min berî vê gavê jî got ez dê her bêjim. Hewar bes wextek ji bîr bes hewar bes hewar bes lehdekî bide min hewar. Evî zent avêstayê hewar. Evî zent avêstayê bêjî îhtîrama xwe bigirîtin. Ez ê hatîm gel mirova baxivim ez natîme gel wî baxivim. Ew ê komentekê dinivîsît ew îhtîrama xwe negirît dê wî ji wî tiştî kêmtir lêkem. Ez nizanim. Hewa. Ez nizanim. Hewa. Belê. Bêje bêje îhtîrama xwe bigirî teke ew tiştê wî gotî dê wî wê kêmtir lêkem ha. Ne ez ez hêvî dikem kes kes bêrêziyê negetin. Bêrêziya bikin iştî hewarî iştî hewarî mane mêvan. Zanî ne ne ez hatî minaqişê gel te bikim heker ew bû ez nehatim gelî bikem. Ez hatî minaqişê gel te bikim. Mêvan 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 birayê min. Goya xwe bide min. Te berî vê gavê got em goya xwe nede komênta. Nîka tu komênta dixînî. Ne bes ne hosa hewar ev yanî ev yanî zanî ya axivnekê ke tu komêntayî bibînî eger bes tu mirovekî munsif bî tu lê zanî ka ez bi çi dibêjim. Û ev yanî ne mirov ev yanî ne mirovekî heroyê tê daxilî live dîtin şerme bûyî. Ezîzê min mêvan însaf di van sehbeta de nîne. Em ê em ê vê gengeşê dikin. Bi serê te dê xeber êne te û bi serê bi serê hewadî dê xeber êne hewadî jî. Vêca madem ew bi serê xwe besayîn çawa şerme mirovek xwe bi azadiyê bînde der xwe bi zanistê bînde der axivneka wisa kêm bêjt û her rû bêtit gel hewe bi mişarikê bi telefona biket. Yani ew ji dengî wî diyar e mirovekê mezin e kirê te bo te to wisa mirovekê vî emrî bî tu hêjta li vî mistewayî bî. Rastî rastî ez hez nakem ez hez nakem ez ji dil bêjim ez hez nakem kes bê rêziya pîroziyê kesê biketin bes wek min gotî pîrozî min gelek cara gotî pîrozî li def min çi nînin ez çi ayna jî çi pîrozî nadanim bes ez ez çi cara jî nabêjim ne miho ne Allahê nizanim çawa evan tişta ez hez nakem çiko Ya kirê te ev e nêrîna min e ya kirê te bo bêdîna jî bo bo bisurmana jî dên xebera bêjne meselen şeytanî ebedet şeytan kak mêvan ebedet şeytan kî ne kî heye şeytana îbadeta şeytan. Êzdî dibêjne Êzdî ebedet şeytan Êzdî îbadeta xudayekî dikin ewa ewa wan bi xwe çêkirî berî 9000 sala yani 5000 sala pitir iş iş goxdê mêvan em ê em ê hindek tişta dibêjîn Êzdî jî bêrêzê teyn Bisurman bêrêzê teyn bêdîn bêrêzê teyn fela bêrêzê teyn Ezîz evan tişta em vê tişt navxwe rakeyn evî kulturê henê sexîf ji navxwe rakeyn. Tu zanî hewar sekî ez vê sed sedî gel te me. Xwedê wekîlê min û te bi te, te îmam Xwedê jî ne bes min a pey. Ez admîn im. Ez yê dibêjime bisirmana yê xebera bêj te êzdiya min bilo ke. Ez yê ewilîka bisirmana zanî çawa hewar. Ev e tiştek e, ev e yanî mirovê muflis nebit van axna nabêjin. Mêvan mêvan go xwe bide birayê xwe. Ev riket layvê layvê mala Celîlî de taban êzdî îbadeta çi şeytana nakin. Şeytan jî li dev êzdiya bi xwe jî şeytan şeytan e û dijayetiya Xwedê diketin. Nêrîna wan herî ez muteqebetê wan ez muteqebetê wan baş dizanim. Herêkê herêkê nêrîneka heye bes nêrîna xwe êzdiya bi xwe jî da şeytan dijayetiya Xwedê diketin. Bes ev rûket layvê Mala Celîl de min hezar hezar komên dîtin. Heke te divêt here sekê yadê. Ne'lel şeytanî û ne'lel şeytanî. Heke ez vê gavê bêjime te mêvan. Ne behsî Mihemedî û ne behsî çi çi pîroziya bikin. Dibêjime te Tu îbadeta kirasê jinkê dikey. Tu îbadeta kirasê jinkê dikey, kirasê jinkê, kirasê jinkê heta du sal dî ez we bêjime te xilas dikevte serê te de. Tu zanî hewa sekê. Dê bo te bo te dê dê bo te bi te cihê nexweşiyekê ez yê wê tiştî dibêjime te ew ê tu pê nexweş dî. Zanî hewa bes bes me colekî de min bawer bike ev rike xirêke min zanî komala ceyl çi gotiye ji ber mirovê bê rêz ez bes bilokirinê vebûn ez bes peyda be ji bisirmana bigire ji hemî newa bigire Xwedê wekîle Xwedê wekîle def min ferq nebû êzdî bît bisirman bît her mirovekî bê exlaq ji kurda êzdî bît bisirman bît falla bît mirovê bê exlaq li def min naxwed dê wî min bilokit kir bê hêrvê ve ew sanî ew mirovê cahil yê xeber bişte ke misal Mu'teqed ewî mu'teqedatê êzdiyatiyê nexwendiye ew çi nizanit. Aslan êzdiyatiyê de ew meselekî bisilman dek bijne şeytan ew behs ew xebera bijne Cibraîlî. Ev yani ew çiş mu'teqedatê êzdiyan nizanim. Muşkila li wê dest pê dike. Ew dêtin infial bo çêbît ew jî miroveke yekî kêmtir evê xeber gotin ew jî dê bi xebera çi tê. Ew wisa dê bes şiklê me Kurda kirêt bîtin û ne zêdetir. Ê hema min jî ev ez ditim. Ez hêvî dikim em vî kulturê tamsar ji nav xwe rakeyn û bi harîkariya hewe hemiya bisurman bin, êzdî bin, bêdîn bin. Ez hêvî dikim kes bêrêziyê neketin. Ez çavê te maç dikim kak mêvan û kak mêvan go xwe bide Hewar bes sî sanî dî. Sanî hewar mirovê ceban. Bila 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 ev jî sebir hewar sanî çawa. Hewar sayî min gel afin tên bes mişkîlet tu nayê li mecel. Mirovê ceban ke mîsal hemî gava kurd wextê behsê şer dê hemî gava hêşta çi çênebû em hemî direvîn. Emma tu wextî ke wextê min mirovekê veşortî bît dê bîte Arnold dê bîte birayê xwe dê bîte betal xebera û îhanê û şikandinê bo alemê wisa zîrek bin. Bo alemê wisa zîrek bin ne bo yek û du. Yani dinya xirb kir xwe bu çi em em qewmekê 60 milyon 50 milyon em hêşta dimoykê ne. Dê dê ew jî çêbîtin. Bes da İslamê ji nav xwe rakin carê ew jî dê çêbit. Xwedê İslam bes dibêjim Xwedê bes ser sekê bes ser dewrê İslamê Kurd Kurd bi qedir bûn. Heke berî hingê piştî hingê jî xalê Kurd her ev bû ew heke wisa bî di her Bes ne ne vê xeletiyê neke mêvan û bes çîrê li gel min dirêj ke dê dê hekut bijin çimbilkê dî jî gerim kem tu wextê İslamê de çi Kurd ser neketîne û tu wextê İslamê de bes İslamê bi xwe Kurdê dikuştîn û İslamê bi xwe bi tedaî Kurdê dikirîne bisurman Kurd hemî êzdî bûyne. Tu yê mitefiqî li gel min an ne evî tiştî? Ev e çi lê hat? Ev çi şiklê hebe? Mêvan çi şiklê hebe? Hewar hewar axnê te Mêvan ev çi şiklê hebît? Kurd êzdî bûyne an ne êzdî bûyne? Elo baba elo ve rahmetullahi ve berekatuh. Hewar hewar bes deng hat hewar ho. Hewar baba Belê bira. hat. Mêvan mêvan Xuda saxne te têne. Têne te hema hema bihêle bila bu careka dî. Mêvan ez hîvî dikem em dumahî bîn de ez bişêm kak Muzadî ji wergirim çend Baba tu jî tu jî neke mes tu jî neke mesela mala Ceylî xotul matarîn dî tayara va bidê du deqê dî bide min. Malê mala Celîlî we kir. Ew ew mala Gotî vêgavê saet nizanim çend û deqek û nîv jî nîv jî pê vekir. Ew feqîrî wî wî yekî tên bes tu rast e sanî bes deqekî dem nihere sekê. Tarîxa Kurda da Kurd bes ser wextê İslamê. Te got te got bû min te got bû min du deqa bi tinê. Sakiye tarîxa te de te İslamê te hikmê li Erebo ji Sînî heta Egê te te hikmê li Erebo kirî. Tarîxa Kurda de tu neşiya hikmê xwe bikê tê li Erebo xira kirî û ferqa te nebû tu mezinêk Erebo xira bûy. Vica û spas bo vê delî vê û min dirêj kir jî heval bila qusîra me efî ke. Ezîzî ezîzî bira mêvan bila bi dumahîk bêtin ez çav te maç dikem rêz silav bo te daxwaza lêborînê ji hemî hevala jî dikin heke axivneka nexweş çi ji def mêvan jî hat çi ji def me hat bitin çavê heva maç dikem kak mêvan şeveka xweş bo te. Spas bo te jî. Kak Mozar dê bira em bu te kamera fireke. Cemaat yala hema. Kawar. Kurdî tu bi xêr hatî Ezîz. Spas keko. Bi rastî ka kawar we serê me êşand neyê me bi tenê bînera hemiya. Dê bila Heqet. Çûkî ka kawar zanê çawa ne? Mela Celîl Eve du car ez daxilî layfê wî bî. Saetekê, nîv saetê ser atayî sat axiv, deh babet digotin, ema çend daxil bine tirat em pênc deqa baxivin. Yanî ne tirat em pisyarê bikin, da bijît pênc deqa yala bêje ew derkeve. Heta ev rûke heft deqe bû min zêde kirin çavê min der hêj deh pisyarê min mabîn. Eve saeteke mêvanê tê ser mesela çipkê avê. Were bêjê kerem ke bila em ji wek wana lê bikin. Kerem ke were çimkî baranê e ne tehtilkê qîrê here derkeve paşê bi xwe bersiv bide. Kekê min eve saetek û 20 deqe ye. Bi rastî ji serê me êşa. Daî nedikir yanî daî vê tiştî nedikir mesele hemî çi bî aye ka çimkî baran tê kek û têt. Quranê da behsê behsê ilmî nîne. Ev îcazên ilmî bes bo me bêjin. Behsê bixarê nîne, behsê behrê nekiriye vêca werin bes e bes e serê me têşit bi rastî ka kewar. Mecalê dî nedinê boçî ew mecalî nadin me. Em ê hatine babet vekiriye temam were kekê min pênc deqeya xwe bêje û derkeve û here. Eve saetek û 20 deqe bîner wê li hêvî ne em hemiyê li hêviyê ne. Her hal yani. Kak Muzat daxwaza daxwaza lêborînê dikem. Ez dil bêjim daxwaza lêborînê dikem. Boçî çiko eve sîçêt min in. Min layvê vekirî viya ba min jî ji tîmala Celîlî got ba sê deqe bû te, deh deqe bû te, çar deqe bû te û û hind. Yanî ez dil bêjim ez daxwaza lêborînê dikem. Ev e sîçêt min bi xwe ne. Kak Mozart ez ê ser layvî vî tiştî dibêjim berî em çîne grûpî çiko ez dizanim bedleka hazir e bû min. Na na giring nîne ew kak hewarbes da em bizanin. Eve tên dê layfê xwe vekin bi keyfa xwe. Taban tu bes dî naçim layfê Mela Celîl heke xwe Mela Celîl rîsale ji bo min rêkir. Çiko xilas madem tu te hin ew ew mêraniye ew melumata def te nînin ku tu bişi tehemila 20 deqa etayîsekê bikê kewata tu ne misaytirê tu çiş ayînê xwe nizanê tu çiş mesaîlê dinyayê nizanê. Ne were 5 deqa teva pisyara xwe bêje here ez ê paşî bersiva te dim. An zîka bêje here di dilê xwe bersiv did kekê min. Wexta ez pisyarê ji te dikim divêt madem tu tu melayê tu dîfaê ji ayînekê dikê diviya tu ji mecalê bidim ka çand vi gavê eve saetek û nîve çend cara mêvan hate mêvan Cemal hate me saetek mecal daye çend cara bisilmanê hatine bi du saeta mecal Kî hatiye Mêvan çi cara nehatiye çi cara nehatiye nîv saetê axivtî çi cara me minaqeşe mêvanî nekiriye Kî bisilman kî bisilman hate dev me ve ku me babetek pêşkêş kiribin ma gote kerem ke hindî babetê me gotî pisyarê xwe bêje heta bersivî nedin me êk şon derneyê xistiye. Her hal. Divêt ev tişta em bizanin bi rastî ev tişta gelek gelek giring e. Bila neçin bi xwe layfa vekin, bi xwe bi dilê xwe behsê atayîsa bikin belê newêrin ji heft deqa zêdetir tehemila yanî pirsiyarê atayîsa bikin. Ev rike Ewî hindek babet gotin hindek pirsiyarê dî jê kirin. Wê çi bersiva min çawa dit kak heval. Mêvan mêvan vê gavê çi dibêjit? Bijit bira wextên babetekî vedikin manê bêt hin akademî bin. Akademiya te ve kak mêvan tu Mela Celîlî kîtabekê bi çi bi Googleê tercüme bikî bûn bêje ser Googleê bêje ve bersiva te kak Mûzar. Ev e akademiya te tu biçi bo me bi Googleê de. An ev e akademiya hin biçin YouTubeê de vîdeo bînin hin behsê akademiyekê akademiyê dikin. Hin eyb nakin hin behsê akademiyê dikin li pêş çavê lifê me. Hin jî nextên axivin akademî baxivin. Ka kî ji we rojekê melayê we ayîndarekî we hatiye bi akademî axivtiye ku bi delîlek sed sedê. Ev rike melayê te bo min ji mela bo min ke Kurdî bo min bike Kurdî tu çi dibêjî? Bo min bi Erebî dixwînit. Tamam min na tercüme kirî manê li Googleê. Keke min babet ne ew e, tu tê negehiştê, tu nizanê mewzûî çi ye. Tercüma fewrî Kak kak Mozart ji bîr neke got tercüma fewrî ya Googleî ew min gote kak Mêvanî jî ez hêvî dikem kak Mêvan bi xwe bêjte Mala Celîlî jî rastî rastî gelek geleka geleka giring e bo wî jî ku layvê wî bine akademî heke vê bine akademî van nesêt henêt îngilîzî bêt professional tercüme ketin çît ketet Googleî de êk cumle tenê jî tu bike Googleî de vê gavê sada sad bo te tercüme naketin ya duwê jî dê sehkeyê di bin de here here kerem ke tu jî şey nasek îngilîzî ke Kurdî hezkê bike qereçkonî. Kak Hawar, ev tişta min gotî, ew babetê he min got we nêzîka 25 heta sih safha ye. Yanî beşek çapterek kamil li ser hindê ye. Biraderê çû bûm kelîmeka jê na der û çar kelîme ji berê bûm kirine tewîdî de heman mebest e bes tê negihiştê her hal. Ew yanî ew ew babetek dî ye sibahî ekîd dê layfek hebit em ê deh deqeyeka xwe pê mijîl kin bersiva wî din. Ev pirsiyarê ev rûke ji mişmelayê dikirin, yanî rastî ji bersiv defan ve nemane, ev rûke mêvan an Mela Celê bijît pirsiyarê we gelek sivik in. Kekê min, pirsiyarê me ne sivik in, eqlê we gelek sivik e. Pirsiyar dema ez ê dibêjim te, kekê bo min bo min bêje heke kafirekî kafirek kuj di çil masîrî bêt. Heke nik we tiştek xefîf e, nik mirovê bi aqil ne tiştek xefîf e, çunku we bariya we bariya bi xeybê heye, me barî bi xeybî nîne, em dibêjin xeybe direwe. Em Te Xwedayê xwe carê delîlek nîne ku Xwedayê te heye an heta tu piştbestinê ser bikî dê mafî wergirin. Heker hatu me got baba ew ji mişkîle nîne. Heker Xwedayê te heye were em seh kin edaletê mesele edalet bî ne mesele ka dê çil masîrê. Dema tu dibêjî xaliqek wê heye kî dê heqê ji kê wergirin ka kewar. Divê tu bixê qalibê edaletê de. Edalet çi tişt e? Êkî êk kuşt, diviya heqê êkî ji êkî bêt wergirtinê. Ev e heq e. Mela Celîl bi hemî eqlê xwe, bi eqlê bisilmanan ji hemiya ew e. Ne Mela Celîl ji min rêz bûyî heye. Kak Hewar. Kak Mozart te te bîra ez spasiya te dikim. Te bîra min gelek xaleka giring îna daxwaza lêborînê ji te dikim. Mozart te ku te beşdarî kirî vê vî babetê hinê de Mala Celîlî Heku gotî êk tedayê li êkî biket, zilmê li êkî biket, nizanim çawa van sehbeta kî dê heqê wekî bizabit bisyar bo mal navî çi ye? Zakir Naikî çûyîn. Baş e li vêrê zamîr kî veçit? Mirovayetî kî veçit? Ez dibêjim yanî meselen Hitlerî hinde însan kuştin û te jî amaje pê da. Evî jî meremeka însanî pê hebû yanî gotiye em dê hemiya keyneyê. Kî dibêjtin ew ne Xwedê ye. Kî ez dibêjim Hitler Xwedê Xwedê Allah. Belê belê. Zalim bû hindê dîktator bû ez dibêjim ew ew Xwedê ye çiku merema wî ya dirist bû û min baweriya bi merema wî heye û ewî bi xwe jî merema xwe bo xelkî diyar kir merema min ew e ez Efrîqya û Asya û Ewropa bikeme êk. Kak Hawar, li vêrê eqliyeta biçîk ya mirova ha li vêrê dest pê dikit. Sehkê çawa ye? Dema min ew nimûne bo yê nat, min gotê du gund lê ketin her du kafir in, baş e mesela heqwergirtinê edaletê çi tişt e? Heger vê gavê tu mirovek î, tu hakimek î. Êkê êk çû kuşt, êkê êk kuşt. Tu seh nakî yê kavê hev bisilman e, tu wek hakim wek mirovek dê wijdanen seh kî, eqliyen wijdana te qebîl nake ku tu bêjî temam eve gundiyê min e, an ez ê heqî û temam eve hene gundiyê min e, bila her du cehenemê, her du biçin sijnê ve bes bila xwebtir bin. Kekê min eve nakevit nakevit lojîkî, nakevit edaletê, nakevit çi biwara de heker tune dikevit êk biwarê mirovê bêaqil qenaetekê bixwe çêkit bêjit manê diçin cehenemê Tamam muebbed di cehenemê de bin bes ezaba êkî diya êkî xirabtir bin. Kekê min ev ev zanê wek çi lê tê dika kewar. Tamam heker mela mecal daba min wek mêvanî xwezî wî jî wek mêvanî ew zîrekî wek we wek we destê te xweş bin ku ew zîrekî heyne bi saeta çin gengeşê van bisilmana bikin xwezî bisilmana ew qeweta me heba şiya van gengeşê bikin. Pisyar gelek mabîn gelek pisyar ji pisyarê derdikevin. Tamam mela ew çû cehenemekî ya dî xirabtir. Were em ê li ser vê edaleta mirova gundin. Du mirov di gundekê de lê ketin. Kak Mozart bo Fermo. bibure bo pêzanîn mala mala Celîl ya elemtiye hindê ku ê keştî te bi derê xîtin an jî ew ê daxil ketin bi derê xîtin. Ya elemtiye wê fiyê. Kak Hawar, min ji berî çendekê min daxwaz ji te kiribû ew live arşîve li defte ve min diviya ez dubare carekê wê belav bikim ew babeta gelek giring li ser hindê vekir. Dinya gelek gelek pêş ket. Ev welatên pêşketî yanî heta hedekê li pêşa me ketîn yanî ew tiştê wana çêkirin û jêborîn û diçin ser merîxê û çûn ser heyvê û çûn ezmana û kompûter ev tişte çêkirin ji nîka evê tên dîfaê ji xaliqekê dikin Tenê wê dizanin ka di ça kamîrê qet ekin an di ça zanin xelkê rîport bikin. Wê gehiştine şirîka wê merhelê. Babet eve gelek giring bî. Bes ba mixabin lema mirov pisyarekê dikit. Ew êdî vê gavê mêvan mêvan ji hemî eqliyeta xwe wexte em tiştî dibêjin bo nexweş e demê dibêjin manê Quranê bira kelîmekê dibêjin bes sed mena jê diçin. Ez ê tim gelek cara babetê bi kurdî, bi sivik, bi zimanê me, bi şeref hinde cara ez ê hin zehmetê dibim. Bi saeta ez ê kitêbekê bi wa dikim sê çar per dikim kurdî lûxetê me yê Yê kirmanciya behdînî jî kirmanciya binî her tê nagihin. Wê rojê bîram nayê mêvanê ev axiftina şikî ve ênaz ev dîsa her gel Mela Celîlî bî. Wextê min got Mela Celîlî min gotê Mela heker hat û mirovek jinkek çû dev jinkekê hal û mezû eve got ne filan tişt wisa min gotê heker hebit ew xeletiya xaliqê te ye. Xeletî şûwî ev mirovê hebû çû sadan. Mêvanê çatê gehiştî. Ev rike wê tu gava dî defte vedijit. Bijit manit bit wextê bit mesela regezbaziyê Mozartî barî Xwedê têt. Kekê min mebesta min ew yan barî Xwedê hebiye. Te bariya Xwedê hey. Tu yê dije ev tişta he xelete hikmê wî ev ye. Ê kewate vê gavê zanistiyan mirovek wê hey gay di tu nizanê mesela gay çi ye, tu nizanê lesbian çi ye, tu nizanê bisexual çi ye. Yani evan tişta diviya te hemiya bizanê miqarene bikî. Baş ev mirovê hebû çi hosanê wî ji dayik dibin. Emrê wî 12 11 salî wê hest dikit ku gey ye. Eva xeletiyeke xaliqê heker xaliqê te hebit. Bes em dibêjin nexêr. Guneha wî nîne bila azad bit. Madem madem hosa ji dayik biye guneha wî nîne. Yani di çi helê dî hebit. Wek heval ez gelek kurt dikim. Ez zanim gelek gelek direng e. Mêvanê tiştek dî jî di vê layfê de got. Gelek car ew ji Mela Celîlê dibêjin. Bijît ew hên mulhid in ku hên we qenaeta hey ku tişt bê sebeb çêdibin, bê sebeb tişt rîd din. Kak mêvan ez hez kim paşa eger te careke ez im mirada min e careke hên bibin mêvanê min ez av saeta li gel we gengeşe bikim. Ez mixabin hên hên nan her çende pa gel kak hewarî tên çika ew erebî zanit ez mixabin ez erebî nizanim belkî ayeta wan hên pitir hecê dikin. Belkî di babeta ayeta de hên şehreza ne. Kak hewar bilekis di ayîna de hin der tişt bê sebeb çêdibin. Gelek tişt bê sebeb çi. Mesela dê bêjit Mihemed bi kerî çû ezmana. Ê eve çi sebeb nîne ku ker rabe bişte ezmana. Sebebiyan tune yê hey çiya xaliqeke ew xaliqe ji carê te îzbat nekiriye ku heye an nîne. Eve bê sebeb e. Bes zanistî de zanistî de fîzyayê de çi tişt bê sebeb nîne. Her tiştekê cause and effect e. Mustehîl e ji destpêka nuqta Ez ê tiştekî ez ê ez ê tiştekî li vêrê bêjime te. Kak Mozart wek pêzanîn jî bo hemî hevalan melaîket Allahî melaîketek firê kir Muhemmedî bi Ye'for ve bete esmana. Yani li kerê xwe siyar bû melaîketî ew ker ve birine esmana. Gelek wisa tê digehin ku kerî perê pêve çêbûn yê çûye esmana û ew ê dî jî wisa tê digehin melaîketî hema her dukê dibirîn. Baş ez li virê keme pisyar bû te kak Mozart. Bele. Çi pêwîstiya çi pêwîstiya Allah ye Muhemmedî bi kerve bete esmana bete bete bin erşî xûn bi gehînte Sîdretil Munteha yanî ew perda di nav beyna Rebbil Alemînî û pêxemberî da mayî. Çi pêwîstiye Ye'fûrî jî li gel xwe bibet. Boçî? Pêxember tunê li gel xwe nebir, eve bi nêrîna Îslamê. Teb'en eve hemî mikyac in. Kak Hawar, hal vêrê noqtayek dest pê dikit, sehkê çawa ye? Bisilmana, vê gavê ez ez pişt bisilmana ve ezan di çawa bersiv din. Dibêjin ne, mane heger Xwedê we nekiriba hina bêjin çi tişt sebeb nebî. Tu reqekê bêjin Xwedê kun feyekûn e, şit hemî tiştî bikit, çi nehiyê, yanî kun feyekûn e, bê sebeb şit tiştî bikit. Û li cihekê dibîne ne mane heger we nekiriba hina bêjin ba çawa bê sebeb. Kak Hawar, ev tişte he Unicorn newek hespekê ye ku weke wî dî dibêjin şaristaniyeta Yûnaniya de gelek kevn de heta di Mesîhiyetê de hatiye behskirin ku hespeke çengê pê ve difirin bes çi rastî bû nîne. Yanî dînosor yê hatiye behskirin bes delîlê ser hey yanî zanistî de DNA de û hinde tiştê hatin keşifkirin ku dînosor hey bes ev newê heywanetê çi cihanî ne. Vica ew unicorn ku hêcetek nebiye Mihemed pê bêje ez ê firîm be tişta tenê hebî. Îlwî hest pisyar bî ne tişta din. Bibore Mozart kay kay mêvan e nabijim kere. Bisurman dibêjim nêrîna bisurmana navbeyna kerî û hespî de ye. Ezîzê min bes sevan çawaşekariya he ku tu dibêjî çawaşekarî. Ez nabêjim ker e û ez nabêjim hesp e. Yê di navbeyna wan her duka de nêrîna Îslamê de teb'en eve Di nêrîna min de wek hewar direweka geleka mezin e, xurafeka geleka mezin e. Çi melayket nehatîne û ev xwe jî neçûyîne û ev tişte hemî yê hatîne çêkirin bi destê beşerî. Xilas. Kerem ke Mozart ê Kak hewar baba em nabêjin ê ker, em nabêjin em ê kerhesib. Kerhesib navbeyna her duka de bit kerhesib. Navbeyna her duka de. Ew Ker hespî, ker hespî. Girêk nîne bêjin bêjin manê ker yanî hîn qîmetî kêm dikin. Kekê min hîn xwe bi silmanê dibêjin hemî tişt Xwedê dane. Divî ya hin ez hîn bû çi ji vî qîmetî tirsin ev yanî ferqa kerî û hespî çi ye? Her du heywanet e. Ê şûrê kerî baş e. Lazim pitir keyfa hatibe xte em bêjin ker. Ez bû çexte em eke em bêjin hesp aciz nabin. Hindî tu bêjî hesp pişta hespî siyar bî û çû aciz nabit bisilman. Bes te gotê ker dê aciz bit. Kewata ker defwe ve kêm e. Ew hînin hin tiştî kêm dikin. Bêqîmet e kak hewar. Me min got yanî bi rastî gelek gelek bî direng zêde zêde ji bî direng û te ji gelek wexta mixabin yanî xilas yanî me Mela Celîl me got em ê di live vekit got ez daxilî liveê we nabim. Keyfa me hat me got tamam bila li wê rê vekit em li wê rê çin gengeşa kim. Bes ba diyar e ne liveê me de şiya berengarê li îslamê bikit û ne di liveê xwe de şin berengarê li îslamê bikin. Lemanê ev rûke dema tu tiştekê kak Moza bawer bike bawer bike bêjin werin werin singê vekirî babetê me çi werin ser baxivin. Mela Celê di deh babeta pênc babeta serîk dibêjit kak hewar bibûre. Çar babeta pênc babeta serîk dibêjit li ser îlhadê were pênc deqa baxive. Kekê min pênc deqa ez çi bêjim? Ez pirsyarê ji te kim carê bê tu cewab bidî belkî cewaba te xelet bit. Belkî tu wê pirsyarê ez pirsyarek dî ji te kim ez ê Bila tu daxil kiribaya wekî wekî me kak mêvan daxil kirî meselen meselen ez kak mêvan hemî gava hesawî gelek gelek mastira ji hemiya kak mêvan yê İslamê meselen şorazaya ew yê di nav de çûye û bergiriyê jê diketin û gengeşê gel me diketin êdî ka tu jî wisa mecalî bide bila te daba bazê bila te daba mozardî Kak hawar ev tişta li def me ve naxwed Mela Celîl bêjî min ka pisyara xwe bike û derkeve piştengê bêjît hîn cahilên nezanên neşehrezan e û xwedê Şêtlerî pitir zanit. Ev e vê gavê li def me ve naxwed ev tişta were were vê gavê bi şert Mela Celîl were saetekê gengeşil gel min bike. Heker min Hêtler ji Allahê te ji Xaliqê te baştir derneyxe tu bi vî navî gazî min neke. Ez êdî ne mûzar dim ez heyata xwe de êdî behsê ataîstî û van tiştan nekim. Were li ber min saetekê em ê qiyasata kin ser cerîmet Allahê te û li ser ew karê Hitlerî kirîn. We'd bid hema tu bi xwe bir bes mecalî bidid min ez qiyasatê wî derêxim ka ev şûlê û ev karê Hitlerî çi bîn û ev şûl û ev karê Allahî wî ev barî pê hene ka çi ferqî heye. Heker ya heker sadê Allah pênciyê bibit Hitler dê heştî bid dê nacih bid dê çi di qonaxa duwê. Bes newêrin kekê min van tiştan newêrin. Netin live me da em ê mecalî dinyê tu wek kak bazî were hedîsê bû bîne hedîsek dî bû bîne bûyî bi erebî bixwîne bûyî bi delîlî bîne bûyî navê kitêbê bêje bûyî reqemî bêje bû ji en û en û en û en û en qelîmekê bêje Rastî mixabin mixabin. Kak Mozart kak Mêvanê dibêjtin were tu bêminetî live kamil bû te. Kak Mêvan Ezîz live kamil bû te. Tu yê têyet live me de û live kamil bû te bi saeta em li gel te taxivîn û tu her mecalî jî nade me û em ê bi delîl jî bû te dibijîn û her dumayekê jî tu yê dibijî hîn direwa dikin û çawaşekariyê dikin. Muhim Mozartê bira. Baş e Bila bila Mela Celîl bi şexsê rîsalekê bo min rê kir ser van pisyarê min jê kirîn ji cara dî û vê carê ew mêvan admînê wî ye jik bila Mela Celîl rîsalekê taybet bo min rê kir bila bêje tu were ez tu taybet em ê ser hind axivin bila Mela Celîl kerem kir dan babetî safî bikin ez ê pisyara jê dikim ê min derê tê xet Bira tu tu milhidê tu nezanê tu çi nezanê ma tu xwedê tênê mistewayê Hitlerî. Kak eve bo min ne cewab e. Eve ne eve cewabê berî 500 sala bo mirovê bêaqil bîn. Kak Mêvan min jî negotiye li gel te. Min jî min jî behsî mala Celîlê dikir berî vê gavê. Bes Kak Mêvan ez te gelek gelek şarazatir dibînim ji mala Celîlî. Boçî? Çiko tu yê danûstandinê dikey û tu neştî mala Celîlî panê nizanim çi yanî hindek axifnayê dibêjit mala Celîl rêzgirtin bû mala Celîlî ez şexsiyeta wî naşkirim bes ji dil ez dibêjim mala Celîl neyê hindê ebêt layva veke ez nabêjim mistewayê wî yê kêm e an zanîna wî ya kêm e bes mala Celîl nizanîtin babetê di gengeşa û minaqeşa û van sehbeta mala Celîl çi ji hindê nizanîtin. Heke tu bêyet layva da û li gel me van Kak Hawar, Kak Hawar tu axiftinê mêvan ji babetê sîxetê minaqeşa nizanin te rastî bivit eve saeteke ka ev xelkê guhê xwe dan me çi îstîfade ji mêvanî kirin. Dema tu delîlekê tênê Delîl ket ber destê te bixwîne wî delîlî bixwîne nebêje ne ji berî tu bixwîne bira kekê min nebêje meqsed ne an bûm delîlek dî bîne babet dema tê te kak bazî got eve filan kitê filan kitê filan kitê bû te bê ku tu biçi bixwînê û tu bikê kurdî yekser ez eve husana eve minaqişe gel van nayet kirinê kak hewar bû nimûne wê şevê min got mela Celîl min pisyar jê kir bes ik deqe ez bêjim û dimahîk Ka kewareke tu mexsed ruxset dide min. Dema dikeviniyê çi dikin? Got min tu çawa xwedê tênê mistewayê Hitlerî. Wê we dibêjit min wê dimahêkê nimûne did min elesasê dibêjit babûçî li medresê ez zan heke talebekî xeletî kir midîr dihû kitê. Ê kekê min tu dibêjî min te xwedê ênad mistewayê Hitlerî ê tu jî tu çûyê te te xwedayê xwe ênad mistewayê midîrekê ma ji ku Hitlerî ji midîrê master bî. Hal vêrê daymen yani Baş bo te bîranî. Belê fermo. Kak Mozart baş bû te bîra mîna eve geleka muhîm bû. Ha ev af nebû eva min diviya bêjim ya mala Celîlî. Heko kak ez bijim bazê bû heke ez ê xelet nebim kak bazê bû piştî çûyîş nîka gotî heke ne hêştalgel bû efo hêştalgel bû gotî heker hat û welatekî yasayê xwe danan, destûrê xwe dana, gotê tu dê li dîv gorî vî yasay dê vî cizayî wergirî heker tu vê xeletiyê bikey. Îden li wêrê Mala Celîlî heke sehke eve eve têgihiştina min e û nêrîna min e. Heger Mala Celîlî pîçekî hizra xwe kiribaye, Allah ew xaliqê ew îmanê pê tînin ev kewne hemî danay îna mistewayê mirovekê adiyê yasayî. Boçî? Çiku destûrê demokratiyê, destûrê elmaniyê ew ê di perlemanê de tê de danan, ez û tu dengî li ser deyn ku ev e bite destûrê şer'iyê yê welatê min. Meselen. Bale. Tu têgihiştî kak Mozart? Bele bele baş. Ev li vêrê li vêrê taban bazê bazê gotê jî gotê tu çênabî qewanînê dewletê bîniye beramberî qewanînêt Allahekî. Baş e Allah dibêjte min min tu yê day bo îbadetî. Wema xelaqtul cinne wel insa illa liyabudun. Baş e min. Cin û ins nedayne bes bo îbadetê. Pa ez îbadetê nakem, em çi bikem yanî vê gavê. Û guneha min çi ye li wê? Gel gel vê gavê Mela Celîlî xwe got. Destûrê Allahî de, destûrê Allahî de ez û tu cehnemî ne. Te vê te nevê. Rast kak Hawar, ez ê pirsiyarek giring kim. Ev heke mêvanî hebe bila vê pirsiyarê arasteyê Mela Celîlî jî bike. Heker hat û Mela Celîlî bi xwe got, Got me şerîetê îslamê me qebîl e, heker bibe destûrê me me qebîl e kamil li gel kak Bazî. Ez ê vê pirsiyarê ji Melayê kim. Vê gavê îxtîsab êkê ji cerîmet mezin e piştî kuştinê. Îxtîsab gelek gelek pîs e. Tu destdirêjiyê bikî ser êkê. Çi biçîk bit, çi jinik bit muhim yanî bê Bê hezate kesek destdirêjiya siksî bike ser te. Ayet îslamê de hema ve tu jî tu şehrezayê îslamê gelek it ayet û hedîsa de. Heker hatu zalamekê destdirêjiya kes kir ser jinkekê. Yanî jinik ne şîkirî ye bi bo nimûne yanî hat destdirêjiya siksî kir ser û zalam çû ew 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 kiça bijim zalam jî bêjin e destdirêjiya siksî kir û yanî ew êdî li gel kir û çû. Piştî pênc sala şeş sala Şinîka wê jinkê çû dadgeheke îslamî bijî filan kesê filan salê destdirêjiya siksî kiribî ser min. Yanî aya hikmek hebû destdirêjiya siksî ku du kesên neşîkirî bin di îslamê de hikmê wan çi tişt e? Kak Hawar. Bibore bira min min komentek xwar te te çi got kak Mozart bibore ez daxwaza lêborînê dikem komenteka gelek geleka serinçrakêş min xwend Xwedê mala Celîlî tu kirî tu kiriye film Murtaz eve taban navê hosa navê te hosa ya xwendî Murtaz Tu Samet, tu Samet bûyî. Barzan Lomanî. Barzan Doskî Lomanî. Barzan Doskî Lomanî heke ez xelet nebim. Min zêd ez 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 cevabî bidem. Ruxsat heye? Fermo, fermo. Fermo, fermo kaka wa. Barzan Doskî Lomanî. Mala Celîlî Mozart wekî te nivîsayî Murtaz navê wî Mozart e ne Murtaz e. Tu Samit bûyî. Bila bes erê walla Murtaz tu dîn kirî. Kuro bi şeref û namîz ha hîn ev sinêle ne hîn ev biçîke ne. Wel dê herin herin hedîsa bixînin herin Quranê bixînin êdî kerem ken werin wekî mêvanî wey zalan bin werin nav de bax bin bila mikyacî jî bikin. Bila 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 çaweşakariya jî bikin wekî mêvanî mêvanê bûmetnivêsî jî bes ê bira kerem ken werin hîn zalam in werin kerem ken daxil bin. Mala Celîlî kî ve samit kir? Mala Celîlî deh deqe dirist ne bavo 20 deqe. 20 deqe danê. Ê Mala Celîlî nezanî dê çi bêjî. Kak Hawar, mirada me bi rastî yanî midviya yanî ev babetê hosa gelek gelek giring in. Carekê ez hêvî dikim min got bila rîsalekê bo min hinêrit ser vî babetê em ê safî kin li gel min çunku gelek tişt mayîn ew ştîka ma wekî dibêjin pirsyarek bî bes dimahî pirsyar ez dikim da ez nebim da ez nebim eger ser êşana hevala hekerê kedî piştî vê bixwazin Pirsyar kak heval tu ji kir ser ewî dî şerez ez hez dikim bi rêka kak mêvanî ji ev pirsyare ji bigehet Mela Celîlî çunku ew ji mabî gela pirsyarê dî mabîn min nekirin. Ayet ixtîsab hikmê ixtîsabê êkê ji pîstirîn hikme vê gavê dinyayê de piştî kuştinê. Hikmê ixtîsabê di îslamê de çi ye? Ixtîsabê Heke hate me şerîet tetbîq kir. Şerîetê îslamê êkê jinek ixtîsab kir. Hikmê wî çi ye? Got xwe bide birayê xwe. Ixtîsab heke tu biziviriye. Ixtîsab tiştek e û zina tiştek dî hewar. Zina tiştek e adultery û rape tiştek e. Adultery em zanin yanî ew zina ye. Erê bira. Ixtîsabê heke tu bes biziviriye qanûna hîngê ya ser dewrê Muhemedî pêxemberê Îslamê. Evet, evet bite cihê pisyarê. Heko çoyn xezewatê xwe dikirîn û piştî hingê cariyet înayn, hunsebiyet înayn û ser difnawana. Ne ku jina wana îxtîsab dikirin, deyk û bavê te wayê dikuştîn, xalê te wayê dikuştîn, mamê te wayê dikuştîn, mêrê te wayê dikuştîn, nizam çê te wayê dikuştîn û dê çine dev ser difna wana. Bizabit, bizabit kak Mozart û hemî hevala. Eval Şingalê çêbûy. Hatin deyk û bavê te wa kuştin, mirovê te wa kuştin û kiçkêt kiçkêt êzdiyayêd me, deyk û xişkêd me birin îxtîsab kirin li ser difna wana û ew memnûn. Eve çi hikm e? Allah li kî ve li vêrê? Allah li kî ve li vêrê? Îxtîsab li kî ye? Ma eve ne îxtîsab e? Eve nîvo dilê wa çû hedef? A kak hawar. Vê gavê bi silman gelek Na, serx dikin. Ew vê gavê Nadia, tênagihin. Nadia Ew Murad, Nadia Murad, kak kak Mozart. Nadia Murad kakîb çi bidanîtin? Ez ez Kurd danim, Ereb danim, nizanim çi bidanim. Eve eve ne merema min e. Nadia Murad di saetekê de hate îxtîsabkirin ji layê neh mirova. Neh mirov çûne dev eve çi tişt e? Yani Allah li vêrê li kîrê ye? Li vêrê bi çi bidanîtin Allah? Li vêrê bidanîtin eve jina van her neh mirova an bidanît îxtîsab an bidanîtin eve te'dayî. A kak hawar. Ez ê pirsarek diştekim ew giring e. Em ê bêjin vê gavê bi silman dibît eve şerîetê me ew kafir in mesela nerîna wan de ew kafir in. Baş heker hat û kurek bi silman destdirêjî kir ser kiçek bi silman. Wek çawa luke hin bêaqil in bi silman. Extê em bijin destdirêjî hizra wan çi ser zinayê. Zina tiştek zina çi ye? Zina ew e tu nav beyna du mirova de çê bit her du qebîl bikin bes xêr şer'î. Her du Her qebîl du bikin. dest bixin. Belê, belê, A belê, belê, belê. destdirêjî çi ye? Destdirêjî ew e mesela kur raziye kij neraziye ew di destdirêjiyê kir ser. Aye hato heker vêrê ev destdirêjiya siksî ew kiç nerazî û kur razî di îslamê de hat kirinê hikmê wê heker hat ma bêjin bêjin ma elmaniyet çi ye ma şerîetê îslamê hemî tiştê bû me dirist kirî. Baş em ê bêjin babo hikmê elmaniyetê me nebe çunku ew wana dirist kirî ya gotî ka destdirêjî tişta gelek gelek xirab e û gelek gelek pîs e û hikmê wê jî gelek gelek pîs e. Baş e di îslamê de hikmê wê destdirêjiya siksî çi ye? Mafê wî Jinê dê çawa yê wergirtin eva destdirêjiya siksî bê ser. Eger bikin di qalibê zinayê de bijin ne ma ne ma dê dê qaneh kin her du şî pêkûtû bikin feqîr destdirêjiya siksî hate kirin ba dê çawa lazim heqê xwe wergirin. Ev vid virê min vid ez pirsiyarê ji te bikim şer'ê îslamê de hikmê wê çi ye wê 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 destdirêjiyê êk çû tilek da jinkekê êk çû haşa yanî ya ki dibêjin jinkek rêz kir û bes çilê nekir yanî siksî neçû deve bes bêserûber kir û Ne bi dilê jinkê hikmê wê di îslamê de çi ye? Her du jî bisilman. Zanî kak Mozart gelek cara gelek cara mirov hizir diketin he ku mirov behsî seksî diketin ya ji xelkî ve hema jin û mêr çûne defêk û karê seksî kir. Seks ne ev e an jî tedayî ne ev e. Tedayî xwe bi axiftinê tê de kirin. Yanî zelamek bêşte jinkekê meselen Haşa, haşa, ez hol te bikem he, ez niza çil te bikem an sîngê te, an nizam çi, yanî tiştek wisa jî ev hemî rêka yasayî yê yasayê divanê di Ewropa ew ew jê dibêjin ev e çi yasa nînin û ev e nizam çi ye û ev e yasayê dijî yasayê Quranê ne. Dîf yasayê Ewropî ev tiştê tenê ye ku em bêjîn Dirist tête rêka tedayiyê de. Heku tu vê tedayiyê dikey, te 100% hikmê xwe yê hey bi rêka yasayî. Bes vê gavê heke em pîçekê hizra xwe bikeyn, bizivirîne piştê, taban dîf nusûsê tarîxî ne yê me ha yê tarîxî nusûsê dîrokî an jî çi dibêjine nusûsa muhîm. Heke em zivrîne dîrokê li piştê sala 1960 heke ez ê xelet nebim 62 ye an 64 ye soq nexase li Siûdiyê hate qedexekirin ew jî li dîv bendêt Umem Mutehîde Umem Mutehîde ev ev yasaya dana ku tîcaret an jî bazirganî bi kwêla neyê kirin. Tîcaret li ebîd memnû ke. Ömer, kurê Ömer bin Xettabî bi xwe çû sî soqên nexase de li Mekkê da bi xwe jinkekê kirîtin. Ev ne te'dayî ye, çî destê xwe bikete di nav memkê wê de û destê xwe li ranê wê bide, destê xwe li zikê wê û pişta wê bidetin, bes da bi xwe jê bigirîtin ku aye ev e bi kêr min têt an nayêt. Kaka bersiva kî cara dî Tiştekê muhîm ez bêjim İslamê de di İslamê de kak Mozart 64 bû. Ez nizanim ku 62 van 64 bû ez daxwaza lêborînê dikim. Tiştekê gelekê muhîm ewret yani ewret û zanî çi ewre mane kak Mozart. Belê belê belê. Ewre ew e tiştê ne yani heramkirî ku tu derêxî İslamê de dibêjîtin ewretul eme ke ewretul recul. Ewretul recul çi tişt e? Minel surreti ilel rukbe. Eve ewra jinkê eme yani sebiye an jî cariye ew kuêle. Kuêle ewra wê an jî tiştê neçêbî diyar ketin ji navkê heta çoka. Memkê wê ji derve bin, sîngê wê ji derve bin, pişta wê ji derve bin. Ev hemî dirist e di İslamê de bo kuêla û heta vê gavê jî û ez teheddiyê dikem êk mala, îmam, bisurman yanî hema kî bit tehediyê dikem bêjte min ev hedîsa henê ya xelet e ewretul eme ke ewretê recul mîne surretî îlel rukbe. Ez tehediyê dikem ji vê gavê heta 5000 salê dî êk bêjte min ev e din. Kak Mozart Delîlî gelek gelek eqlanî bî kak hewer dema digot digot manê ew hatin ser me dat girtin nezim ew bî kak mêhvan bî got bira mane ew hatin ser me dat girtin em jî çin tûla xwe vekin heker wan vekir bû çi em ji we nakin ev zanê vek çilo tê heşku tu bêjê kak hewer vê gave wijdan û eqliyeta giheşta merheleyekê biçîk emrî bit heft sal şit bersivekê yanî ji Xwedê ji xaliqî baştir bide sehkê çawa ne Gotina wî digot, gotina manê ew we dikin divêt em ji we bikin çunka heke em we nekin dê ew xirabtir dikin. Bes çawa ne heqîqeta wê çawa ne heke bigave tu bêjî biçîkekê tu bêjî du gund in her du gund bi rexik be. Gundek çû ser wanê dî de girt kuştin û jinit wana hemiya bi xwe înan. Û gundî dî çi got? Gundî got temam ew bêexlaq in ew bêwijdan in em wek wana nakin. Tu li vêrê bêjî biçîkek pênc salî dibêjî te kîj baştir e? Bêguman dibêjî te evê dî baştir in, evê gotine temam ewana xirabî kir, xeletî kir bes em wek wana nakin. Biçîk dê we bêjî ta biçîkê şeş heft salî. Dibêjî te çî çiku eqliyeta wî şûr e, tu dê gehişte hedekê zanit. Xeletî bi xeletî nayê çareserkirinê. Bes mela bî bîram nayêt, mela Celîl bî yan mêhvan bî bîram baş nayêt. Yanî bê du dilî digot ne mane ew hatin we kirin, lema ne lazim em jî biçin we bikin. Hal vêrê ku mirovek heker bê aqil nebû destê zirê xwe vê çendê da bikin ku ev e xilas, ev e ne ev e ne eqliyetek xaliqî ye. Yanî ev ji hedê bêwijdanî û rehmê û edaletê derdikevit. Bi rastî jî. Bes baş bûye ew axaftina ji dervana xwe derket. Ew mala Celîl ba ew axaftina vê gavê te gotî mala Celîl ba ew gotî her tiştekî bête kirin beramberî Bisilman û bide kirin. Ew kak mêvan dibêjit bû te cewaba tehediya min nade kak mêvan bila mela Celîl li resmî rîsalekê bû min rê kir. Ew doktor piştîwan hat kak hewara sêvî dikim doktor piştîwanî wegirê ji mêja dengî wî nehatiye bînerê me. Min axiftinê min xilas bîn. Kak mêvan bila mela Celîl li rîsaleke resmî bû min rê kir ser ev pirsyarê dimêjê kirîne bi tinê. Çi wextê viya ez amade me. Kak hewar spas bo te kek û şeva te xweş bit. Ezîzî bira çavê te maç dikem. Kak hewar ez hêvî Pisyare evê pisyarê ji doktor piştîwanî bike hikmê ixtîsabê şerîetê îslamê da çi ye? Ez hêvî dikim dema hat tu soraniya te şama baştir e. Baş e bira. Ji dil ez bijim gelek gelek bû direng bû min jî. Kak Mozart spas bo te me me saetek bû layvî dana bû ev e teqrîben bûne du saet û 44 deqe. Doktor Bike gelek gelek bû direng. Doktor Piştîwan. Hêwa hêwa xazim komentek binûsî. A. Doktor giyan ewa kamera min nar. سڵاو بەڕێزان چۆنن باشن؟ السلام علیک و رحمة اللە و برکاته کاک دکتۆر زۆر بەخێر بێ و چاوت ماچەکەم فەرموو گیانەکەم. سڵاو و ڕەحمەت و بەرەکەتی ئیبلیستان لێبێ هیوادارم هەموو لایەکتان باش بن. نا ئبلیس نا کاک دکتۆر ئەڵێ سڵاو و ڕەحمەتی شەیتان لێتان بێ. ئا قەیناکە با بڵێن ئیبلیس مشکیلە نیە هەمان شتە دەنگ و باستان چۆن باشن؟ چاوەکەمی زۆر زۆر بەخێر بێ کاک دکتۆر. خۆشی سپاس دەکەم وابزانم بابەتەکەتان سەبارەت بە ئیغتیسابە دەستدرێژی سێکسی وایە یان نا؟ دکتۆر گیان بەس بەس پرسیارێک ئەوە داخوازی کاک موزار دەکە ئەڵێ اغتصاب حکمی اغتصاب لە ئیسلامەوە چییە؟ بێژگەڵی بڕۆی بۆ سەر بابەتی محەممەد و غەزەواتەکەی و نازانم چی پێشەکی حەزەکەم ئەو وەڵامەم بدەی حکمی اغتصاب لە ئیسلامەوە چییە؟ کاکە برا سڵاو و ڕێزم هەیە بۆ ئامادەبووانی ژوورەکە، ئیسلام خۆی ئیغتسابی کردووە بە دەقێکی پیرۆز و لەسەر موسڵمانانی فەڕز کردووە، دەڵێ، والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم کتاب اللە علیکم، واتە ئەی موسڵمانان بۆتان هەیە دەستدرێژی سێکسی بکەنە سەر ژنانێک کە لە بەرەکانی جەنگ لە کاتی جیهاددا بە شمشێر بە دەستیان دێنن و تەنانەت ئەگەر هاتوو مێردیان هەبی ئەمە فەڕیزەیەکی خوداییە بۆ سەر ئێوە کاتێک ئیسلام خۆی دەستدرێژی سێکسی بۆ سەر ژنانێکی بێ گوناه کردبێ بە فەڕیزەیەکی خودایی و حەڵاڵی کردبێ شتێک لە ئیسلام نامینێتەوە بە مانای ئیغتیساب ئیغتیساب لە ئیسلامدا بوونی نییە، بەڵکو ئیغتیسابی ژنانێکی غەیرە موسڵمان شتێکی پیرۆزە لە ئیسلام. تێگەیشتی چۆنە؟ بەڵێ. مەوزوعەکە زۆر دیارە. مەوزوعەکە زۆر دیارە و من بابەتم داناوە کاتی خۆی سەبارە بە الوصایا العشرە وابزانم وەسای هەشتەمە دەڵێ لا تزنی واتە زینا مەکە بەڵام محمد زینای کردووە لە ڕێگای متعە ڕێگادان بە متعە فما استمتعتم به منهن فآتوهن اجورهن فریضە ئەمە ڕێگای پێداوە وە هەروەها لە ڕێگای ملک الیمین ملک الیمین چیە؟ ملک الیمین تو هێرش دەکەی بۆ سەر گوندێک شار پێش ئیسلام بوونی هەبووە ژنەکانیان بە زۆری گرتووە خارجی ئیرادەی خۆی خۆیان دەستدرێژی سێکسیان کردۆتە سەریان وە هەروەک ئەبو سعید الخدری لە نزولی ئەو ئایەتە دەڵێ والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم دەڵێ لە ئەوتاس ژنێن ژنانمان گرت، فکرهنا ان نوقع علیهن، دەڵێ شەرممان کرد، ئارەزوومان نەدەکرد لەگەڵ ئەو ژنانە سێکس بکەین، لهن ازواج، چونکە مێردیان هەبوو، ئەوە بوو لە پێغەمبەرمان پرسی، پێغەمبەر گوتی، بەو ئایەتە بۆمانی حەڵاڵ کرد، فاستحللنا فروجهن، لە ڕێگای ئەم ئایەتە نێوگەڵی ژنەکانمان حەڵاڵ کرد، و السیوطی دەڵێتن لە تەفسیری ئەم دەقە دەڵێ ژنەکان دەیانگۆت ئەی هاوار ئێمە مێردمان هەیە دەڵێ لە ڕێگای ئەم دەقە نێوگەڵی ژنەکان بۆ پیاوانی موسڵمان حەڵاڵ کران لە ئیسلامدا شتێک نییە بە ناوی ئیغتیسابی سێکسی کە ویژدانی مرۆڤ ڕێگای پێ نادا بە تاوانێکی گەورەی دادەنێ و جەریمەیەکی گەورەیە لە ویژدانی مرۆڤ بەڵام اللە ی ئیسلام ویژدانی زۆر دەنیء بووە ڕێگای داوە کە پیاوانی موسڵمان دەستدرێژی سێکسی بکەنە سەر ژنان لە ڕێگای ئەم دەقە و لە ڕێگای دەقان دەقی تر بە ناوی بۆ نموونە محمد لە سوڕەتی المومنون دەڵێ والذین لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم دەڵێ واتە ئەو پیاوانە ئەو پیاوانەی پارێزگاری لە نێو گەڵیان دەکەن لە زەکەریان دەکەن تەنها بۆ ژنەکانیان نەبێ و یاخود ملک الیمین ملک الیمین لە ڕێگای جەنگ بەدەست دێ تۆ هەروەک چۆن بەسەر ئێزیدیەکان کرا کە فەقیرانە بێ گوناح بوون ئاگاداری هیچ نەبوون بەدەستیان هێنان و دەستدرێژیان کردنە سەر ئەمە لە توراسی ئیسلامی لە قورئاندا هەیە وە کارەساتەکە لەوەدایە دەڵێ کتاب اللە علیکم. کیتاب یەعنی کوتیبە واتە لەسەرتان نووسراوە واتە فەریزەیە، هەروەک چۆن دەڵێ کتب علیکم الصیام واتە فەرزە، کتب علیکم القتال جیهاد فەرزە، هەروەک دەڵێ کتب علیکم القصاص فی القتل فەرزە، ئەمە فەرزی ئیلاهیە، لە ئیسلام شتێک نیە بەناوی دەستدرێژی سێکسی بەناوی اغتصاب بەهیچ جۆرێک، وە هەروەها محمد فەرموودەیەکی هەیە دەڵێ هەموو حەڵاڵێک کە اللە ئاماژەی پێکردووە لە قورئاندا حەڵاڵە، وە هەموو حەرامێک کە اللە لە قورئاندا ئاماژەی پێکردیە حەرامە، وە هەر شتێک لێی بێدەنگ بوو ئەوە عەفو، واتە اللە ی قورئان لەگەڵ ئەوەش لە دورگەی عەرەبی بە چەبازی دەستدرێژی اغتصابی مناڵ، مناڵی کوڕ و کچ، ڕێگا محمد دەقێکی دانەبەزاندووە اغتصابی حەیوانات بۆ نمونە لە دورگەی عەرەبی زۆر بوو محمد بێدەنگی لێکردووە سەبارەت بەمانە لە ئیسلامدا تەنانەت اغتصابی حەیوانات، اغتصابی منداڵ، اغتصابی ژنان ڕێگای پێدراوە و نەک تەنها ڕێگای پێدراوە بەڵکو بۆ ئەوەی تۆ خۆت نزیک کەیتەوە لە خوا، خۆت نزیک کەیتەوە لە خوا دەبی ئەم کارە قێزەوەنانە بکەی و حەسەناتی لەسەرە، چاکەی لەسەرە و هەتاوەکو دوایی. لە ئیسلامدا شتێک نیە بە ناوی اغتصاب. ئەوی لە ئیسلامدا ئەوی لە ئیسلامدا حەرامە بەڕێزان ئازیزان ئەگەر کوڕ و کچێک یەکیان خۆش بوێ بە ئیرادەی یەکتر سێکس بکەن ئەمە پێی دەوترێت زینا باشە ئەوە پێی دەوترێت زینا و ئەمە سزای لەسەرە بەڵام ئەگەر هاتوو تۆ دەست درێژی بکەیتە سەر ژنێک ژنەکە ڕەفز کاتەوە نەیەوێتن بەڵام هەر دەست درێژی بکەیتە سەر ئەمە پیرۆزە لە ئیسلامدا ڕاستەکەی وە تۆ لە ڕێگای ئەم کارە خۆت لە اللە ی قورئان نزیک دەکەیتەوە ئەمە هەر بە جدیە مەوزوعەکە بەڵام ئەوی کەوا پێی دەڵێن زینا ئەگەر هاتوو پیاوێکی موسڵمان دەست ژنێکی موسڵمان دوو حاڵەت هەیە دوو حاڵەت بۆ ژنی موسڵمان یەکەکیان اللمم واتە شتی بچووک لێ خشاندن و بۆ نمونە ماچ کردن و بە زۆری دەست لە لەشدان ئەوە اللمم ئەوە بەسیتە هیچ نیە فشەیە وە حسابی لەسەر نیە لێکۆڵینەوەی لەسەر نیە ئەوی تریان ئەگەر هاتوو دەستدرێژی بکەیتە سەر ژنێکی موسڵمان ژنە موسڵمانەکە دەبی چوار شایەت بێنی کاکە گیان لە کوێی دنیادا بووە ژنێک دەستدرێژی بکرێتە سەر بچی چوار شایەت بێنێ وە ئەگەر هاتوو نەیتوانی چوار شایەت بێنێ بۆ نمونە گوتی عەبدجنس لەتیف دەستدرێژی سێکسی کردە سەرم دەڵێن خاتونی ئازیز بڕۆ چوار شایەت بێنە بانگی عەبدجنس لەتیف دەکەن دەڵێن عەبدجنس لەتیف تۆ دەستدرێژیت کردە سەر ئەو ژنە دەڵێ نەخێر دەڵێ باشە ژنەکە بڕۆ چار شایەت بێنە دەڵێ نیمە ژنەکە دەگرن دەگرن و 80 جەلدی لێت دەن چونکە نەیتوانیوە چوار شایەت بێنێ واتە درۆ دەکاتن ئەمە کارەساتی ئیسلامە بەڕێز. دکتۆر گیان دکتۆر گیان لێرەوە لێرەوە یعنی بمبورە ئێستا پیاوێک ڕۆی بۆ ماڵەکەی خۆی ژنەکەی بینی بە چاوی خۆی پیاوێک لەسەریتی پیاوێک لەگەڵ ژنەکەی خۆی لێرەوە لێرەوە دکتۆر گیان ئەوە پرسیارێکی زۆر زۆر سەرنجڕاکێشە لێرەوە ئەگەر ئەو پیاوە ڕووی بۆ ماڵی خۆی ئەو ژنە بینی بە چاوی خۆی پیاوێک لەگەڵە چۆن ئەڕوا چوار شاهد ئەهێنێ حتى ئەو ژنە قساسی یعنی حکمی ئیسلام لەسەر دابڕژێ. پیاوەکە دەبێ ببینێ جارێ دەبی ببینێ کەوا ئەندامی زاوزێی نێرینەی پیاوەکە دەچێتە ناو ئەندامی زاوزێی فەرجی ژنەکەوە ببینێ باشە ئەمە زۆر گرنگە زۆر گرنگە دوو دەبی و ڕووداوێکی لەو بابەتە هەیە، یەکێک لە والیەکانی، ناویم لەبیر نەمایە، عومەری کوڕی خەتاب لە بەسڕە سێکس دەکا لەگەڵ ژنێکی دراوسێی، چوار شایەت کۆدەبنەوە، سێ شایەت دێن شایەدی دەدەن دەڵێن بەڵێ بینیومان کەوا ئەندامی زاوزێی نێرینەی دەچوە ناو ژنەکە لەژێر ناوی زینا، عومەری کوڕی خەتاب دوعا دەکا دەڵێ توشی شەرمەزاریمان مەکە من ئەو والیەم خۆش دەوێتن نامەوێ ڕەجمی بکەم، هی چوارەمیان دێ عومەری کوڕی خەتاب قسەی لەگەڵ دەکا دەڵێ من ئەو والیەم خۆش دەوێ کارێکی وانەکەی شەرمەزارمان کەی لە شایەتی چارەمیان دەپرسی دەڵێ کاتەک بینیت دەڵێ بەڵێ دەڵێ دەموچاوی والیەکەت بینی دەڵێ نەخر لە پشتەوە بینیم دەڵێ تەواو سێ شایەت هەیە شایەتی چوارەم نییە دەگرێ عومەری کوڕی خەتاب هەریەکی 80 جەلدیان لێدەدا و کابرا سەلامەت دەرەچێ. دەبی دەم و چاویان ببینی. سیما دەم و چاویان. وە بینی ئەنجامی. دکتۆر بەو سیانە سێیان بینی بە دەم و چاوەوە و بە هەموویەوە پێیان بەڵێ گوت بەڵێ بەڵێ. گوو بەڵێ. پێیان گوت گوو ئەخۆن. بەڵێ. پێیان گوت گوو ئەخۆن. بەڵێ بەڵێ 80 جەلدیشیان لێدان 80 جەلد عومەری کوڕی خەتاب 80 جەلدی لێیان دا 80 جەلدیشی لێیان دا باشە ئەوە لە الطبری ئاماژەی پێ کردیە ابن کثیر ئاماژەی پێ کردیە السیرە الحلبیە ئاماژەی پێ کردیە و هەروە هەندێک لە تەفسیر موفەسیرەکان ئاماژەیان پێ کردیە بەڵێ لە ئیسلامدا شتێک نییە بە ناوی اغتصاب اغتصاب بوونی نییە و ئەگەر شتێک بە ناوی اغتصاب بوونی هەبێ اغتصاب لە ئیسلامدا پیرۆزە بەڵێ. دکتۆر زۆر زۆر سپاس دەکەم کە بەشدار بووی بەس ئێستا پرسیارێکی پرسیارێکی ترم هەیە ئەگەر ئێستا ئەوە من مسلمانم تو ملحیدی ملحید ملحید نا من مسلمانان ناڵێن ملحید دەڵێن ملعید مسلمانان دەڵێن ملعید بەڵێ ملعید ئێستا تۆ ملعیدی و منیش مسلمانم دکتۆر پشتیوان ئێستا من دێم زوڵمم لێ کراوە لە لای توەوە لە لای برادەرێکەوە لە لای هەر کەسێک بێ زوڵم لێم دەکرێ منیش ئەمرم ئەویش ئەمرێ باشە ئێمە کە کە ملحید یان بێدین یان نازانم چی ئێمە ئەڵێین کە ئەمری تەواو ڕۆژانەکە تەواو بۆ ژیانەکە تەواو بۆ چ ژیانێکی تری نییە ڕۆژێ تر نییە باشە ئەوە کێ حەقم لێ وەرەگرێ لەم لەم کابرا کە زوڵمم کاک دکتۆر پشتیوان ئەوە ئەوە پرسیاری زۆربەی مسلمانەکانە کە لە زاکیر ناوی چیە زاکیر نایکە زاکر نایکە یەکەم من هەمیشە ئەو پرسیارە لە جێگای خۆیەتی و دەبێ وەڵام بدرێتەوە یەکەم مسلمانان دەبی بۆمان بسەلمێنن اللەکەیان خودایە، دوو، دەبی بیسەلمێنن اللە شەیتان نیە، سێ، دەبی بیسەلمێنن یەک خودا هەیە فرە خودایی نیە، چوار، دەبی بیسەلمێنن خودای ئیسلام خودای مەسیحە و هەروا خودای تەوراتە. لێرەدا ئەگەر هاتوو بچینە بنج و بنەوانی دەقەکانی قورئان دەبینین خودایەکی شەڕانگێزە، خودایەکی عادل نیە، خودایەکی پڕ مەحەبەت نیە، خودایەکە لە دوای تۆڵەسەندنەوەیە و خودایەکە ئەوانەی ئەو کار و کردەوە قێزەوەنانەی کە ویژدانی مرۆڤ پێیان وایە گەورەترین تاوانن لە مێژووی مرۆڤایەتی، بریتییە لە کوشتنی مرۆڤی بێ تاوان، بریتییە لە دەستدرێژی سێکسی، بریتییە لە بەچەبازی، بریتییە لە دزی و فەرهوودی، لەلایەن ئەڵڵای قورئانەوە هەمووی کاری پیرۆزن. لەبەرئەوە ئەڵڵای ئیسلام ناکرێ خودا بێ ئەگەر هاتوو خودا بوونی هەبێ لە ڕوانگەی من خودا دەبی خودایەکی دادپەروەر بێ، پڕ محەبەت بێ، جوانی بێ، بڕوای بە ڕەوایی و یەکسانی بێ، لەبەرئەوە ئەڵڵای قورئان خودا نییە، بەڵکو بۆ خۆی شەیتانێکە لە خراپترین حاڵەتدا، یاخود نووسینی دەقەکان لە کەسێکی شەڕانگێز و درۆزنی وەک محەممەدە، لەبەرئەوەی لە ئیسلامدا شتێک نییە بە ناوی عەدالەت، شتێک نییە بە ناوی دادپەروەری و خودای ئیسلام دادپەروەری نازانێ مانای چیە، لەبەرئەوە موسوڵمانان دڵنیابن ئەگەر هاتوو خودا بوونی هەبێ ئەڵڵاکەیان یا شەیتانە یا خودی محەممەدە، لەبەرئەوە خودایەکی ڕاستەقینە دەبی بوونی هەبێ و ئەو کاتە هەر هەموویان ڕایان دەکێشن ئەگەر ڕێگام پێ بدەیت و ئەو کات موسوڵمانان هەر هەموویان لەسەر چاویان ڕایان دەکێشن بۆ ئەو دۆزەخە درۆزنەی کەوا بنیاتیان ناوە و هەر هەموو ئێوە، ئێمە، کەوا هاتین بەرگری یاخود داکۆکی لە دادپەروەری و ئازادی دەکەین ئەو کاتە ئێمە دەچین بۆ بەهەشتەکەیان بەڵام ئەڵبەتە بەهەشتەکە غیلمان و ولدانی تێدا نابی سمێڵ قوتەکان غیلمان و ولدانی تێدا نابی غیلمان و غیلمان و ولدان بەڵێ. دکتۆر گیان لێرەوە لێرەوە بمبورە تۆ غەڵەتی ئەو ئایەتە بۆم بخوێنە کە ئەڵێ اللە ڕیویە ڕیوی ئازانی چیەوە نییە؟ بەڵێ ئەڵبەتە ئەڵبەتە ئەو ئاەتە بۆم بخوێنە چێ چێ چێیە خەیرولماکرین چێیە؟ دەڵێتن ومەکەرو دەقیان زۆرە بەڵام دەڵێتن ومەکەرو ومەکەر اللە واللە خیر الماکرین قوڕەیش یەعنی موشریکەکان فرت و فێڵیان کرد اللە فرت و فێڵی کرد اللە لە هەموویان فرت و فێڵ بازترینە و ڕێک دوای ئەو دەقە چی دەڵێتن باسی شبه لهم کاتەک عیسا لە خاچ دەدەن دەڵێتن لە خاچیان نەدا شبه لهم و یقینا لم صلبوه ولم یقتلوه واتە اللە دەچێ سەر موفەسیرەکان دەڵێن اللە لێرە فێڵی کرد کەسێکی خستە سەر شێوەی عیسا عیسای بەرز کردەوە بۆ ئاسمان یەهودیەکان ئیتر ئەو کەسەی کەوا لە عیسا دەبوو بردیان لە خاچیان دا وایان زانی واتە ومکروا ومکر اللە واللە خیر الماکرین لێرە دێتەوە اللە دەڵێ من فرت و فێڵم کرد هیچ تەئویل و تەفسیری تر هەڵناگرێ لەبەرئەوە من نازانم بەڕاستی بۆچی موسڵمانان ناو لە خۆیان نانێن عەبدولمەکار بۆ نموونە یا عەبدولمونتەقیم یا شتی لەو بابەتە لەبەرئەوە دەق زۆرە پێنج شەش دەقیان هەیە کە ئەڵڵایەکی دکتۆر گیان دکتۆر گیان مەکاریان هەیە. ناوی ناوی خوای هەیە دکتۆر گیان ناوی ناوی خوای هەیە لە ناو ئەو 99 ناوەکان الماکر وەنیە؟ الماکر نیانە شەرمی لێ دەکەن بەڵام چی دەڵێ ابن تەیمیە ابن تەیمیە چی دەڵێ ابن تەیمیە یەک شت با بۆ بڵێم ابن تەیمیە دەڵێ ئەڵڵا گیان ناوی زۆرە هەندێ لە ناوەکانی حوسنان واتە جوان هەندێک لە ناوەکانی حوسنانین بۆ نمونە یەکێک لە ناوەکانی ئەڵڵا دەڵێ شەیء شت کەوا بۆ جامد بەکاردێ ئەگەر بزانی جامد مانای چیە لیس کمثله شیء واتە شەیء یەکێکە لە ناوەکانی اللە، مەککار یەکێکە لە ناوەکانی اللە، بەڵام ئەو ناوانە ناوی حوسنا نین، ناوی ئاسایین، اللە ی ئیسلام نەک تەنها 99 ناو، ناوی زیاتری هەیە، بەڵام حوسناکان ئەوی پێی دەوترێ الحسنی، اسماء الحسنی تەنها 99 یە کە ئەویش شتی زۆر قێزەوەنی تێدایە، بۆ نموونە المومنی تێدایە، المومن، مؤمن، المنتقم، الجبار، بۆ نموونە المضل، دە ئەو ناوانەی تێدایە هەموو ناوی قێزەوەنن لەبەرئەوە کەسێک من الضار الضار یەک پرسیار دەکەم الضار ئەگەر هاتوو خودایەک الضار بی المکار بی المضل بی الجبار بی المنتقم بی ئەوە ناتوانێتن عادل بی وایە یان نا هەموومان ئەو ڕاستیە باش دەزانین هەموومان ئەوە دەزانین ضار لەگەڵ عەدل لەگەڵ یەک نایەنەوە بە هیچ جۆرێک لەبەر ئەوە خودایەکی درۆزنانە دەپەرستن ئەسڵ و ئەساسی نییە لەبەرئەوە موسڵمانان دواتر ئێمە هاتوین ڕاستەکەی دەزانی چۆنە ئێمە دەڵێن خودا بریتە لە ویژدانی مرۆڤ و ویژدانی مرۆڤ ویژدانێکی جوانە پاکە مرۆڤ هان دەدا بەرەو ڕێگای صراط المستقیم نەک صراط المستقیمی موسڵمانان بەڵکو صراطی مستقیمی مرۆڤایەتی دەمانەوێت لە ڕێگای خودای ویژدان یەکتر قبوڵ کردن، خۆشەویستی، ئازادی، دادپەروەری بڵاو کەینەوە. بەڵام موسڵمانان هاتوون، موسڵمانان ئەگەر ڕێگام پێ بدەی، موسڵمانان هاتوون لە ڕێگای تڕ لێدان و سبحان اللە دەیانەوێت بگەن بە بەهەشتی اللە کە بەهەشتەکەیان پڕیەتی لە حۆریە و ولدان و غیلمان بۆ ئەوەی بکەن بە شڵپەشڵپ لە ژێڕ عەرشی ڕەحمان تاوەکو ئەبەد خەریکی نیکاح و جیماع بن لەگەڵ ولدان و غیلمانەکان. ئەم بەهەشتە بوونی نیە بۆ خۆتان تۆزێک ئاقڵ بن ناکرێ خودا مناڵی لوسکەت پێ بدا لە بەهەشت غیلمانی لوسکەت پێ بدا لە بەهەشت و هەتاوەکو دوایی تۆزێک ئاقڵ بن با موسڵمانان. دکتۆر گیان زەحمەت نەبێ زەحمەت نەبێ ئەوە ئەو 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 فرسەیە استغلالم کردووە دوو شت ئەڵێم یەکەم شت یەکێک ئەڵێ بەخوا بەخوا ئەوە یەکسەر ئەەکەم بە سۆرانی زاراوەی بادینی وابزانم زۆر شارەزانی یەکەم شت ئەڵێ داوای لێبردن ئازیزانی بەهدینان دەکەم چکە ڕاستەکەی من بەهدینی نازانم کرمانجی زۆر خەجاڵەت داوای لێبردن دەکەم فەرموو. ئاسایە ئاسایە دکتۆر گیان ئەڵێ بەخوا بەخوا هەمووتان ئەزانن ئیسلام حەقە ئەوە ئەوە لای خۆ بینوسە ئیسلام پرسیاری یەکەم پرسیاری دووەم پرسیاری دووەم دکتۆر ئەو پرسیارە من لە لای خۆمەوە پرسیار direct بۆ تۆ ڕاستەوخۆ بۆ تۆ بەڵێ بۆ من بسەلمێنە لە بەهەشتەوە لە سکس سکس خواردنەوە. Vexwardin yanî xwardnewe û xwardin ziyatır biselmêne. Yanî Bele. nanxwardin, Bele. vexwardnewe Bele. û seks. Min bele. Ştêtir yanî pare, îşkirdin, بڕۆی گوڵێک نازام چی لێ بکەی یعنی ئەو شتانە هەموو زەحمەت نەبێ بسەلمێنە. باشە یەکەم ئیسلام حەقە هەر وەک گوتم گەورەترین من واز لە هەموو لە خیلالی چوار ساڵی رابردوو هەموو دەقەکانی قورئانم بە درۆ خستۆتەوە و هەروەها لە ڕێگای داهێنانی زانستی و تەکنەلۆژی توانیومانە هەموو ئەو دەقانەی قورئان کە باسی دروستکردنی ئاسمانەکان و زەوی و هەتاوەکو دوایی دەکەن و دروستکردنی مرۆڤ دەکەن بە درۆ بخەینەوە کاتەق دەقەکانی قورئانمان لە ڕوانگەی زانستی لە ڕوانگەی لاهوتی، لە ڕوانگەی ئەکادمی، لە ڕوانگەی مێژوویی، لە ڕوانگەی بەلاغی، لە ڕوانگەی زمانەوانی بە درۆ خستەوە، کەواتە سەلمانمان نووسەری قورئان خودا نییە. ئەمە یەک. باشە؟ ئەمە یەک. قورئان 2500 هەڵەی زمانەوانی تێدایە. پڕیەتی لە هەڵەی مێژوویی کە ئەمڕۆ ئێوارە بەرنامەیەکی لەسەر دادەنێم سەبارەت بە هەڵە مێژوویەکانی قورئان. پڕیەتی لە هەڵەی زانستی. پڕیەتی لە هەڵەی ئەکادمی، پڕیەتی لە هەڵەی هەتاوەکو دوایی، لە ڕێگای ئەوەوە سەلمانمان کە ناکرێ عەقڵی مرۆڤ داهێنانی زانستی کردبێ کە ئەو داهێنانە زانستیانە قورئان هەڵتەکێنێت و بە درۆی بخاتەوە. مادام تۆ یەک دەقت بە درۆ خستەوە لە قورئاندا کەواتە قورئان لە نووسینی مرۆڤە و لە نووسینی خودا نییە. ئەمە یەک. دوو، ئەگەر هاتوو ویژدانی مرۆڤ بە چەبازی، اغتصاب، کوشتن، دزی، بەلاوە قبوڵ نەبێ، پێی کارەسات و تاوانی گەورە بێ، ناکرێ ئەم چوار شتە قێزەوەنە دەقی خودایی بن. بۆ نمونە قورئان دەڵێ لە سوڕەتی ئەنفال ئایەتی یەک، ویسئلونک عن الانفال قل الانفال للە وللرسول، ئەنفال ئەسڵەکەی نەفەلە، نەفەلە واتە ڕاوڕووت، فەرهوودی، ئەی محەممەد پرسیارت لێ دەکەن سەبارەت بە دەستکەوتەکانی فەرهوودی و تاڵانکردن، بڵێ دەستکەوتەکانی فەرهوودی و تاڵانکردن بۆ اللە و پێغەمبەرەکەیەتی، وە هەروەها لە سوڕەتی ئەنفال، فاعلموا ان غنمتم من شیء فللە خمسه وللرسول، وە ئەی موسڵمانان بزانن ئەگەر هاتوو غەنیمەیەکتان بەدەست هێنا ئەوا سەتا بیستی بۆ اللە و بۆ پێغەمبەرەکەیەتی، وە هەروەها لە سوڕەتی الحشر، مما افاء اللە لرسوله من اهل القری فللە وللرسول، وە ئەوەی اللە بەدەستی هێنا لە خەڵکی گوندەکە واتە لە بەنی نەضیر بۆ پێغەمبەرەکەی ئەوە بۆ اللە و پێغەمبەرەکەیەتی. وأعدكم دکتۆر گیان مغانم کثیرە. یەک دەقە ئەگەر مەجالم پێ بدەی با ئەو پرسیارە تەواو بکەم داوای لێبردن ئەکەم چونکە وەڵامی پڕ بە پێستیان بدەمەوە بۆ ئەوەی بە درۆ فەرموو. بخەمەوە کە ئیسلام لەسەر حەق نییە. اللە مەغانیم دەداتن باشە اللە وەڵام بە نێوگەڵی محمد دەداتەوە وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبی وإن أراد النبی أن يستنكحها خالصة لك وە هەر ژنێکی ئیماندار مێردی هەبێ یا مێردی نەبێ وە هەروەها القرطبی زۆر بە جوانی ئاماژەی پێ کردیە دەڵێ 16 ئیمتیازات هەبوو لە ئیمتیازاتی پێغەمبەر بوو یەکێک لەوانە پێغەمبەر چاوی ببڕیبایە هەر ژنێک ژنەکە مێردیشی هەبوایە مێردەکەی دەبوایە بۆی تەڵاق بدات تا ئەو کاتەی محمد پێویستی پێی بوو خاڵی سێیەمیان قەتل لە قورئاندا لەسەر بنەمای چی؟ تەنها نەڵێی اشهد ان لا اله الا اللە و اشهد ان محمدا رسول اللە کوشتنت حەڵاڵە. چوار، بەچەبازی، واللائي لم يحضن، وە هەروەها لە سوڕەتی النساء، وان خفتم ان لا تقسطوا في اليتامى، یەتیم واتە کچی مناڵ پێش ئەوەی بگا بە هەرزەکار لە قورئاندا ڕێگای پێدراوە. واتە دزی و فەرهودی، بەچەبازی، دەست درێژی سێکسی، والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم، وە چوارەمیان کوشتن، کە ئەو کارانە قێزەوەنن لە ڕوانگەی ویژدانی مرۆییەوە، بەڵام لە ڕوانگەی نووسەری قورئانەوە شتی پیرۆزن، دەکەواتە ناکرێ ویژدانی مرۆڤ، ئەخلاقی مرۆڤ لە ویژدان و ئەخلاقی خودا مەزنتر بێ، بەرزتر بێ، لەبەر ئەوە قورئان لە نووسینی مرۆڤە و ئیسلام ئاینێکی حەق نییە. سەبارەت بە پرسیاری دووەمت سەبارەت بە مەوزوعی بەهەشت. بەهەشت سەیرکە کاکە گیان، هەموو فقی ئیسلام هاوڕان لەسەر ئەوەی ئەوی حەرامە لەو دنیایە لە بەهەشتدا حەڵاڵ دەبێ. بۆ نموونە خەمر لێرە حەرامە لە ئیسلام لەولا حەڵاڵ دەبێ. حەریر، ئاوریشم، لێرە حەرامە لەوێ حەڵاڵ دەبێ. زێڕ و زێڕ بۆ پیاو لێرە حەرامە وە دەقی قورئان هەیە. کە پیاوانی بەهەشت گوارە لە دوێ دەکەن تاوەکو دوای. دکتۆر گیان با خزمەت بکەم زەحمەت نەبێ باشە ئێستا تۆ کە بڕۆی بۆ بەهەشت چ پێویستی دێمە سەر ئەو پرسیارە ئەگەر ڕێگام پێ بدەیت سەبر سەبرم نامێ بە ئا بەنا وەڵام دەمەوە. بۆ نمونە زێر زێر ئاڵتون ذهب لێرە حەرامە بۆ پیاوان لەوێ حەڵاڵ دەبیتن. چوار، لێرە چوار ژن حەڵاڵە تاوەکو چوار ژن لەوێ بە کراوە دەبی وە اللە ی قورئان دەڵێ ولنا من مزید وە زیاتریشمان هەیە. لێرە لە ڕوانگەی ئیسلامەوە کاری لواط واتە نێربازی حەرامە لەوێ حەڵاڵ دەبیتن بۆ نمونە اللە ی قورئان دەڵێتن، وأعوذ بالشیطان من الإله الرجیم بسم الهبل العظیم ويطوف عليهم ولدان مخلدون. مناڵانی لوسکە نێرینە و هەرزەکارانی لوسکە لە بەهەشت هەیە، بۆچی؟ بۆ کاری لەواط، نێربازی، و تەنانەت بە حوکمی ئەوەی دەقی قورئانتان هەیە دەڵێ لە بەهەشتدا لا نەسەب، نەسەب نامینێتن، بۆت هەیە لەگەڵ دایکی موسڵمان چونکە حەرام نامینێ حەرام تایبەتە بەم دنیایە خودا خودای ئیسلام مرۆڤی خستۆتە ژێر تاقیکردنەوە حەرام و حەڵاڵی داناوە ئەگەر هاتوو شتی حەرام لە خۆت بە دوور بگری ئەوە دەگەیتە بەهەشت بەڵام لە بەهەشتدا حەرام نامینێ بۆ موسڵمان هەیە لەگەڵ دایکی جوت بێ و لەگەڵ دایکی سێکس بکا وە فەقی ئیسلامیش ئەم قسەیە دەکەن لەبەر ئەوە وە ئیسلام دار الاخیرەیە داری ئەوە نیە کەوا تۆ عیبادەت بکەی تەنها شەهواتە وە اللە ی قورئان لە قورئاندا دەڵێ ولکم ما تشتهون وتلذ الاعین وە هەر شتێک کە ئارەزووی دەکەن بۆتان هەیە وە چاوتان حەز یەعنی خۆشی لێ دەبینێ لەبەر ئەوە لە بەهەشتدا جگە لە نیکاح جیماع وەتء رکوب مضاجعە نصوب شتێکی تر لە ئیسلامدا بوونی نیە تاوەکو ئەبەد لەگەڵ ئەو پڕ ڕێزم بریتیە لە سێکس کردن وە بۆتێ سێکس لەگەڵ ئەگەر باوکت حەزی لێ بی چونکە باوک نامینێ هەمووی تەمەنیان دەبیتە 35 ساڵ وە نەسەب نامینێ لەگەڵ دایکت بکەی لەگەڵ خوشکت بکەی لەگەڵ کچت بکەی لەگەڵ باوکت بکەی وە هەروەها لەگەڵ مناڵە لوسکەکان بکەی وە هەتاوەکو دوایی وە دەقی قورئانیشتان زۆرە کە اللە کەتان نوسەری قورئان زۆر بێ شەرمانە قسەی لەسەری کردیە کە ئێ من تاوەکو بەرنامەکانم دانا لە سەرەتا شەرمم دەکرد ئاماژەی پێ بکەم کاتێک دەڵێ ولم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. سوڕەتی ڕەحمان دووجار دووبارەی کردۆتەوە اللە ی قورئان دەڵێ حۆریەکانم پێشووتر لەلایەن مرۆڤ و جنۆکەوە کون نەکراون باشە وأصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون و یاوەرانی بەهەشت پیاوانی بەهەشت بە درێژایی ڕۆژگارەکانی بەهەشت بۆ ئەزەلی و ئەبەد بۆ ئەبەد خەریکی دڕاندنی پەردەی کچێنی حۆریەکانن یەعنی من نازانم بەڕاستی ئەوە ئەو بەهەشتەیە بەڵێنتان پێدراوە اللە کەتان وەعدی پێتان داوە ئەمە قسەی قۆڕ و بێ بنەمایە ئەسڵ و ئەساسی نیە ئێوە یەعنی ئیسلام کاکە گیان لەسەر بنەمای تەرغیب و تەرهیب بنیات نراوە لەبەر ئەوە لە کۆتایدا یەک شت دەڵێم ئەگەر بڕوات بە خودای باش و خودای خراپ هەیە لە بەرامبەر یەک وەکو ئاهورە مازدا لەگەڵ ئەهریمان ئەگەر بڕوات بە تاکە خودایی هەیە لەگەڵ بوونی شەیتان ئەگەر بڕوات بە کاری باش و ئیش لەگەڵ کاری خراپ و ئیرادەی خراپ هەیە باشە ئەوە محمد و قورئان سەر بە گروپی دووەمن کە بریتیە لە ئەهریمەن بریتیە لە شەیتان بریتیە لە ئیرادەی خراپ بریتیە لە کاری خراپ من قسەیەکی ترم نەما زۆر سوپاس. دکتۆر گیان با پرسیاری کۆتایی بێ منیش طبعا گوتم بەس ساعتێک قسایکەم ئەوە تقریبا بۆ بە سێ ساعت و چوارێکێک دکتۆر گیان ئەتوانی ئەتوانی زەحمەت نەبێ زەحمەت نەبێ سورة الأعراف سورة الأعراف ئایەتی یەکەم ڕەوەند ڕەوەند سلێمانی من کەر نیم خوداکەت کەرە چونکە ئەو دەقانە دەقی خوداکەتە کوڕم کاتێک بە من دەڵێی کەر واتە ڕێک دەڵێی خوداکەم کەرە ڕەوەند سلێمانی دکتۆر گیان تێگەیشتی دکتۆر گیان نا ئەوە ئەوە یەک زۆر دەقە ئاساییە ئەوە زۆر ئاساییە نا نا یەک دەقە یەک دەقە با وەڵامێکی دەمەوە با وەڵامێکی دەمەوە کە ئەو دەقانەی من خوێنمەوە لە قورئانەکەت هەیە لە فەقی ئیسلام هەیە فەرموودەی محەممەددا هەیە کاتێک تۆ بە من دەڵێی کەر واتە بە نووسەری قورئان دەڵێی کەر بە اللەکەت دەڵێی کەر. لەبەرئەوە پێویستە بچی یەک تەنەکە بخۆی و تۆبەیەکی موحتەرەم بکەی ئەگینا چونکە تۆ ئیهانە و سوکایەتیت بە خوداکەت کرد بە دەقەکانی قورئان کرد فەرموو کاکە برا. کاک دکتۆر ئەوە ئێستا کە ئێمە وەک کوردێک بین بخوێنین دەقی سورة الأعراف ئایەتی یەکەم چۆن ئەخوێنی؟ بەڵێ بڕوا بکە لەبەر دەستمدا نییە بەڵام نازانم چی ئا المەس غەڵەتی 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 دکتۆر ئەڵێ ئەڵێ سورة الأعراف بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد باشە بۆ ئەڵێی ئەلیف لام میم صاد؟ سەیرکە لە مصحفی لە مصحفی عبداللە بن مسعود سوڕەتەکە ناوی مەز بووە کاکە گیان بڕۆ بگەڕێوە بۆ اتقان فی علوم القرآن و هەروەها کتاب المصاحف ئەوی داود السجستانی عبداللە بن مسعود چونکە لە سەردەمی محمد سوڕەتەکان بە ناوی ئایەتی یەکەم هاتوون بە ناوی مەز بووە المص واتە مژین بە مانای مژین هاتووە المص باشە لەبەرئەوە مەوزوعەکان مەگۆڕە باشە مەوزوعەکان مەگۆڕە اللە ی قورئان سوێندی خواردیە بە مەص و هەروەها سوێندی خاردیە بە تص تص لە زمانی خەڵکی سلێمانی بە مانای تس دێ لەگەڵ ئەو پەڕ ڕێزم ئەوە هاتووە و هەروەها لە دەقێکدا سوێندی خواردیە بە حەم کاتە خواردن دەی بە مناڵ حەم حەم بیخۆ ئەمە ئەمە لە ئیسلامدا بوونی هەیە لەبەر ئەوە مەسە مەوزوعەکە مەسە سوێن دەخوا محەممەد کەسێکی قێزەوەن بۆ سیرکە هەموو فەنتازیای سێکسی هەبووە مەس یعنی مژین بە مانای مژین دایناوە بە هیچ مانای تر دانێناوە جا بێن لەو لاوە کەلیماتی متقاطع من ناز ینی ڕاستەکەی پرسیارێکم هەیە خدایەک پێش ئەوەی بۆ ئەبەد دەوی خۆی بگرێ پەرتوکێکی داناوە کەلیماتی متقاطعەی تێدابی خەڵک تێنەگا و دەستورێک بی بۆ مرۆڤایەتی وەک ئەوەی وایە هەرێمی کوردستان دەستوری دابارەی یەک بڵێ ئەلف لام جیم تا ڕا بەندی یەک لە دەستوری باوە چیە والمعنى في قلب الشاعر ئەمە قسەی قۆڕە ئەمە قسەی قۆڕە بەڕاستی مەس بەمانە مشکلەکە مشکلەکە لێرەیە دکتۆر گیان کاڵێ المعنى في قلب الشاعر باشە بۆ یعنی بۆ بە ئێمە ناڵێ المعنى في قلب الشاعر چییە؟ وەرە پەیامێکت هەیە. بەڵێ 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 نا منیش وا دەڵێم چۆن دەکرێت دەستورێک بی بۆ مرۆڤایەتی تاوەکو ڕۆژی قیامەت بەڵام شتی تێدا بیتن واختلف اهل التأویل ئەمە قسەی قۆڕە بەڕاستی بەڵام مەوزوعەکە چی بووە مەوزوعەکە چی بووە من یەک شت هەیە دەتوانم بڵێم محەممەد تووشی temporal lobe epilepsy گەشکەی ئەو بەشەی مێشک بووە و جار وەیە کاتەک نیمچە هۆشی لە خۆی چووە مرخە مرخی کردێ گوتی حم یەکسەر نووسیویانە ویان زانیە ئاەتە چ مس نووسیویانە المەس تێدەگەی نووسی نووسیویەتی کهیس کهیس نووسیویانە ویان زانیوە ئەمە ئەمە ویان زانیوە ئەمە دەقە چونکە ئەو کەسەی تووشی گەشکە دەبی تووشی سەڕع دەبێ بەر دەبیتەوە مرخە مرخەک دەکا و کەسێک دەڵێ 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 لای پێغەمبەر بووم دەڵێ لای پێغەمبەر بووم لە کاتی لای پێغەمبەر بووم سوتفە وەحی بۆ هات کراسیان بەسەری دادا عومەری کوڕی خەتاب گوتی دەتەوێت ببینی گوتی بەڵێ دەڵێ کاتێک لەسەریان هەرداوە ڕەش هەر گەڕابوو مرخە مرخی دەکرد وەکو مرخە مرخی وشتر پێغەمبەری ئەڵڵا مرخە مرخی دەکرد وەکو مرخە مرخی وشتر وشتر خۆی دەڵێ دەقەکە وا دەڵێ حەدیسەکە وا دەڵێ بەڵێ. دکتۆر گیان من بەڕاستی زۆر زۆر سوپاس دەکەم کە بەشدار بووی بەڕاستی کە گوتم پێش ئێستش بە توانا بووم کۆ سەعاتێک live بکەمەوە ئەوە ئێستا سێ ساعت و 20 دقەیە زۆر زۆر سوپاس دەکەم کە بەشدار بووی هیواخوازم هیوادارم کە بەشدار بی لە هەموو live ەکان live ەکانی ئێمە پرسیاری زۆر جوانتریشمان هەیە بەڵام زۆر زۆر درەنگە ئێستا چاوت ماچەکەم زۆر سپاس بۆ ئەم کاتە. ڕێز لە کۆتاییدا یەک پەیامی زۆر کورت ڕێز و حورمەتم هەیە بۆ هەموو خەڵکی کوردستان هیوادارم موسڵمانان بگەڕێنەوە سەر دەقەکانی قورئان. تەنها نەیخوێننەوە لە پێناو حەسەنەت و بەدەستهێنانی چاکە و پاداشت، بەڵکو بچن بۆ بنەوانی مانای وشەکان بۆ ئەوەی تێبگەن مانای چیە، ئەمە قسەی قۆڕە تۆ شتێک بخوێنەوە لە پێناو حەسەنات، ئەمە ئەو پەڕ قسەی قۆڕە، بەتایبەتی لەو سەردەمە سەردەمی تەکنەلۆجیایە فێربوونی زمانی عەرەبی ڕاستەکەی ئەو پەڕ 18 مانگ بخایەنێ ڕۆژانە خۆم فێرە پێنج وشەی عەرەبی بکەم لە خیلالی 18 مانگ عەرەبیەکەم مەزبوط دەکەم دەگەڕێمەوە سەر مانای دەقەکان و من لێرە بڕوا بکەن لە ئوسترالیا. وام کرد سێ ژنە حاجی واز لە ئیسلام بێنن هەرسێکیان عەرەبن گەیشتمە ئەو قەناعەتەی عەرەب بە ئاسانتر چونکە لە مانای دەقەکان تێدەگا کاتە قسەی لەگەڵ دەکەی بە ئاسانتر واز لە ئیسلام دێنی پێم گوت گوتم بڕۆ ئەو دەقە بخوێنەوە گوتی گوتی کاتی خۆی زۆر مناقەشەم لەگەڵ چەند جارێک گوتی کاتی خۆی من بۆ حەسەنات دەمخوێندەوە نەدەچوومە قوڵایی مانای وشەکان بەڵام لەوەتی موناقەشە لەگەڵ تۆ دەکەم کاتێک دەیخوێنمەوە و دەمەوێت تێی بگەم دەبینم قسەی پڕ و پوچ و بێمانان و دانەیەکیان لوبنانیە دانەیەکیان فەڵەستینیە و دانەیەکیان سعودیە هەرسێکیان وازیان لە ئیسلام هێنا و بۆ زانیاریشتان گەنجن بەڵام حاجین کاتێکیشە هەر بژین. خودێ دکتۆر ڕاستە تۆ چ دەزانی؟ یا سەرچاو هەر بژین. درودی درودی خوای درودی خوات لەسەر بێ. هەر بژیت سوپاس کاکە برا ڕێزتان هەیە هەر بژین بەردەوام بن. سەرچاو خواحافیز سەرچاو. هەڤاڵên هێژا چاوێت هەوە هەمیا ماچ دیکەم ئێکی پێک ڕێز و سڵاو بۆ هەوە هەمیا. شمەلە ما بیتن me gelek gelek dirêj kir çavê heve maç dikem şeveka xweş bû heve û subahî li benda kayk muzar dîbin layvekê giringî hey 100% babetê giring dêne rê û dêne pêşkêşkirin Hacî Sindî Zaxo ji dil ez dibêjim Pîçekê pîçekê hizra xwe bike û pîçekê di nav de here û şnîka keniya xwe bike û komêntê di xwe binivîse ew ê te divên. Çavê hewe hemiya we dikem rêz û silav û hewe heya şev xweş bimînin bi xêr û xweşî.